This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are on the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER, 10th edition. Perhaps to no one is Esperanto of more service than to the non-grammarian. It gives him for a minimum expenditure of time and money a valuable insight into the principles of grammar and the meaning of words, while enabling him, after only a few months of study, to get into communication with his fellow men in all parts of the world. To place these advantages within easy reach of all is the aim of this little book. Written by an experienced teacher, revised by Mr. E.A. Millage, and based on the exercises of Dr. Zamenhof himself, it merits the fullest confidence of the student, and may be heartily commended to all into whose hands it may come. W. W. Padfield. Preface. This little book has been prepared in the hope of helping those who, having forgotten the lessons in grammar which they received at school, find some difficulty in learning Esperanto from the existing textbooks. It is hoped it will be found useful not only for solitary students, but also for classwork. The exercises are taken chiefly from the Exerzaro of Dr. Zamenhof. The compiler also acknowledges her indebtedness especially to the Standard Course of Esperanto by Mr. G. W. Bullen, and to the Esperanto Grammar and Commentary by Major General George Cox, and while accepting the whole responsibility for all inaccuracies and crudenesses, she desires to thank all who have helped in the preparation, and foremost among them Mr. W. W. Padfield of Ipswich for advice and encouragement throughout the work, and to Mr. E. A. Millage for his unfailing kindness and invaluable counsel and help in its preparation and revision. Manner of using the book. The student is strongly advised to cultivate the habit of thinking in Esperanto from the very beginning of the study. To do this, he should try to realize the idea mentally without putting it into English words. E.g., when learning the word rozo or colombo, let him bring the object itself before his mind's eye, instead of repeating rozo, rose, colombo, pigeon, or with the sentence la suno brilas, the sun shines, let him picture the sun shining. Having studied the lesson and learned the vocabulary, he should read the exercise, repeating each sentence aloud until he has become familiar with it and can pronounce it freely. Then, turning to the English translation at the end of the book, he should write the exercise into Esperanto, compare it with the original, and relearn and rewrite if necessary. Although this method may require a little more time and trouble at first, the greater facility gained in speaking the language will well repay the outlay. After mastering this book, the student should take some reader, such as Unua Lego Libro by Dr. Kabe, and then proceed to the Fundamenta Krestomatio, the standard work on Esperanto by Dr. Zamenhof. A very good Esperanto to English vocabulary is to be found in the Esperanto Key, halfpenny, or in the whole of Esperanto for a penny. The origin and aim of Esperanto. A few words as to the origin of Esperanto will perhaps not be out of place here. The author of the language, Dr. Ludwig Zamenhof, a Polish Jew, was born on December 3rd, 1859, at Białystok in Poland, a town whose inhabitants are of 4 distinct races:
Poles, Russians, Germans, and Jews, each with their own language and customs, and often at open enmity with each other. Taught at home that all men are brethren, Zamenhof found everywhere around him outside the denial of this teaching, and even as a child came to the conclusion that the races hated because they could not understand each other. Feeling keenly, too, the disabilities under which his people specially laboured, being cut off by their language from the people among whom they lived, while too proud to learn the language of their persecutors, he set himself to invent a language which should be neutral, and therefore not require any sacrifice of pride on the part of any race. Interesting as is the story of Zamenhof's attempts and difficulties, it must suffice here to say that at the end of 1878 the new language was sufficiently advanced for him to impart it to schoolfellows like-minded with himself, and on December 17th of that year they fêted its birth and sang a hymn in the new language, celebrating the reign of unity and peace which should be brought about by its means. All mankind must be united in one family. But the enthusiasm of its first followers died down under the derision they encountered, and for 9 years more Zamenhof worked in secret at his language, translating, composing, writing original articles, improving, polishing, till in 1887 he published his first book under the title of An International Language by Dr. Esperanto. Esperanto means one who hopes. That the idea which impelled the young Zamenhof to undertake such a work is still the mainspring of his devotion to the cause is shown by the following extract from his opening speech at the Second International Esperanto Congress in 1906. We are all conscious that it is not the thought of its practical utility which inspires us to work for Esperanto, but only the thought of the important and holy idea which underlies an international language. This idea, you all know, is that of brotherhood and justice among all peoples. And again, in his presidential address at the Third Esperanto Congress, held this year, 1907, at Cambridge, he said, "We are constantly repeating that we do not wish to interfere in the internal life of the nations, but only to build a bridge between the peoples. The ideal aim of Esperantists, never until now exactly formulated, but always clearly felt, is to establish a neutral foundation on which the various races of mankind may hold peaceful, brotherly intercourse, without intruding on each other their racial differences. Sur neutrala lingva fundamento, comprenante unu la alian, la popoloi faros en consento unu grandan rondon familian." On the foundation of a neutral language, understanding one another, the peoples will form in agreement one great family circle. Helen FRYER, December 1907. End of section. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are on the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. The alphabet, sounds of the letters. In Esperanto, each letter has only one sound, and each sound is represented in only one way. The words are pronounced exactly as spelt, every letter being sounded. Those consonants, which in English have one simple sound only, are exactly the same in Esperanto. They are B, D, F, K, L, M, N, P, R,
Z. R must be well rolled. Q, W, X, Y are not used. C, G, H, S, which in English represent more than one sound, and J are also used with the mark circumflex. Co, cho, go, jo, ho, ho, yo, jo, so, sho. C, whose two English sounds are represented by K and S, has the sound of ts, as in its, tsar. C with a circumflex, like ch, ch in church, match. G, hard as in go, gig, gun. G with a circumflex, soft, as in gentle, gem, or like J in just, Jew. H, well breathed, as in horse, home, how. H with a circumflex, strongly breathed, and in the throat, as in the Scotch word loch. Ask any Scotsman to pronounce it. H with a circumflex occurs but seldom. It is in the Irish GH in loch, and the Welsh CH. J, like Y in yes, you, or the J in hallelujah, fjord. J with circumflex, like the S in pleasure, or the French J, as in déjeuner, jaune d'arc. S, like the SS in ass, less, never like S in rose. S with a circumflex, like SH in she, shall, ship, or the S in sugar, sure. In newspapers, etc., which have not the proper type, C with a circumflex, G with a circumflex, H with a circumflex, J with a circumflex, S with a circumflex are often replaced by CH, GH, HH, JH, SH, or by C apostrophe, G apostrophe, H apostrophe, J apostrophe, S apostrophe, and U with a breve by U. U with a breve is also a consonant and has the sound of W in we, as Europo, or U in persuade. The vowels A, E, I, O, U have not the English but the continental sounds. A always like the A in ah, or in tart. E like the E in bend, but broader, like E in there. I is a sound between E in meet and I in is. O like O in for, or in the Scottish no, or AU in ought. U like the double O in boot, pour. A, E, I, O, U are all simple sounds. That is, the mouth is kept in one position while they are being sounded. In learning them, lengthen them out, and be careful not to alter the position of the mouth, however long they are drawn out. In the compound sounds given below, the shape of the mouth changes.
To get the correct pronunciation, sound each letter fully and distinctly, gradually bringing them closer until they run together, when they become almost as follows: I, nearly like the I in aisle or I in nice, fine. A, nearly like A in vain. Oi, nearly like oi in boy or oi in void. Ui, nearly like ui in hallelujah. Ow, like ow or nearly ow in house, pronounced broadly, house. Ew, like ew or aw in they were, aw in wayward. Practice saying aya, eya, oya, uya, awa, ewa several times quickly, then gradually drop the final ah. Aya, eya, oya, uya, awa, ewa. Ai, a, oi, ui, au, ew. Accent. The accent or stress is always placed on the syllable before the last, as espero, esperanto, esperantisto, esperantistino, juna, junulo, junularo. All the syllables must be clearly pronounced, not slurred over. Exercise in pronunciation. A, as in bath, patra, lana, agrabla, malvarma, clara, pafado. As in bend, bela, mem, fenestro, vendredo, treege, lettero. I, as in see, mi, ili, imiti, visiti, trinki, insisti. O, as in for, homo, roso, colombo, dormo, the R rolled, morto, popolo. U, as in boot, unu, dum, brulu, surtuto, vulturo, murmuri. I, as in nice, ein, kai, raito, tailoro, fairo, belai. A, as in play, veino, heimo, play, heito. Oi, as in boy,
patroi, foino, homoin, koino, soilo, konkoi, ui, as in hallelujah, tui, ciui, tiui, au, as in cow, antau, laubo, fraulino, causi, auscultu, audi, eu, like eu, Europo, neuralgio, eucaristo, reumatismo, so equals ts in bits, celo, facila, bellezzo, officiro, pazzo, ciconio, solo, cho equals ch in match, chu, ech, che, chambro, cerpi, tranci, riccia, go, as in good, longa, legi, genuo, gento, gliti, grosso, jo, as in gem, gemi, gis, giardeno, saggia, mangi, regio, ho, breathed, haro, hirundo, haringo, historio, hedero, himno, ho in throat, gemio, cholero, mechanico, echo, chaoso, yo, like y, iuna, maiesta, signoro, caiero, yes, ya, jo equals j, bonajo, jeti, giornalo, jus, jaudo, jaluso, so, s, super, ses, stari, trans, vespero, svingi, sho, sh, fresha, scelo, cusci, stupo, sviti, sveli, x, exerzo, exemplo, exameno, executi, exili, existi, quv, quar, quin, quieta, quancam, querco, quasau, gv, gvidi, lingvo, kn, knabo, knedi, sc, scio, sceno, sceptro,
Exciti, extenso, scienco. Cento, sento. Celo, celo. Scelo, solo. Colo, ci. Ci. Ets, ec. Cruzo, crucio. Pago, pagio. Regi, regi. Segi, seggio. Horo, horo. Pesi, pesi. Stelo, stelo. Sango, shango. Verso, versi. Disiri, disciri. Gusta, giusta. Stupo, stupo. Stalo, stalo. Posto, posto. Reservi, reservi. Ruggigi, ruccigi. Ricigi, ricigi. Ricezzo, ftiso. Aero, oceano. Feino, giui. Perei, pereu. Foiro, ciujara. Voioi, trousi. Forrampi, quiri. Squamo, zoologio. Enui, detruu. Spruzzi, ruini. Januaro, februaro. Lieno, hodiau. Hierau, Hungarujo, Neapolo, Sciuro. Note: a useful mnemonic for the Esperanto vowels is par, per, pier, por, pur. But the sounds should not be dragged. It is helpful to note that the English words mate, rain, pain, bend, meet, beat, feel, lady, grow, loan, soft, mute, yes, mule, as pronounced in London and south of England, would be written in Esperanto thus: mate, rain, pain, bend, meet, beat, feel, lady, grow, loan, soft, mute, yes, mule. End of the alphabet. Sounds of the letters. Lesson 1 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher by Helen FRYER. Lesson 1. In Esperanto, a word generally consists of an unchanging part or root, which expresses the idea, and an ending which shows the use of the word, that is, whether it is a name, a describing word, etc. By changing the ending, the use of the word is changed. Notice carefully the words given below which end in "o". It will be seen that they are all names. In Esperanto, every name ends in "o".
In grammar, names are called nouns. Notice further the words which end in "as". They all express doing or being, action or state, which is going on at the present time, or which is a custom at the present time. The words a, an are not expressed. The is translated by la. Vocabulary: patro, father, patro. Frato, brother, frato. Filo, son, filo. Teodoro, Theodore, Teodoro. Tailoro, Taylor, Tailoro. Leono, lion, Leono. Besto, animal, besto. Colombo, pigeon, colombo. Birdo, bird, birdo. Roso, rose, roso. Floro, flower, floro. Pomo, apple, pomo. Suno, sun, suno. Terro, earth, ground, terro. Stono, stone, stono. Chambro, room, chambro. Fenestro, window, fenestro. Libro, book, libro. Crayono, pencil, crayono. Plumo, pen, plumo. Chapelo, hat, chapelo. Domo, house, domo. Arbo, tree, arbo. Estas, is, are, am, estas. Apartenas, belongs, apartenas. Brilas, shines, brilas. Kuŝas, lies, kuŝas. Staras, stands, staras. La, the, la. Kai, and, kai. Yes, yes, yes. Ne, no, not, ne. Al, to, towards, al. Sur, on, sur. En, in, en. Apud, by, near, beside, apud. De, of, from, de. Kie, where, kie. Kio, what thing, kio. Jen estas, here is, jen estas. Ĉu, whether, asks a question. Ĉu. Antaŭ, before, in front of, antaŭ. Patro kaj frato. Leono estas besto. Rozo estas floro, kaj kolombo estas birdo. La rozo apartenas al
Teodoro. La suno brilas. La patro estas tajloro. Kie estas la libro kaj la crayono? Jen estas pomo. Sur la tero kuŝas ŝtono. Sur la fenestro kuŝas crayono kaj plumo. La filo staras apud la patro. Jen kuŝas la ĉapelo de la patro. La patro estas en la ĉambro. Antaŭ la domo staras arbo. Kio estas leono? Kio estas rozo? Kio brilas? Kio estas la patro? Kie estas la patro? Kio estas sur la fenestro? Kie estas la plumo? Ĉu leono estas besto? Jes, leono estas besto. Ĉu rozo estas birdo? Ne. Rozo ne estas birdo, rozo estas floro. Key to exercise. A father and a brother. A lion is an animal. A rose is a flower, and a pigeon is a bird. The rose belongs to Theodore. The sun shines. The father is a tailor. Where are the book and the pencil? Here is an apple. On the ground lies a stone. On the window lie a pencil and a pen. The son stands by the father. Here lies the hat of the father's hat. The father is in the room. Before the house is a tree, or stands a tree. What is a lion? What is a rose? What shines? What is the father? Where is the father? What is on the window? Where is the pen? Is a lion an animal? Yes, a lion is an animal. Is a rose a bird? No, a rose is not a bird. A rose is a flower. End of Lesson 1. Lesson 2 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 2. Every describing word, that is, every word which tells the kind or quality of a person or thing, ends in a, as granda, large, ruĝa, red. A describing word is called an adjective. Vocabulary: bela, beautiful, bela. Blanca, white, blanca. Blua, blue, blua. Bona, good, bona. Fidela, faithful, fidela. Forta, strong, forta. Fresha, fresh, fresha. Juna,
young, juna. Matura, mature, ripe, matura. Nova, new, nova. Nutra, nutritious, nutra. Pura, pure, clean, pura. Richa, rich, richa. Sana, well, healthy, sana. Cielo, sky, heaven, cielo. Festo, holiday, festo. Fraulino, maiden lady, miss, fraulino. Homo, man, human being, homo. Hundo, dog, hundo. Infano, child, infano. Johano, John, Johano. Caiero, exercise book, caiero. Lacto, milk, lacto. Mano, hand, mano. Neggio, snow, neggio. Pano, bread, pano. Papero, paper, papero. Tablo, table, tablo. Vino, wine, vino. Onclo, uncle, onclo. Pli, more, pli. Ol, than, ol. Sed, but, sed. Tre, very, tre. La patro estas sana. Infano ne estas matura homo. La cielo estas blua. Leono estas forta. La patro estas bona. La mano de Johano estas pura. Papero estas blanca. Blanca papero kuŝas sur la tablo. Jen estas la kajero de la juna fraŭlino. Sur la ĉielo staras la bela suno. La papero estas tre blanca, sed la neĝo estas pli blanca. Lacto estas pli nutra ol vino. La pano estas freŝa. La onklo estas pli riĉa ol la frato. Jen kuŝas ruĝa rozo. La hundo estas tre fidela. La libro estas nova. Key to exercise. The father is well. A child is not a mature man. The sky is blue. A lion is strong. The father is good.
The hand of John, John's hand, is clean. Some or a paper is white. White paper lies on the table. Here is the young lady's exercise book. In the sky stands the beautiful sun. The paper is very white, but the snow is more whiter. Milk is more nutritious than wine. The bread is fresh. The uncle is richer than the brother. Here lies a red rose. The dog is very faithful. The book is new. End of Lesson 2. Lesson 3 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 3. When the name, noun, is required to denote more than one of the persons or things for which it stands, the letter J, in Esperanto called J, is added to it, as rozoj, roses, kolomboj, pigeons, and then every describing word, adjective, which belongs to it must also have J, as ruĝaj rozoj, red roses, la kolomboj estas belaj, the pigeons are beautiful. When the noun stands for more than one, it is said to be plural. J is the sign of the plural. Vocabulary: jaro, year, jaro. Canto, song, canto. Knabo, boy, knabo. Lilio, lily, lilio. Tranquilo, knife, tranquilo. Dento, tooth, dento. Agrabla, agreeable, pleasant, agrabla. Acra, sharp, acra. Delicata, delicate, delicata. Flugas, fly, flies, flugas. Diligenta, diligent, diligenta. Lundo, Monday, lundo. Mardo, Tuesday, mardo. Mercredo, Wednesday, mercredo. Jaudo, Thursday, jaudo. Vendredo, Friday, vendredo. Sabato, Saturday, sabato. Dimancho, Sunday, dimancho. La birdoj flugas. La canto de la birdoj estas agrabla. Kie estas la knaboj? La patroj estas sanaj.
Infanoj ne estas maturaj homoj. Leonoj estas fortaj. La manoj de Johano estas puraj. Jen estas la kajeroj de la junaj fraŭlinoj. La onkloj estas pli riĉaj ol la fratoj. La hundoj estas tre fidelaj. Blankaj paperoj kuŝas sur la tablo. En la ĉambro estas novaj ĉapeloj. Kie estas la akraj tranĉiloj? Bonaj infanoj estas diligentaj. Jen kuŝas puraj, blankaj, delikataj lilioj. La dentoj de leonoj estas akraj. Key to exercise. The birds fly. The song of the birds is pleasant. Where are the boys? The fathers are well. Children are not mature men. Lions are strong. John's hands are clean. Here are the young ladies' exercise books. The uncles are richer than the brothers. The dogs are very faithful. White papers lie on the table. In the room are new hats. Where are the sharp knives? Good children are diligent. Here lie pure white delicate lilies. The teeth of lions are sharp. End of Lesson 3. Lesson 4 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 4. Me. I. Me. Tsi. Thou. Tsi. Li. He. Li. She. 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 G. It. G. Ni. We. Ni. The. You. The. Ili. They. Ili. See. Reflexive. See Lesson 7. See. Oni. One. They. People. Oni. The above words are called pronouns because they are used instead of repeating the noun. By adding a, the pronouns are made to denote a quality, in this case possession, as mia libro, my book, via pomo, your apple, ilia infano, their child, mia, my, mine, mia, tia, thy, thine, tia, lia, his, lia,
Shia, her, hers, shia. Gia, its, gia. Nia, our, ours, nia. Via, your, yours, via. Ilia, their, theirs, ilia. Sia, reflexive. See lesson 7. Sia. When the name to which these pronoun adjectives belong is plural, they must of course take yo, as miaj libroj, my books, viaj pomoj, your apples, iliaj infanoj, their children. In speaking of relations and parts of the body, la is often used instead of mia, lia, etc., as la filo staras apud la patro. The son stands by the father or his father. For mine, ours, etc., mia, nia, etc., may be used either with or without la, as la libro estas mia, or la libro estas la mia, the book is mine. Oni is used for one, they, people, when these words are indefinite in meaning, as in the sentences, here one can speak fearlessly. Tie ci oni povas maltime paroli. They say that he is rich. Oni diras ke li estas riĉa. People often eat too quickly. Oni ofte manĝas tro rapide. Vocabulary. Avo, grandfather, avo. Amico, friend, amico. Giardeno, garden, giardeno. Knabino, girl, knabino. Russo, Russian, russo. Signoro, gentleman, Mr., sir, signoro. Vero, truth, vero. Venas, comes, venas. Iras, goes, iras. Legas, reads, legas. Scribas, writes, scribas. Ploras, cry, cries, ploras. Volas, wills, wishes, volas. Diras, says, diras. Sidas, sits, sidas. Vencas, conquers, vencas. Mangi, to eat, mangi. Gentila, polite, gentila. Silente, silently, silente. Kiu, who, which, that. Kiu. Ciu, each one, every, ciu. Ciui, all the, ciui.
La plej, the most. La plej. Tiel, as, so. Tiel. Kiel, as. Kiel. Nun, now. Nun. Ankaŭ, also. Ankaŭ. Ĉiam, always. Ĉiam. El, out of. El. Ĉar, because, for. Ĉar. Mi legas. Vi skribas. Li estas knabo, kaj ŝi estas knabino. Ni estas homoj. Vi estas infanoj. Ili estas rusoj. Kie estas la knaboj? Ili estas en la ĝardeno. Kie estas la knabinoj? Ili ankaŭ estas en la ĝardeno. Kie estas la tranĉiloj? Ili kuŝas sur la tablo. La infano ploras, ĉar ĝi volas manĝi. Sinjoro, vi estas neĝentila. Sinjoroj, vi estas neĝentilaj. Oni diras, ke la vero ĉiam venkas. La domo apartenas al li. Mi venas de la avo, kaj mi iras nun al la onklo. Mi estas tiel forta kiel vi. Nun mi legas, vi legas, kaj li legas. Ni ĉiuj legas. Vi skribas, kaj la infanoj skribas. Ili ĉiuj sidas silente kaj skribas. Mia hundo, vi estas tre fidela. Li estas mia onklo, ĉar mia patro estas lia frato. El ĉiuj miaj infanoj, Ernesto estas la plej juna. Lia patro kaj liaj fratoj estas en la ĝardeno. Ŝia onklo estas en la domo. Kie estas viaj libroj? Niaj libroj kuŝas sur la tablo. Iliaj krajonoj kaj ilia papero ankaŭ kuŝas sur la tablo. Kiu estas en la ĉambro? Kiuj estas en la ĉambro? La sinjoro, kiu legas, estas mia amiko. La sinjoro, al kiu vi skribas, estas tajloro. Kio kuŝas sur la tablo? Key to exercise. I read, you write. He is a boy, and she is a girl. We are men. You are children. They are Russians. Where are the boys? They are in the garden. Where are the girls? They also are in the garden. Where are the knives? They lie on the table. The child cries, because it wants to eat. Sir, you are impolite. Gentlemen, you are impolite. They say that the truth always conquers. The house belongs to him. I come from grandfather, and I go now to the uncle.
I am as strong as you. Now I read, you read, and he reads, we all read. You write, and the children write. They all sit silent and write. My dog, you are very faithful. He is my uncle, for my father is his brother. Of all my children, Ernest is the youngest. His father and his brothers are in the garden. Her uncle is in the house. Where are your books? Our books lie on the table. Their pencils and their paper also lie on the table. Who is in the room? Who are in the room? The gentleman who is reading is my friend. The gentleman to whom you are writing is a tailor. What is lying on the table? End of Lesson 4. Lesson 5 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 5. The use of final no. In order to understand the meaning of a sentence, it is necessary to be able to recognize clearly and unmistakably what it is that is spoken about. That is, what the subject of the sentence is. In English, this is often to be recognized only by its position in the sentence. For instance, the three words visited, John, George can be arranged to mean two entirely different things, either John visited George or George visited John. In teaching Esperanto to children, it is well to make sure before going further that they thoroughly understand what the subject is. The subject is that which we think or speak about. The word which stands for it is the subject of the sentence. The children may be required to underline the subject of each sentence in a suitable piece of prose or verse. In Esperanto, the sense does not depend on the arrangement. Johano visitis Georgon and Georgon visitis Johano mean exactly the same thing, that John visited George. The N at the end of Georgon, showing that Georgon is not the subject. There is no want of clearness about the following Esperanto sentences, absurd as they are in English. La patron mordis la hundo. The father bit the dog, meaning the dog bit the father. La infanon gratis la kato. The child scratched the cat, meaning the cat scratched the child. La birdoin pafis Johano. The birds shot John, meaning John shot the birds. La musoin captis la knabo. The mice caught the boy, meaning the boy caught the mice. La kokidon mangis la onklo. The chicken ate the uncle, meaning the uncle ate the chicken. La bildon pentris la pentristo. The picture painted the painter, meaning the painter painted the picture. La fishoin vendis la fishisto. The fish sold the fisherman, meaning the fisherman sold the fish. In these sentences,
the subjects are at once seen to be hundo, kato, Johano, knabo, onklo, pentristo, fishisto. For the final n in patron, infanon, birdoin, musoin, kokidon, bildon, fishoin distinguishes these words from the subject. The use of n renders clear sentences that are not clear in English. John loves Mary more than George may mean more than John loves George, or more than George loves Mary. In Esperanto it is quite clear. Johano amas Marion pli ol Georgo means more than George loves Mary, because Georgo is the subject of the second elliptical sentence. But Johano amas Marion pli ol Georgon means more than John loves George, because the final n in Georgon shows this to be not the subject. There are cases, however, in which it is not necessary to add n, the noun or pronoun being distinguished from the subject in another way. Examples are found in the first exercise. Sur la tero kuŝas ŝtono. On the ground lies a stone. Antaŭ la pordo staras arbo. Before the door stands a tree. Notwithstanding their position, ground and door are seen to be not the subject, because before them are the words on, before, which connect them with the rest of the sentence. It is on the ground, before the door. So with other sentences. The words on, before, and others given in Lesson 26 are called prepositions. Pre equals before. The noun or pronoun which follows them can never be the subject of the sentence. Remember then that n is added to every noun and pronoun other than the subject, unless it has a preposition before it. The explanation usually given for the use of final n is that n is added to nouns and pronouns, a in the accusative case, the direct object, b when the preposition is omitted. The explanation given above seems to me, however, to be much simpler. Another use of final n is given later. Lesson 12, Lesson 26. When the noun takes n, any adjective which belongs to it must also take n, as li donas al mi belan ruĝan floron. He gives me a beautiful red flower. Li donas al mi belajn ruĝajn florojn. He gives me beautiful red flowers. Vocabulary. Letero, letter, letero. Litero, letter of alphabet, litero. Festo, festival, holiday, festo. Tago, day, tago. Nocto, night, nocto. Mateno, morning, mateno. Multae, many, multae. Obstina, obstinate, obstina. Gioia, joyful, joyous, gioia. Hela, bright, clear, hela.
amas, loves, amas. Vidas, sees, vidas. Konas, knows, konas. Havas, has, possesses, havas. Luno, moon, luno. Stelo, star, stelo. Vintro, winter, vintro. Forno, stove, forno. Edzino, wife, edzino. Pala, pale, pala. Desiras, desires, wishes, desiras. Erraras, errs, is wrong, erraras. Vocas, calls, vocas. Hatas, heats, hatas. Hodiau, today, hodiau. Malpli, less, malpli. Kiam, when, kiam. Kia, what kind, kia. Mi vidas leonon, mi vidas leonoin. Mi legas libron, mi legas libroin. Mi amas la patron, mi konas Johanon. La patro ne legas libron, sed li skribas leteron. Mi ne amas obstinain homoin. Mi desiras al vi bonan tagon, signoro. Bonan matenon. Gioian feston mi desiras al vi. Kia gioia festo estas hodiau? En la tago ni vidas la helan sunon, kai en la nocto ni vidas la palan lunon, kai la belain steloin. Ni havas pli freshan panon ol vi. Ne, vi erraras, signoro. Via pano estas malpli fresha ol mia. Ni vocas la knabon, kai li venos. En la vintro oni hatas la fornoin. Kiam oni estas riĉa, oni havas multajn amikoin. Li amas min, sed mi lin ne amas. Signoro Po kaj lia edzino tre amas miajn infanoin. Mi ankaŭ tre amas iliajn infanoin. Mi ne konas la signoron kiu legas. Key to exercise. I see a lion. I see lions. I am reading a book, or I read a book. I am reading books, or I read books. I love the father. I know John. The father is not reading a book, but he is writing a letter. I do not like obstinate people,
I wish you good day, sir. Good morning. A joyous festival, a pleasant holiday, I wish you. What a joyful festival it is today! In the day we see the bright sun, and at night we see the pale moon and the beautiful stars. We have newer bread than you. No, you are wrong, sir. Your bread is less new than mine. We call the boy, and he comes. In the winter they heat the stoves. When one is rich, one has many friends. He loves me, but I do not love him. Mr. P and his wife love my children very much. I also love theirs very much. I do not know the gentleman who is reading. End of Lesson 5. Lesson 6 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 6. We have seen already that the words which end in as express the idea of doing, action, or of being, state, and that they assert that this action or state is going on, or is a custom at the present time, as mi vidas, I see; ŝi estas, she is; ili suferas, they suffer, they are suffering. To say that the action or state took place at some past time, is used, as mi vidis, I saw; ŝi estis, she was; ili suferis, they suffered, they were suffering. To say that the action or state will take place at some time to come, in the future, os is used, as mi vidos, I shall see; ŝi estos, she will be; ili suferos, they will suffer, they will be suffering. Words which assert something, or which express the idea of doing or of being, are called verbs. The root only of the verbs will now be given in the vocabulary without the termination. Vocabulary: historio, history; historio. Kuzo, cousin; kuzo. Plezuro, pleasure; plezuro. Horlogio, clock; horlogio. Laboro, work; laboro. Popolo, a people; popolo. Virino, woman; virino. Aggio, age; aggio. Jaro, year; jaro. Permesso, permission; permesso. Respond, answer; respond. Far, do, make; far. Forpel, drive away; forpel. Ricev, receive, get; ricev. Don, give; don. Trov, find; trov. Rencont, meet; rencont. Salut, greet, salute; salut. Racont, relate, tell; racont. Visit, visit; visit. Dorm, sleep; dorm.
Vek, wake, vek. Search, seek, search. Fin, end, fin. Team, fear, team. Atting, reach to, atting. Surda, deaf, surda. Muta, dumb, muta. Dolcia, sweet, dolcia. Tri, three, tri. Decquin, 15, decquin. Kial, why, kial. Hierau, yesterday, hierau. Morgau, tomorrow, morgau. Antau, before, antau. Post, after, post. Yam, already, yam. Yamne, no more, yamne. Ancorau, still, yet, ancorau. Kial vi ne respondas al mi? Ĉu vi estas surda aŭ muta? Kion vi faras? La knabo forpelis la birdojn. De la patro mi ricevis libron, kaj de la frato mi ricevis plumon. La patro donis al mi dolĉan pomon. Jen estas la pomo, kiun mi trovis. Hierau mi renkontis vian filon, kaj li gentile salutis min. Antaŭ 3 tagoj mi vizitis vian kuzon, kaj mia vizito faris al li plezuron. Kiam mi venis al li, li dormis, sed mi lin vekis. Mi rakontos al vi historion. Ĉu vi diros al mi la veron? Hodiaŭ estas sabato, kaj morgaŭ estos dimanĉo. Hieraŭ estis vendredo, kaj postmorgaŭ estos lundo. Ĉu vi jam trovis vian horloĝon? Mi ĝin ankoraŭ ne serĉis. Kiam mi finos mian laboron, mi serĉos mian horloĝon, sed mi timas, ke mi ĝin jam ne trovos. Se vi nin venkos, la popolo diros, ke nur virinojn vi venkis. Kiam vi atingos la aĝon de 15 jaroj, vi ricevos la permeson. Key to exercise. Why do you not answer me? Are you deaf or dumb? What are you doing? The boy drove away the birds. From the father I received a book, and from the brother I received a pen. The father gave me a sweet apple. Here is the apple which I found. Yesterday I met your son, and he politely greeted me. 3 days ago, before 3 days, I visited your cousin, and my visit gave to him pleasure. When I came to him he was sleeping, but I woke him. I will relate to you a story. Will you tell me the truth? Today is Saturday, and tomorrow will be Sunday. Yesterday was Friday, and the day after tomorrow will be Monday. Have you yet found your watch? I have not yet looked for it. When I have finished my work I will look for my watch, but I fear that I shall not find it again. If you conquer us, the people will say that only women you conquered. When you attain the age of 15 years, you will receive the permission. End of Lesson 6. Recording by Nicholas James Bridgewater. Lesson 7 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 7. Confusion is apt to occur in English in the use of the words him, her, it, them, his, hers, its, their,
e.g., John loves his brother and his children. Whose children, John's or his brother's? The boys brought to their fathers their hats. Whose hats, the boys' or their father's? She gave her sister her book. Whose book? Her own or her sister's? This confusion is avoided in Esperanto by the use of the pronoun si, meaning himself, herself, itself, themselves, and sia, meaning his own, her own, its own, their own. Si, sin, sia refers to the subject of the sentence in which it occurs. Therefore, in the sentence John loves his brother and his son, it must be Johano amas sian fraton kaj sian filon. If it is his own son, because John is the subject, but we must say lian filon if the brother's son is meant. La knaboj alportis al siaj patroj siajn ĉapelojn means the boys brought to their fathers their own hats, because boys is the subject, but if we mean the father's hats, it must be iliajn ĉapelojn. She gave to her sister her book must be she donis al sia fratino sian libron, if it were her own book, but she donis al sia frato ŝian libron, if it were her sister's book. Li diris al si means he said to himself, but li diris al li means that he said it to another person. Si, sia can only refer to the subject. It cannot be the subject itself or any part of it. Therefore we must say Sinjoro Po kaj lia edzino tre amas miajn infanojn, because the subject is Sinjoro Po kaj lia edzino. Mem, self, is only used for emphasis, e.g., mi mem, my own self. Vocabulary: gasto, guest, gasto. Vespero, evening, vespero. Mangio, meal, mangio. Pupo, doll, pupo. Aventuro, adventure, aventuro. Palazzo, palace, palazzo. Zorg, take care of, zorg. Gard, guard, gard. Am, love, am. Acompan, accompany, acompan. Lave, wash, lave. Montre, show, montre. Fleg, tend, take care of, fleg. Reven, come back, reven. Pri, concerning, about, pri. Gis, until, as far as, gis. Tutte, quite, wholly, tutte. Tutte ne, not at all, tutte ne. Kun, with, kun. El, out of, el. Elir, go out of, elir. Mi amas min mem, vi amas vin mem, li amas sin mem, kaj ĉiu homo amas sin mem. Mi zorgas pri ŝi tiel, kiel mi zorgas pri mi mem, sed ŝi mem tute ne zorgas pri si, kaj tute sin ne gardas. Miaj fratoj havis hodiaŭ gastojn. Post la vespermanĝo niaj fratoj eliris kun la gastoj el sia domo, kaj akompanis ilin ĝis ilia domo. Mi lavis min en mia ĉambro, kaj ŝi lavis sin en sia ĉambro.
La infano serĉis sian pupon. Mi montris al la infano kie kuŝas ĝia pupo. Ŝi rakontis al li sian aventuron. Ŝi revenis al la palaco de sia patro. Siajn florojn ŝi ne flegis. Mia frato diris al Stefano ke li amas lin pli ol sin mem. Key to exercise. I love myself. You love yourself. He loves himself. And every man loves himself. I take care of her as I take care of myself, but she takes no care at all of herself, and does not look after herself at all. My brothers had guests today. After supper our brothers went with the guests out of their house, and accompanied them as far as their, the guests' house. I washed myself in my room, and she washed herself in her room. The child was looking for its doll. I showed the child where its doll lay. She related to him her adventure. She returned to her father's palace. Her flowers she tended not. My brother said to Stephen that he loved him more than himself. End of Lesson 7. Recorded by Nicholas James Bridgewater. Lesson 8 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 8. The cardinal numbers are unu, 1, unu, du, 2, du, 3, 3, 3, kvar, 4, kvar, kvin, 5, kvin, ses, 6, ses, sep, 7, sep, ok, 8, ok, nau, 9, nau, dek, 10, dek, cent, 100, cent, mil, 1,000, mil. The numbers above 10 are written and read exactly as they are set down in figures. Dekunu, 11, dekunu, dekdu, 12, dekdu, dektri, 13, dektri, deknau, 19, deknau. The tens are written as one word. Dudek, 20, dudek. Tridek, 30, tridek. Naudek, 90, naudek. Dudektri, 23, dudektri. Kvardeksep, 47, kvardeksep. Okdekvin, 85, okdekvin. Centridekses, 136, centridekses. Ducentok, 208, ducentok. Tricentkvindeknau, 359, tricentkvindeknau. Milunu, 1001, mil unu.
2877 2877 2877 1907 1907 1907. Notice that there is a separate word for each figure except naught or zero. Nulo. Vocabulary: busho, mouth, busho. Orelo, ear, orelo. Fingro, finger, fingro. Horo, hour, horo. Minuto, minute, minuto. Secundo, second, secundo. Monato, month, monato. Semaino, week, semaino. Dato, date of month, etc. Dato. Pov, can, be able, pov. Promen, take a walk, promen. Consist, consist, consist. Elect, choose, elect, elect. Forges, forget, forges. Cre, create, cre. Estu, should be, estu. Facile, easily, facile. Sancta, holy, sancta. Unui, some, unui. Alia, other, alia. Cio, everything, all, cio. Multe, much, many, multe. Per, by means of, through, with, per. Nur, only, nur. Malbona, bad, malbona. Kristnaskatago, Christmas Day, Kristnaskatago. Januaro, January, Januaro. Februaro, February, Februaro. Marto, March, Marto. Aprilo, April, Aprilo. Mayo, May, Mayo. Junio, June, Junio. Julio, July, Julio. Augusto, August, Augusto. Septembro, September, Septembro. Octobro, October, Octobro. Novembro, November, Novembro. Decembro, December, Decembro. Du homoi povas pli multe fari ol unu. Mi havas nur unu buŝon, sed mi havas du orelojn. Li promenas kun 3 hundoj. Li faris ĉion per la 10 fingroj de siaj manoj. El ŝiaj multaj infanoj, unuj estas bonaj kaj aliaj malbonaj.
Kvin kaj sep faras dek du. Dek kaj dek faras dudek. Kvar kaj dek ok faras dudek du. Tridek kaj kvardek kvin faras sepdek kvin. 1893. Li havas dek unu infanoin. 60 minutoj faras unu horon, kaj unu minuto konsistas el 60 sekundoj. Two men can do more than one. I have only one mouth, but I have 2 ears. He walks out with 3 dogs. He did everything with the 10 fingers of his hands. Of her many children, some are good and others bad. 5 and 7 make 12. 10 and 10 make 20. 4 and 18 make 22. 30 and 45 make 75. 1893. He has 11 children. 60 minutes makes 1 hour, and 1 minute consists of 60 seconds. 8a. The ordinal numbers, first, second, etc., are formed by adding a to the cardinal numbers, as unua, first, unua, dua, second, dua, tria, third, tria, kvara, fourth, kvara, deka, 10th, deka, centa, 100th, centa, mila, 1000th, mila. The compound numbers are joined together by hyphens, and a is added to the last, as dekunua, 11th, la trideknaŭa paĝo, the 39th page, la centkvardek-kvina psalmo, the 145th psalm. Being adjectives, the ordinal numbers take the plural jo and accusative no when necessary. The ordinals are used to tell the hour, as estas la trio horo, it is 3 o'clock. The cardinal numbers are used for the minutes, as 3:15 is la tria horo kaj dekkvin. 10 minutes to 5, la kvara horo kaj kvindek. Januaro estas la unua monato de la jaro. Aprilo estas la kvara. Novembro estas la dekunua, kaj decembro estas la dekdua. La dudeka tago de februaro estas la kvindekunua tago de la jaro. La sepan tagon de la semajno Dio elektis, ke ĝi estu pli sankta ol la 6 unuaj tagoj. Kion Dio kreis en la 6. tago? Kiun daton ni havas hodiaŭ? Hodiaŭ estas la 27. tago de marto. Kristnaska tago estas la 25. tago de decembro. Novjara tago estas la unua de januaro. Oni ne forgesas facile sian unuan amon. Key to exercise. January is the first month of the year. April is the 4th. November is the 11th. And December is the 12th. The 20th day of February is the 51st day of the year. The 7th day of the week God chose to be, that it should be,
more holy than the 6 first days. What did God create on the 6th day? What date is it today? Today is the 27th day of March. Christmas Day is the 25th of December. New Year's Day is the 1st of January. One does not easily forget one's first love. End of Lesson 8. Lesson 9 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. This recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER, Lesson 9. The names of certain quantities are formed from the cardinal numbers by adding o, as dekduo, a dozen, dudeko, a score, cento, 100, milo, 1,000. These names, as well as names of quantities generally, require to be followed by da, of, as dekduo da birdoj, a dozen birds, but dekdu birdoj, 12 birds, dudeko da pomoj, a score of apples, cento da ŝafoj, or cent ŝafoj, 100 sheep, milo da homoj, 1,000 people, miloj da homoj, thousands of people. When these expressions form the object of the verb, it is the name of the number which takes no, not the noun which follows da, as li aĉetis dudekon da ŝafoj, he bought a score of sheep. For firstly, secondly, etc., e is added to the number, as unue, firstly, kvine, fifthly, deke, tenthly. See Lesson 12. Vocabulary: urbo, town, urbo, loĝanto, inhabitant, loĝanto, kulero, spoon, kulero, forko, fork, forko, mono, money, mono, prunto, loan, prunto, metro, meter, metro, stofo, stuff, stofo, franco, franc, about 10 pence, franco, atacanto, assailant, atacanto, pago, payment, pago, miliono, a million, miliono, prunt, lend, prunt, acet, buy, acet, dank, thank, dank, pet, beg, request, pet, bezon, want, need, bezon, cost, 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 poste, afterwards, poste, tiu ĉi, this, tiu ĉi, por, for, por, re, prefix meaning again or back, re,
tial, therefore, tial. Au, or, au. Da, of, after a quantity, da. Mi havas cent pomojn. Mi havas centon da pomoj. Tiu ĉi urbo havas milionon da loĝantoj. Mi aĉetis dekduon da kuleroj kaj 22 da forkoj. Mil jaroj aŭ milo da jaroj faras miljaron. Unue, mi redonas al vi la monon kiun vi pruntis al mi. Due, mi dankas vin por la prunto. Trie, mi petas vin ankaŭ poste prunti al mi, kiam mi bezonos monon. I have 100 apples. I have 100 of apples. This town has 1,000,000 of inhabitants. I bought 12 spoons and 2 forks. 1,000 years, or 1,000 of years, make a millennium. Firstly, I return to you the money which you lent to me. Secondly, I thank you for the loan. Thirdly, I beg you also afterwards, on a future occasion, to lend to me when I shall require money. 9a. To express a certain part or fraction, on is added to the number specifying what part, as 1/2, unu duono, 1/3, unu triono, 1/4, unu kvarono, 1/10, unu dekono, 1,000th, unu milono, 1,000,000th, unu milionono. These words, being nouns, take yo and no when required. 3/10, tridekonoi, 27 200ths, dudeksep ducentonoi, 19 1,000ths, deknau milonoi. Mi mangis 3 kvaronoin de la kuko. I ate 3/4 of the cake. See lesson 35. To express so many times a number, obl is added to the number, as duobla, double, dekoble, 10 times, trioble kvar estas, or faras dekdu, 3 times 4 are 12, sepoble ok faras kvindekses, 7 times 8 make 56. To express by twos, by tens, etc., op is added to the number, as duope, by twos, or 2 together, dekope, by tens, kvindekope, by 50s, 50 together, or 50 at a time. 3 estas duono de ses. Ok estas kvar kvinonoj de dek. 4 metroj da tiu ĉi ŝtofo kostas 9 frankojn. Tial 2 metroj kostas 4 kaj duonon frankojn. Aŭ da frankoj.
Unu tago estas 360 aŭ 360 de jaro. Kvinoble sep estas 35. Por ĉiu tago mi ricevas 5 frankojn, sed por la hodiaŭa tago mi ricevis duoblan pagon. Tio estas 10 frankojn. Tiuj ĉi du amikoj promenas ĉiam duope. Kvinope ili sin ĵetis sur min, sed mi venkis ĉiujn 5 atakantojn. Key to exercise. 3 is half of 6. 8 is 4/5 of 10. 4 meters of this stuff cost 9 francs. Therefore 2 meters cost 4.5 francs. 1 day is a 365th or a 366th of a year. 5 times 7 are 35. For each day I receive 5 francs, but for today I have received double pay, that is 10 francs. These two friends walk always 2 together. 5 together they threw themselves upon me, but I overcame all 5 assailants. End of lesson 9. Lesson 10 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Lesson 10. Verbs continued. Verbs in E and U. In the examples already given, the verbs ending in as, is, os express action or being, that is, a state, going on in present, past, or future time, as mi skribas, I am writing, li legis, he read, ni iros, we shall go. If we wish merely to express the idea of action or state indefinitely, without reference to any time or any subject, the verb must end in "i", as vivi, to live. Mi deziras lerni, I wish to learn. Ni devas labori, we must work. This is called the indefinite or infinitive mood, manner of expression, because not limited by reference to time or subject. To give an order or command, or to express will, desire, purpose, etc., the verb must end in "u". Donu al mi panon, give to me bread. Iru for, go away. Estu felicia, may you be happy. Vivu la regio, long live the king. In such cases as tell him to come, I want you to sing, allow her to speak, we have to use a second sentence with the verb ending in "u" and beginning with "ke", that is, diru al li ke li venu, tell or say to him that he come. Mi deziras ke vi cantu, I wish that you sing. Permesu al sci ke sci parolu, allow her that she speak. Sentences like the last are often contracted, only the last subject and verb being used, as sci parolu, let her speak. Gxi kushu, let it lie. Ni iru, let us go. Ili dormu, let them sleep. Cxu vi volas ke mi tion faru? Do you wish me to do that? Cxu mi tion faru? Shall I do that? Vocabulary. Nomo, name. Nomo. Vesto, coat, clothing. Vesto. Candello, candle.
candelo. Dometo, cottage, dometo. Akvo, water, akvo. Spegulo, looking glass, spegulo. Est, to be, est. Tush, to touch, tush. Auskult, listen, auskult. Pardon, pardon, pardon. Uz, use, uz. Ordon, order, ordon. Babil, chatter, babil. Send, send, send. Trink, drink, trink. Vol, wish, will, vol. But, beat, but. Courage, have courage, courage. Ride, ride, ride. Las, let, leave, las. Cour, run, cour. Parole, speak, parole. Vive, live, have life, vive. Rest, rest, remain, rest. Honesta, honest, honesta. Inda, worthy, inda. Attenta, attentive, attenta. Cara, dear, cara. Gaia, gay, cheerful, gaia. Tia, such, tia. Longa, long, longa. Sincera, sincere, sincera. For, away, forth, for. Forte, strongly, forte. Sole, alone, sole. Exercises and key. Donu alla birdoi akvon, char ili volas trinki. Give the birds water, for they want to drink. Alexandro ne volas lerni, kaj tial mi batas Alexandron. Alexander will not learn, and therefore I beat Alexander. Kiu kuraĝas rajdi sur leono? Who has courage to ride on a lion? Mi volis lin bati, sed li forkuris de mi. I was going to beat him, but he ran away from me. Al leono ne donu la manon. Do not give your hand to a lion. Rakontu al mia juna amiko bellan historion. Relate to my young friend a beautiful story. Diru al la patro ke mi estas diligenta. Tell father that I am diligent. Diru al mi vian nomon. Tell me your name. Ne skribu al mi tiajn longajn leterojn. Do not write to me such long letters. Montru al mi vian novan veston. Show me your new coat. Infano, ne tuŝu la spegulon. Child, do not touch the looking glass. Caraj infanoj, estu ĉiam honestaj. Dear children, always be honest. Ne aŭskultu lin. Do not listen to him. Li diras ke mi estas atenta. He says that I am attentive. Li petas ke mi estu atenta. He begs me to be attentive. Ordonu al li ke li ne babilu. Tell him not to chatter. Petu lin ke li sendu al mi kandelon. Ask him to send me a candle. La dometo estas inda, ke vi ĝin aĉetu. The cottage is worth your buying, worthy that you should buy it. Ŝi forte deziris ke li restu viva. She strongly desired that he should remain alive. Li venu, kaj mi pardonos al li. Let him come, and I will forgive him. Ni estu gajaj, ni uzu bone la vivon, ĉar la vivo ne estas longa.
Let us be gay, let us use life well, for life is not long. Li ne venu sole, sed alveno kun sia plej bona amiko. Let him not come alone, but come with his best friend. Mi jam havas mian ĉapelon, nun serĉu vi vian. I already have my hat, now look for yours. End of chapter 10. Lesson 11 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 11. Verbs continued. Verbs in us. Sometimes we want to express a supposition, to say that something would take place, supposing that something else, which is not likely to occur, were to do so, or that something would have taken place, if something else, which did not occur, had done so. In this case the verb must end with us, as, if I were well, which I am not, I should be happy, which also I am not. Se mi estus sana, mi estus feliĉa. If he knew, supposition, that I am here, a fact, he would immediately come to me, supposition. Se li scius, ke mi estas tie ĉi, li tuj venus al mi. Compare the two following sentences. 1. Kvankam vi estas riĉa, mi dubas ĉu vi estas feliĉa. Though you are in fact rich, I doubt whether you are, in fact, happy. 2. Kvankam vi estus riĉa, mi dubas ĉu vi estus feliĉa. Though, supposing that, you were rich, I doubt whether you would be happy. Vocabulary. Lernanto, pupil, lernanto. Leziono, lesson, leziono. Instruanto, teacher, instruanto. Sci, to know, sci. Pun, punish, pun. Esteem, esteem, esteem. Lev, lift, raise, lev. Ten, hold, keep, ten. Pen, endeavour, pen. Imite, imitate, imite. Quasau, as if, quasau. Io, something, io. Effective, really, effective. Supren, upwards, supren. Kvankam, though, kvankam. Se, if, se. Exercises and key. Se la lernanto scius bone sian lecionon, la instruanto lin ne punus. If the pupil knew his lesson well, the teacher would not punish him. Se vi scius kiu li estas, vi lin pli estimus. If you knew who he is, you would esteem him more. Ili levis unu manon supren, quasau ili ion tenus. They raised one hand upwards as if they were holding something. Se mi effective estus bella, aliaj penus min imiti. If I really were beautiful, others would try to imitate me. Ho, se mi jam havus la aĝon de 10 jaroj. Oh, if I were already the age of 15 years. End of lesson 11. Lesson 12 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER, Lesson 12. When we tell of someone doing a certain action, we often want to allude to some circumstance concerning that action.
such as the time, or place, or manner in which it was done, that is, when or where or how it was done. In the sentences "Yesterday I met your son", "Hieraŭ mi renkontis vian filon", he will go in the evening. Li iros vespere. They sat there. Ili sidis tie. She will remain at home. She restos hejme. Good children learn diligently. Bonaj infanoj lernas diligente. I will do it with pleasure. Mi faros gin plezure. The words hieraŭ, vespere show the time. Tie, hejme show the place, and diligente, plezure show the manner of the action. Because these words relate to the verb, they are called adverbs. Adverbs may be formed from any word whose sense admits of it, and especially from adjectives, by means of the termination "e", as bona, good, bona; bone, well, bone; antaŭ, before, antaŭ; antaŭe, previously or formerly, antaŭe; mateno, morning, mateno; matene, in the morning, matene; sekvi, to follow, sekvi; sekve, consequently, sekve. When we want the adverb to show direction towards any place, time, etc., either actually or figuratively, "n" is added, as li alkuris hejmen", he ran home; ili levis unu manon supren", they raised one hand upwards; antaŭen, forward. "No" is also added to nouns to show direction towards. Li eniris en la domon", he entered into the house. Some adverbs are used with adjectives and other adverbs to show the degree of the quality, quantity, etc., as "The paper is very white", La papero estas tre blanka. Too much speaking tires him. La tro multa parolado lacigas lin. I am as strong as you. Mi estas tiel forta, kiel vi estas forta. He came very early. Li venis tre frue. The following words are in themselves adverbs and need no special ending. Vocabulary: hodiaŭ, today; hodiaŭ. Hieraŭ, yesterday; hieraŭ. Morgaŭ, tomorrow; morgaŭ. Baldaŭ, soon; baldaŭ. Ankoraŭ, yet; ankoraŭ. Jam, already; jam. Ĵus, just, time; ĵus. Nun, now; nun. Tuj, immediately; tuj. Denove, again, anew; denove. Ci denotes proximity; ci. Jen, here;
there, lo, behold, jen. For, away, forth, for. Pli, more, pli. Play, most, play. Plu, further, plu. Tre, very, tre. Tro, two with double O, tro. Tutte, quite, tutte. Nur, only, nur. Nepre, surely, without fail, nepre. Prescau, nearly, prescau. Apenau, scarcely, apenau. Almenau, at least, almenau. Ambau, both, ambau. Ancau, also, ancau. Ne, not, ne. Yes, yes, yes. Ja, indeed, ja. Ech, even, ech. Chu, whether, asks a question, chu. You, des. The more, the more. You, des. Comparisons are made with pli, ol, more than. Lacto estas pli nutra ol vino. Milk is more nutritious than wine. Malpli, ol, less than. Vino estas malpli nutra ol lacto. Wine is less nutritious than milk. La plej, the most. La malplej, the least. El ĉiuj liaj amikoj, Johano estas la plej saĝa, kaj Georgo la malplej saĝa. Of all his friends, John is the wisest, and George the least wise. Ju pli, des pli, the more, the more. Ju pli li lernas, des pli li deziras lerni. The more he learns, the more he wishes to learn. Ju malpli, des malpli, the less, the less. Ju malpli li laboras, des malpli li ricevas. The less he works, the less he gets. Ju pli, des malpli, the more, the less. Ju pli li fariĝas granda, des malpli li estas forta. The taller he becomes, the less strong he is. Ju malpli, des pli, the less, the more. Ju malpli li pensas, des pli li parolas. The less he thinks, the more he talks. For comparisons of equality, as, so as, see Lesson 20. Vocabulary. Bordo, door, bordo. Contracto, contract, contracto. Pastro, pastor, priest, pastro. Ferro, iron, ferro. Bastono, stick, rod, bastono. Stazio, station, stazio. Stazidomo, station, stazidomo. Heimo, home, heimo. Furio,
fury, furio. Shipano, sailor, shipano. Kolero, anger, kolero. Honesto, honesty, honesto. Dangero, danger, dangero. Coro, heart, coro. Officisto, an official, officisto. Regio, king, regio. Ballo, ball, dance, ballo. Humoro, humor, humoro. Tempo, time, tempo. Signorino, lady, Mrs., signorino. Ferm, shut, ferm. Salve, save, salve. Daur, last, continue, daur. Tranche, cut, tranche. Ekrigard, glance, ekrigard. Flew, flow, flew. Ug, act, do, ug. Lodge, live, lodge, lodge. Brûle, burn as a fire, brûle. Vetur, ride in a vehicle, vetur. Aper, appear, aper. Postul, require, demand, postul. Bendig, hang something, bendig. Mort, die, mort. Malsana, ill, malsana. Varma, warm, varma. Varmega, hot, varmega. Frua, early, frua. Plue, further, plue. Returne, back, returne. Char, because, whereas, char. Resti cun leono estas dangere. La tranĉilo tranĉas bone, char ĝi estas akra. Iru pli rapide. Li fermis kolere la pordon. Lia parolo fluas dolĉe kaj agrable. Ni faris la kontrakton ne skribe, sed parole. Honesta homo agas honeste. La pastro, kiu mortis antaŭ nelonge, antaŭ nelonga tempo, loĝis longe en nia urbo. Ĉu vi ĝin ne ricevis returne? Li estas morte malsana. La ferra bastono, kiu kuŝis en la forno, estas brule varmega. Parizo estas tre gaja. Matene frue ŝi alveturis al la stacidomo. Pardonu al mi, ke mi restis tiel longe. Lia kolero longe daŭris. Li estas hodiaŭ en kolera humoro. La reĝo baldaŭ denove sendis alian bonkoran oficiston. Hodiaŭ vespere
Ni havos balon. Kie vi estas? For de tie ci. Kien li forveturis? Si kuris heimen. Ni iris antaŭen kiel furioj. Cio estas bona, kaj ni veturis pluen. La signorino ekrigardis returnen. La ŝipanoj postulis, ke oni iru returnen. Mi ĝin pendigis tien ĉi, ĉar ĝi savis mian vivon. Mi neniam sendis tien ĉi. Key to exercise. To remain with a lion is dangerous. The knife cuts well, for it is sharp. Go more quickly. He shut the door angrily. His speech flows softly and pleasantly. We made the contract not in writing, but by word of mouth. An honest man acts honestly. The pastor who died a short time ago lived long in our city. Did you not get it back? He is sick unto death. The iron rod which was in the stove is burning hot. Paris is very gay. Early in the morning she drove to the station. Forgive me that I stayed so long. His anger lasted long. He is today in an angry temper. The king soon sent again another good-hearted official. This evening we shall have a ball. Where are you? Away from here. Get away. Where did he drive away to? She ran home. We went forward like furies. Everything was right, and we went on further. The lady glanced back. The sailors demanded to go back, required that one should go back. I hung it here, for it saved my life. I never sent here. End of Lesson 12. Lesson 13 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 13. The prefix mal and the suffix in. In Esperanto, certain syllables which have a definite meaning are placed at the beginning as prefixes or end as suffixes of words to alter in some way the meaning of those words. The prefix mal gives an exactly opposite meaning to the word to which it is prefixed, as dextra, right or right hand, maldextra, left, left hand, nova, new, malnova, old, helpi, to help, malhelpi, to hinder, fermi, to shut, malfermi, to open. The suffix in denotes the female sex. From viro, footnote, the word homo, previously given in Lesson 2, signifies a human being, a person, without reference to sex. Viro means a man, as distinguished from a woman. So, from viro, a man, we get virino, a woman, filo, son, filino, daughter, cevalo, a horse, cevalino, a mare, coco, a cock, coquino, a hen. Vocabulary. Cresco, growth, cresco. Haro, hair, i.e. substance. Haro. Haroi, hair of the head. Haroi. Naso, nose. Naso.
vojo, road, vojo. Viro, man, viro. Edzo, husband, edzo. Nepo, grandson, nepo. Nevo, nephew, nevo. Bovo, ox, bovo. Vidvo, widower, vidvo. Fiancho, fiancé, fiancho. Nenio, nothing, nenio. Turment, torment, turment. Sent, to feel, sent. Ben, to bless, ben. Esteem, have esteem for, esteem. Ferm, to shut, ferm. Help, to help, help. Farige, become, farige. Dextra, right or right hand, dextra. Mezza, middle, medium. Dica, thick, stout, dica. Mola, soft, mola. Luma, light, luminous. Luma. Nobla, noble, as in character, nobla. Recta, straight, recta. Curba, curved, curba. Felicia, happy, felicia. Nascita, born, nascita. Fermita, shut, fermita. Ech, even, ech. Longe, for a long time, longe. Denove, anew, again, denove. Exercises and key. Mia frato ne estas granda, sed li ne estas malgranda. Li estas de meza cresco. My brother is not big, but he is not little. He is of medium growth. Haro estas tre maldika. A hair is very thin. La nokto estas tiel malluma, ke ni nenion povas vidi ec antau nia nazo. The night is so dark that we can see nothing even before our nose. Tiu ĉi malfreŝa pano estas malmola, kiel ŝtono. This stale bread is as hard as a stone. Malbonaj infanoj amas turmenti bestojn. Naughty children love to torment animals. Li sentis sin tiel malfeliĉa, ke li malbenis la tagon en kiu li estis naskita. He felt so miserable that he cursed the day on which he was born. Ni forte malestimas tiun ĉi malnoblan homon. We greatly despise this base man. La fenestro longe estis nefermita. Mi ĝin fermis, sed mia frato tuj ĝin denove malfermis. The window was long unclosed. I closed it, but my brother immediately opened it again. Recta vojo estas pli mallonga ol curba. A straight road is shorter than a curved one. Ne estu maldanka. Don't be ungrateful. La edzino de mia patro estas mia patrino, kaj la avino de miaj infanoj. The wife of my father is my mother, and the grandmother of my children. Mia fratino estas tre bela knabino. My sister is a very beautiful girl. Mia onklino estas tre bona virino. My aunt is a very good woman. Mi vidis vian avinon kun ŝiaj kvar nepinoj kaj kun mia nevino. I saw your grandmother with her 4 granddaughters and with my niece. Mi havas bovon kaj bovinon. I have an ox and a cow. La juna vidvino fariĝis denove fianĉino. The young widow became again a fiancée. End of lesson 13. Lesson 14 of the Esperanto Teacher.
This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 14. The prefix re, the suffix ad, and the prefix ek. The prefixes re and ek and the suffix ad are attached to verbs. Re has nearly the same meaning as in English, back or again, as in repagi, to pay back, reporti, to carry back, regetti, to throw back, resalti, to rebound, recanti, to sing again, releggi, to read over again. Ad denotes the continuance or continued repetition of an action. It means goes on doing, or keeps on doing, or is in the habit of, or in the past used to, as in spiri, to breathe, spirado, respiration, movi, to move, movado, continued movement, fumi, to smoke, fumado, the habit of smoking, audi, to hear, audado, the sense of hearing. Ek has the opposite meaning to ad. It signifies the beginning of an action, or a short or sudden action, as canti, to sing, ek canti, to begin to sing, ridi, to laugh, ek ridi, to burst out laughing, crii, to cry or call, ek crii, to cry out, iri, to go, ek iri, to set out, dormi, to sleep, ek dormi, to fall asleep. Vocabulary. Rivero, river, rivero. Lando, land, lando. Seggio, seat, seggio. Dauro, duration, dauro. Occupo, occupation, occupo. Pluvo, rain, pluvo. Vagonaro, train, vagonaro. Surprizo, surprise, surprizo. Diamanto, diamond, diamanto. Fulmo, lightning, fulmo. Lumo, a light, lumo. Puff, shoot, puff. Jet, throw, jet. Aud, here, aud. Fall, fall, fall. Attend, wait for, expect, attend. Latzig, make tired, latzig. Frot, rub, frot. Regard, look, regard. El regard, look out of, el regard. Salt, jump, salt. Rapida, quick, rapida. Clara, clear, clara. Lerte, cleverly, lerte. Energie, energetically, energie. Quelque, some, quelque. Ciu minute, every minute, ciu minute. Tra, through, tra. Sentences. Li donis al mi monon, sed mi gin tui redonis al li. He gave me money, but I immediately returned it to him. Mi foriras, sed attendu min, char mi baldaŭ revenos. I am going away, but wait for me, for I shall soon return. La suno rebrilas en la clara akvo de la rivero. The sun is reflected in the clear water of the river. Li reiris al sia lando. He returned to his own country. Ŝi reĵetis sin sur la seĝon. She threw herself again upon the seat. En la daŭro de kelke da minutoj mi aŭdis du pafojn. In the course of a few minutes I heard 2 shots. La pafado daŭris tre longe. The firing continued for a very long time. Lia hieraŭa parolo estis tre bela,
sed la tro multa parolado lacigas lin. His speech of yesterday was very fine, but too much speaking tires him. Li cantas tre bellan canton. He is singing a very beautiful song. La cantado estas agrabla okupo. Singing is an agreeable occupation. Per mia mano mi energie lin frotadis. With my hand I kept on briskly rubbing him. La pluvo faladis per riveroj. The rain kept on falling in rivers. Ĉiuminute ŝi elrigardadis tra la fenestro kaj malbenadis la malrapidan iradon de la vagonaro. Every minute she kept looking out through the window and cursing the slow motion of the train. Mi saltas tre lerte. I leap very cleverly. Mi eksaltis de surprizo. I jumped with surprise. Mi saltadis la tutan tagon de loko al loko. I used to jump all day long from place to place. Kiam vi ekparolis, mi atendis aŭdi ion novan. When you began to speak, I expected to hear something new. La diamanto havas belan brilon. The diamond has a beautiful sparkle. Ŝi lasis la diamanton ekbrili. She let the diamond flash. Du ekbriloj do fulmo trakuris tra la malluma ĉielo. Two flashes of lightning passed across the dark sky. End of lesson 14. Lesson 15 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 15. Verbs continued. In all the examples already given, the subject of the sentence is the doer of the action, but often it is the one to whom the action is done who occupies our thoughts, and of whom we wish to speak. This one then becomes the subject, and the form of the verb is changed. Instead of saying, "The police are searching for the thief," "Someone has broken the window," "Someone is going to finish the work tomorrow," we say, "The thief is being sought for by the police," "The window has been broken," "The work is going to be finished tomorrow." Note the convenience of this form when we do not know or do not wish to mention the doer. In Esperanto, the terminations "ata," being, denoting incompleteness or present time; "ita," having been, denoting completeness or past time; and "ota," about to be, going to be, denoting action not yet begun, or future time, are added to the root of the verb as ami, to love; amata, being loved; amita, having been loved; amota, going to be loved. La ŝtelisto estas serĉata de la policanoj. De is used after these participles to denote the doer of the action. The thief is being searched for by the police. La fenestro estas rompita. The window has been broken. La laboro estas finota morgaŭ. The work is going to be finished tomorrow. It will be seen that these words ending in ata, ita, ota describe the subject or show the condition or state in which the subject is. Therefore they are adjectival. The thief is a searched for thief. The window was a broken window. The work is a going to be finished work.
Compare "the work will be ready tomorrow." They are called participles, and being adjectival take "j" when the noun to which they belong is plural. Mi estas tenata. I am being held. Li estas tenata. He was being held. Ni estos tenataj. We shall be held. Vi estus tenataj. You would be held. Ke ili estu tenataj. That they may be held. Estu tenata. Be held. Esti tenata. To be held. Mi estas vidita. I am in the state of having been seen, or I have been seen. Li estis vidita. He was in the state of having been seen, or he had been seen. Ni estos viditaj. We shall be in the state of having been seen, or we shall have been seen. Vi estus viditaj. You would be in the state of having been seen, or you would have been seen. Ke ili estu viditaj. That they may be in the state of having been seen, or that they may have been seen. Esti vidita. To be in the state of having been seen, or to have been seen. Mi estas laudota. I am about or going to be praised. She estis laudota. She was about or going to be praised. Ni estos laudotaj. We shall be about or going to be praised. Vi estus laudotaj. You would be about or going to be praised. Ke ili estu laudotaj. That they should be about to or going to be praised. Esti laudota. To be about or going to be praised. Vocabulary. Komercaĵo. Commodity. Komercaĵo. Surtuto. Overcoat. Surtuto. Ŝuldo. Debt. Ŝuldo. Ringo. Ring. Ringo. Projekto. Project. Projekto. Ingeniero. Civil engineer. Ingeniero. Fervojo. Railroad. Fervojo. Pregio. Prayer. Pregio. Pasero. Sparrow. Pasero. Aglo. Eagle. Aglo. Invit. Invite. Invit. Constru. Construct. Constru. Sciig. Inform. Sciig. Cash. Hide. Cash. Pens. Think. Pens. Capt. Capture. Capt. Tranquila. Quiet. Tranquila. Tuta. All. Whole. Tuta. Grava. Important. Grava. Ora. Golden. Ora. Volonte. Willingly. Volonte. Sekve. Consequently. Sekve. Lau. According to. Lau. Mi estas amata. Mi estis amata. Mi estos amata. Mi estus amata.
Estu amata. Esti amata. Vi estas lavita. Vi estis lavita. Vi estos lavita. Vi estus lavita. Estu lavita. Esti lavita. Li estas invitota. Li estis invitota. Li estos invitota. Li estus invitota. Estu invitota. Esti invitota. Tiu ci komercaĵo estas ĉiam volonte acetata de mi. La surtuto estas acetita de mi, sekve ĝi apartenas al mi. Kiam via domo estis konstruata, mia domo estis jam longe konstruita. Mi sciigas, ke de nun la ŝuldoj de mia filo ne estos pagataj de mi. Estu trankvila, mia tuta ŝuldo estos pagita al vi baldaŭ. Mia ora ringo ne estus tiel longe serĉata, se ĝi ne estus tiel lerte kaŝita de vi. Laŭ la projekto de la inĝenieroj, tiu ĉi fervojo estas konstruota en la daŭro de 2 jaroj, sed mi pensas, ke ĝi estos konstruata pli ol 3 jarojn. Kiam la preĝo estis finita, li sin levis. Augusto estas mia plej amata filo. Mono havata estas pli grava ol havita. Pasero kaptita estas pli bona ol aglo kaptota. Key to exercise. I am loved. I was loved. I shall be loved. I should be loved. Be loved. To be loved. You have been washed. You had been washed. You will have been washed. You would have been washed. Be washed. To have been washed. He is to be invited. He was going to be invited. He will be invited. He would be invited. Be about to be invited. To be about to be invited. This commodity is always willingly bought by me. The overcoat was bought by me, consequently it belongs to me. When your house was being built, my house had already been built a long time. I give notice that from now my son's debts will not be paid by me. Be easy, my whole debt will soon have been paid to you. My gold ring would not be so long sought for if it had not been so cleverly hidden by you. According to the plan of the engineers, this railway is going to be constructed in the space of 2 years, but I think it will be being constructed in construction more than 3 years. When the prayer was finished, he rose. Augustus is my best beloved son. Money in hand is more important than money had. A sparrow caught is better than an eagle going to be caught. End of Lesson 15. Lesson 16 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater.
The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 16. Another set of participles is used to describe or show the condition or state of the doer of the action, namely anta, denoting incompleteness or present time; inta, denoting completeness or past time; and onta, denoting action not yet begun or future time, as sur la arbo staras cantanta birdo, au birdo cantanta. On a tree is a singing bird, or a bird singing. En la venonta somero mi visitos vin. In the coming summer I shall visit you. La pasinta nokto estis tre pluva. The past night was very wet, rainy. Mi estas manĝanta. I am in the act of eating. Li estis manĝanta. He was eating. Ni estos manĝantaj. We shall be eating. Vi estus manĝantaj. You would be eating. Ke ili estu manĝantaj. That they may be eating. Esti manĝanta, to be eating. Estu manĝanta, be in the act of eating. Mi estas teninta, I am in the state of having held, or I have held. Li estis teninta, he was in the state of having held, or he had held. Ni estos tenintaj, we shall be in the state of having held, or we shall have held. Vi estus tenintaj, you would be in the state of having held, or you would have held. Ke ili estu tenintaj, that they may be in the state of having held, or that they may have held. Esti teninta, to be in the state of having held, or to have held. Mi estas dironta, I am about, going, to say. Li estis dironta, he was about, or going, to say. Ni estos dirontaj, we shall be about, or going, to say. Vi estus dirontaj, you would be about, going, to say. Ke ili estu dirontaj, that they may be about, or going, to say. Esti dironta, to be about, or going, to say. The participles are made into nouns by ending them with o instead of a, as Kiam Nikodemo batas Jozefon, tiam Nikodemo estas la batanto, kaj Jozefo estas la batato. When Nicodemus beats Joseph, then Nicodemus is the beater, and Joseph is the one being beaten. La batanto, the one who is beating. La batanto. La batinto, the one who was beating. La batinto. La batonto, the one who is about, or going to beat. La batonto. La batato, the one who is being beaten. La batato. La batito, the one who has been beaten. La batito. La batoto, the one who is about to be beaten. La batoto. Note that the participles which have n in the termination refer to the doer. They are called active participles. Those without n refer to the one to whom the action is done. They are passive participles. Vocabulary: tempo, time, tempo. Mondo, world, mondo. Lingvo, language,
lingvo. Nombro, number, nombro. Legendo, legend, legendo. Loco, place, loco. Salono, drawing room, salono. Erraro, mistake, erraro. Soldato, soldier, soldato. Strato, street, strato. Pec, sin, pec. Fall, fall, fall. Mensog, tell a lie, mensog. Pass, pass as time passes, pass. Attend, wait, expect, attend. Save, save, rescue, save. Dance, dance, dance. Cred, believe, cred. Ripet, repeat, ripet. Arrest, arrest, arrest. Huge, judge, huge. Conduc, lead, conduct, conduc. Voyage, travel, journey, voyage. Stell, steal, stell. Repose, rest, repose, repose. Diradis, used to say, tell. Diradis. Estonta, future, about to be, estonta. Vera, true, vera. Intense, intentionally, intense. Facile, easily, facile. Antaue, formerly, previously, antaue. Dum, while, whilst, during, dum. Neniam, never, neniam. Neniu, nobody, neniu. Sen, without, sen. Sen move, motionless, sen move. Fluanta akvo estas pli pura, ol akvo staranta sen move. La falinta homo ne povas sin levi. La tempo pasinta jam neniam revenos. La tempon venontan neniu ancora konas. Venu, ni atendas vin, savonto de la mondo. En la lingvo Esperanto ni vidas la estontan lingvon de la tuta mondo. La nombro de la dancantoj estis granda. Gi estas la legendo kiun la veraj kredantoj ciam ripetas. Li kondukis la vojaĝanton al la loko kie la ŝtelintoj riposis. Al homo pekinta senintence, Dio facile pardonas. La soldatoj kondukis la arestitojn tra la stratoj. Homo, kiun oni devas juĝi, estas juĝoto. Flowing water is purer than water standing still. The fallen man cannot raise himself. The time past will never more return. The time to come no one yet knows. Come, we await you, Saviour of the world. In the language Esperanto we see the future language of the whole world. The number of the dancers was great. It is the legend which true believers always repeat. He led the traveller to the place where the thieves were resting. To a man who has sinned unintentionally, God easily pardons. The soldiers led the prisoners through the streets. A man whom one has to judge is one to be judged, prisoner at the bar. 16a.
Nun li diras al mi la veron. Hieraŭ li diris al mi la veron. Li ĉiam diradis al mi la veron. Kiam vi vidis nin en la salono, li jam antaŭe diris al mi la veron, aŭ li estis dirinta al mi la veron. Li diros al mi la veron. Kiam vi venos al mi, li jam antaŭe diros al mi la veron. Aŭ li estos dirinta al mi la veron. Aŭ antaŭ ol vi venos al mi, li diros al mi la veron. Se mi petus lin, li dirus al mi la veron. Mi ne farus la eraron se li antaŭe dirus al mi la veron. Aŭ se li estus dirinta al mi la veron. Kiam mi venos, diru al mi la veron. Kiam mia patro venos, diru al mi antaŭe la veron, aŭ estu dirinta al mi la veron. Mi volas diri al vi la veron. Mi volas ke tio, kion mi diris, estu vera, aŭ mi volas esti dirinta la veron. Key to exercise. Now he tells me the truth. Yesterday he told me the truth. He always told me the truth. When you saw us in the drawing room, he had already previously told me the truth. He will tell me the truth. When you shall come to me, he will previously tell me the truth, or he will have told me the truth, or before you will come to me, he will tell me the truth. If I were to ask him, he would tell me the truth. I should not have made the mistake if he had previously told me the truth. When I shall come, tell me the truth. When my father shall come, tell me beforehand the truth. I wish to tell you the truth. I wish that which I said should be true, or I wish to have told the truth. End of Lesson 16. Lesson 17 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 17. Participles can be used as adverbs when they refer to the subject and tell some circumstance about the action, as walking along the street, John saw your friend. Walking along the street tells the circumstance under which the subject, John, saw your friend. Therefore, walking is adverbial. Promenante sulla strato, Johano vidis vian amikon. If it were the friend who was walking, it must be Johano vidis vian amikon promenantan sulla strato. Examine in this way the sentences in the following exercise. Vocabulary. Bracileto, bracelet. Bracileto. Ŝtelisto, thief. Ŝtelisto. Vorto, word. Vorto. Duko, duke. Duko. Juvelo, jewel. Juvelo. Juvelujo, jewel case. Juvelujo. Dolaro, dollar. Dolaro. Instruo, instruction. Instruo. Planko, floor. Planko. Imperiestro, emperor. Imperiestro. Medit, meditate. Medit. Port, carry. Port. Demand, ask. Demand. Spar, save. Spar. Edzij, marry. Edzij. Hont, to be ashamed. Hont. Ir, go. Ir. Profunda, deep. Profunda. Kelka, some. Kelka. Ia, some kind, any kind. Ia. Ocaso, opportunity, occurrence, chance. Ocaso. Serve, serve. Serve. Credeble, probably. Credeble. Trans, across. Trans. Tioci, this thing.
tio ci. Sentences. Promenante sulla strato mi falis. Walking in the street, I fell. Trovinte pomon, mi gin mangis. Having found an apple, I ate it. Li venis al mi tute ne attendite. He came to me quite unexpected. Li iris tre meditante kaj tre malrapide. He went meditating and very slowly. Ni hontis ricevinte instruon de la knabo. We were ashamed, having received instruction from the boy. La imperiestra servanto eliris, portante kun si la braceleton. The imperial servant went out, taking with him the bracelet. Profunde salutante li racontis ke oni captis la ŝteliston. Profoundly saluting, he related that the thief had been caught. Ne dirante vorton, la dukino malfermis sian juvelujon. Without saying a word, the duchess opened her jewel case. Laborinte unu jaron kaj ŝparinte kelkajn dolarojn, mi edziĝis kun mia Mario. Having worked a year and having saved a few dollars, I married my Mary. Transirinte la riveron, li trovis la ŝteliston. Having crossed the river, he found the thief. Rigardinte okazi la plankon, ŝi vidis ian libron, forgesitan kredeble de elirinta veturanto. Having looked by chance on the floor, she saw some book, forgotten probably by a departed traveller. End of Lesson 17. Lesson 18 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 18. The suffix ist. The suffix ist denotes one who occupies himself with or devotes himself to any special thing, as a business or a hobby, as jugi, to judge, jugisto, a judge; servi, to serve, servisto, a servant; curazi, to treat, as a doctor, curazisto, a doctor; lavi, to wash, lavisto, a laundryman. Vocabulary. Boto, boot, boto. Shuo, shoe, shuo. Maro, sea, maro. Mechaniko, mechanics, mechaniko. Chemio, chemistry, chemio. Diplomato, diplomatist, diplomato. Fisico, physics, physico. Scienzo, science, scienzo. Dron, to be drowned, to sink, dron. Werk, work mentally, write, compose, werk. Transcribe, transcribe, copy, transcribe. Cuir, cook, cuir. Veturig, drive, a carriage, etc. Veturig. Tromp, deceive, tromp. Occupe, occupy, employ, occupe. Tex, weave, tex. Diversae, various, diversae. Simple, simple, simple. Ye, as an indefinite meaning, ye. Sentences. La botisto faras botojn kaj ŝuojn. The bootmaker makes boots and shoes. Ŝtelistojn neniu lasas en sian domon. Nobody lets thieves into his house. La kuraĝa maristo dronis en la maro. The brave sailor was drowned in the sea.
Verkisto verkas libroin, kaj skribisto simple transkribas paperoin. An author writes books, and a writer simply copies papers. Ni havas diversajn servantojn, kuiriston, ĉambristinon, infanistinon, kaj veturigiston. We have various servants, a cook, a housemaid, a nurse, and a coachman. Kiu okupas sin je meĥaniko estas meĥanikisto, kaj kiu okupas sin je ĥemio estas ĥemiisto. He who occupies himself with mechanics is a mechanic, and he who occupies himself with chemistry is a chemist. Diplomatiiston oni povas ankaŭ nomi diplomato, sed fizikiston oni ne povas nomi fiziko, ĉar fiziko estas la nomo de la scienco mem. A diplomatist we can also call a diplomat, but a physicist we cannot call a physic, for physics is the name of the science itself. Unu tagon venis du tropantoj, kiuj diris ke ili estas teksistoj. One day there came two cheats, who said that they were weavers. End of Lesson 18. Lesson 19 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 19. Suffixes ig, ege. Eg means to make or cause someone or something to be or to do that which the word denotes, while ege means to become so or such oneself. Thus from ruja, red, we get rujigi, to make something or someone red. Rujigi, to become red oneself, to blush. Clara, clear. Clarigi, to make clear, to explain. Clarigi, to become clear. Sidi, to sit, to be sitting. Sidigi, to cause someone to sit. Sidigi, to become seated, to sit down. Kun, with. Kunigi, to connect. Kunigi, to become connected with. Devi, to have, must. Devigi, to compel. Fari, to do or make. Farigi, to become. For, away. Forigi, make go away. Vocabulary. Printempo, spring. Printempo. Glacio, ice. Glacio. Vetero, weather. Vetero. Broso, brush. Broso. Relo, rail. Relo. Rado, wheel. Rado. Chapo, bonnet, cap. Chapo. Arbeto, little tree. Arbeto. Vento, wind. Vento. Brancho, branch. Brancho. Visaggio, face. Visaggio. Cuvo, tub. Cuvo. Collego, companion, colleague. Collego. Hebreo, Hebrew. Hebreo. Cristano, Christian. Cristano. Capo, head. Capo. Botello, bottle. Botello. Dev, have to, must.
dev. Kuratz, treat as a doctor, kuratz. Pren, take, pren. Bend, hang, bend. Blov, blow, blov. Ekbrul, begin to burn, ekbrul. Read, laugh, read. Romp, break, romp. Fluida, fluid, fluida. Gota, dirty, muddy, gota. Natura, natural, natura. Seca, dry, seca. Damen, however, nevertheless, yet, damen. Oni tiel malhelpis al mi, ke mi malbonigis mian tutan laboron. Forigi vian fraton, ĉar li malhelpas al ni. Venigu la kuraciston, ĉar mi estas malsana. Li venigis al si el Berlino multajn libroin, multe da libroj. Li paligis de timo, kaj poste li ruĝigis de honto. En la printempo la glacio kaj la neĝo fluidiĝas. En la kota vetero mia vesto forte malpurigis, tial mi prenis broson kaj purigis la veston. Mia onklo ne mortis per natura morto, sed li tamen ne mortigis sin mem, kaj ankaŭ estis mortigita de neniu. Unu tagon, promenante apud la reloj de fervojo, li falis sub la radojn de veturanta vagonaro kaj mortigis. Mi ne pendigis mian ĉapon sur tiu ĉi arbeto, sed la vento forblovis de mia kapo la ĉapon, kaj ĝi, flugante, pendigis sur la branĉoj de la arbeto. Sidigu vin, aŭ sidiĝu, sinjoro. Lia malgaja vizaĝo ridigis lian amikon. La tutan nokton ili pasigis maldorme, kaj ekbruligis pli ol 16 kandelojn. Mi senvestigis la infanon de liaj noktaj vestoj, kaj starigis lin en la kuvon, poste mi sekigis lin. Li amikiĝis kun malbonaj kolegoj. Malriĉa hebreo volis kristaniĝi. La botelo falis kaj rompiĝis. Ŝi fariĝis lia edzino. Iom post iom ŝi tute trankviliĝis. Notes 1. In pluvas it rains, tondras it thunders, estas bela tago it is a fine day, estas bele it is fine, estas vere ke it is true that, etc., it is left out, because it does not stand for any thing. The verbs bele, vere are used because no thing is mentioned. 2. Ni havas freŝajn lakton kaj panon means ni havas freŝan lakton kaj freŝan panon. We have new milk and new bread. Ni havas freŝan lakton kaj panon means we have bread and new milk. 3. La angla, franca kaj germana lingvoj estas malfacilaj. The English, French, and German languages are difficult. Angla, franca, germana do not take io because each refers to only one language, while malfacilaj refers to all those mentioned. Key to exercise. They so hindered me that I spoiled the whole of my work. Send away your brother, for he hinders us. Fetch the doctor, for I am ill.
He procured for himself many books from Berlin. He grew pale with fear, and afterwards he blushed from shame. In the spring the ice and snow melt. In the muddy weather my coat became very dirty. Therefore I took a brush and cleaned the coat. My uncle did not die by a natural death, but nevertheless he did not kill himself, and also was killed by nobody. One day, walking near the railway lines, he fell under the wheels of a moving train, and was killed. I did not hang my cap on this little tree, but the wind blew away the cap from my head, and it, flying, got caught on the branches of the little tree. Seat yourself, or sit down, sir. His gloomy face made his friend laugh. The whole night they passed awake, and lighted more than 16 candles. I divested the child of his night clothes, and stood him in the tub. Afterwards I dried him. He made friends with evil companions. A poor Hebrew wished to become a Christian. The bottle fell and broke. She became his wife. Little by little she became quite calm. End of Lesson 19. Lesson 20 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recorded by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 20. The words ia, tia, kial, tial, kiam, ciam, neniam, kie, kiel, tiel, io, kio, tio, cio, nenio, kiu, ciu, neniu have already been met with. They belong to a series whose use will best be seen from the following examples. Ia denotes kind or quality. Kia floro estas la plej bela? Ia kaj cia floro estas bela, nenia estas malbela. Mi admiras la rozon, tia floro la plej plaĉas al mi. What kind of flower is the most beautiful? Any kind and every kind of flower is beautiful. No kind is ugly. I admire the rose. That kind of flower pleases me the most. Ial, motive, reason. Kial li iros en Parizon? Mi ne scias. Ial li foriros, sed cial estus pli bone resti en Londono? Li desiras foriri, tial li foriros. Why is he going? Will he go to Paris? I know not. For some reason he is going, but for every reason, on every account, it would be better to remain in London. He wishes to go, therefore, for that reason, he will go. Iam, time. Kiam vi venos min visiti? Iam mi venos, kiam mi havos libertempon. Vi ciam havas libertempon, mi neniam. Post morgau estos festo, tiam mi venos. When will you come to visit me? Sometime I will come. When, at what time, I shall have a holiday. You always, at all times, have a holiday. I never, at no time. The day after tomorrow will be a festival, a general holiday. I will come then, at that time. Ie, place. Kie estas mia ĉapelo?
Gi devas esti ie, sed mi serĉis ĝin ĉie, kaj nenie mi povis trovi ĝin. Ha, nun mi ekvidas ĝin tie. Where is my hat? It must be somewhere, but I have looked for it everywhere, and nowhere can I find it. Ha! Now I see it there. Iel, manner. Kiel vi faros tion ĉi? Mi ne scias. Mi ĉiel provis ĝin fari, sed mi neniel sukcesis. Johano sukcesis iel, eble li faris ĝin tiel. How will you do this? I do not know. I have tried in every way to do it, but I have in no way, not at all, succeeded. John succeeded in some way, somehow. Perhaps he did it so, in such a way. Ies, possession. Kies devo estas tio ĉi? Eble ĝi estas ties, sendube ĝi estas ies. Ĉies devo estas nenies. Whose duty is this? Perhaps it is that one's, that person's. Doubtless it is somebody's. Everybody's duty is nobody's. Io, thing. Kio malplaĉas al vi? Nun nenio malplaĉas al mi. Ĉio estas bona. Antaŭ 3 tagoj io tre malplaĉis al mi, sed mi ne parolas pri tio nun. What displeases you? Now nothing displeases me. All is well. 3 days ago something greatly displeased me, but I am not speaking about that now. Iom, quantity. Kiom da mono vi bezonas? Mi havas tiom, mi povas prunti al vi iom, sed ne ĉiom. Se mi pruntas al vi ĉiom, mi mem havus neniom. How much money do you need? I have so much, that quantity. I can lend you some, but not all. If I were to lend you all, I myself should have none. Iu denotes individuality, person or thing specified. Kiu estas ĉe la balo? Ĉiu, kiu estis invitita, estis tie, neniu forestis. Iu, kiun mi mem ne konas, venis kun tiu, kiu visitis vin hieraŭ. Who was at the ball? Everybody who had been invited was there. Nobody was absent. Somebody whom I myself do not know came with that person who visited you yesterday. It will be seen from these examples that the words beginning with k, ko, either ask questions or refer to some person or thing before mentioned. Those beginning with t, to, point to a definite time, place, etc. Those with c with a circumflex, cho, signify each or every, and in a plural all. Those without a letter prefixed are indefinite, meaning some or any, and those with nen are negative, meaning no, none. The words ending in ia and those in iu can take the plural yo and accusative no. The words in io take no, but the sense does not permit of their taking yo. The words in ie take the no denoting direction. The word chi signifying nearness is used with the to series, words meaning that, to denote the one near, i.e. this, as tio chi, this thing, tiu chi, this person, tie chi, or chi tie, here, etc. The word ein, ever, is used with the ko series,
to give a more inclusive and wider meaning, as kio ein, whatever, kiu ein, whoever, kiam ein, whenever, kiom ein, however much. Comparisons of equality are made with the words tiel, kiel, as vi estas tiel forta kiel mi, you are as strong as I. Tia, kia, as tia domo kia tiu estas malofta, such a house as that is rare. Sama, kia, as mia bastono estas tia sama kia la via. My stick is the same as yours. Sama kiel, as gia uzado estas tia sama kiel en la aliaj lingvoj. Its use is the same as in the other languages. Vi ciam laboradas al tiu sama celo kiel mi. You are always working towards the same end as I. Any of the above series of words whose sense admits of it can be used as adjectives, adverbs, etc., and in combination with prefixes, suffixes, or other words, as ciama, continual, eternal, tiea, of that place. Kioma is used for asking the time, as kioma horo estas, what time is it? Correlative words. Quality, kind of. Indefinite. Ia, some kind, any kind. Ia. Questioning, relative. Kia, what kind? Kia. Definite. Tia, that kind, such. Tia. Inclusive. Chia, each kind, every kind. Chia. Negative. Nenia, no kind, nenia. Motive, reason, purpose. Indefinite. Ial, for some reason, for any reason. Ial. Questioning, relative. Kial, for what reason, why. Kial. Definite. Tial, for that reason, therefore. Tial. Inclusive. Cial, for each reason, for every reason. Cial. Negative. Nenial, for no reason. Nenial. Time. Indefinite. Iam, sometime, any time. Iam. Questioning, relative. Kiam, at what time, when. Kiam. Definite. Tiam, at that time, then. Tiam. Inclusive. Ciam, each time, every time, always. Ciam. Negative. Neniam, at no time, never. Neniam. Place. Indefinite. Ie, in some place, somewhere, anywhere. Ie. Questioning, relative. Kie, at what place, where. Kie. Definite. Tie, at that place, there. Tie. Inclusive. Chie, at each place, at every place, everywhere. Chie. Negative. Nenie, at no place, nowhere. Nenie.
manner, indefinite. Iel, in some way, in any way, somehow, anyhow. Iel, questioning, relative. Kiel, in what way, how, as, like. Kiel, definite. Tiel, in that way, so. Tiel, inclusive. Ciel, in each way, in every way. Ciel, negative. Neniel, in no way, no how. Neniel, possession, indefinite. Es, someone's, anyone's. Es, questioning, relative. Kies, what person's, whose. Kies, definite. Ts, that one's. Ts, inclusive. Chies, each one's, everyone's. Chies, negative. Nenies, no one's. Nenies, thing, indefinite. Io, something, anything. Io, questioning, relative. Kio, what thing, what. Kio, definite. Tio, that thing. Tio, inclusive. Cio, everything. Cio, negative. Nenio, nothing. Nenio, quantity, indefinite. Iom, some of the quantity. Iom, questioning, relative. Kiom, what quantity, how much. Kiom, definite. Tiom, that quantity, so much. Tiom, inclusive. Ciom, every quantity, all of the quantity. Ciom, negative. Neniom, none of the quantity. Neniom, individuality, indefinite. Iu, someone, anyone. Iu, questioning, relative. Kiu, what person, which thing. Who, which. Kiu, definite. Tiu, that person, that specified thing. Tiu, inclusive. Ciu, each person, everyone. Ciu, ciui means all the. Negative. Neniu, no one, nobody. Neniu, vocabulary. Ancro, anchor. Ancro, maniero, manner, way. Maniero, riprocio, reproach. Riprocio, conscienzo, conscience. Conscienzo, propono, proposal, offer. Propono, rando, edge. Rando, scipo, ship. Scipo, dubo, doubt. Dubo, demando, question. Demando,
admir, admire, admir. Plach, be pleasing, plach. Suppose, suppose, suppose. Prov, attempt, try, prov. Sukces, succeed, sukces. Perd, lose, perd. Merit, deserve, merit. Compren, understand, compren. Libera, free, libera. Certa, certain, sure, certa. Utila, useful, utila. Fremda, strange, fremda. Necesa, necessary, necesa. Exter, beyond, outside, exter. Ia, la maro estas tie pli profunda ol povas atingi ia ancro. En ia maniero. Sen ia riproĉo de konscienco. Mi scias, en kia loko mi certe lin trovos. Kia estas la vetero? Kian malbonon mi al vi faris? Tia maniere li faris ĉion. Li invitis lin veni en tian kaj tian lokon. Ne cia birdo cantas. Exter cia dubo. Nenia homo meritas tian punon. Tiai libroi estas malutilai. Ia foje li visitis nin. Ial li ne povis dormi. Kial vi ne respondas al mi? Mi ne comprenis vian demandon, tial mi ne respondis. La homoi ne comprenas unu la alian, kaj tial ili tenas sin fremde. Cial tio estas la plej bona. Mi iam vin amis. Kio vivas necese devas iam morti. Kiam vi foriros? En la luna nocto, kiam ciui dormis, tiam si sidis sur la rando de la ŝipo. Estu por ciam penata. Si antaŭe neniam vidis hundon. The sea is deeper there than any anchor can reach. In some way, in any way, without any reproach of conscience. I know in what sort of place I shall certainly find him. What kind of weather is it? What harm have I done to you? In that way he did everything. He invited him to come into such and such a place. Not every sort of bird sings. Beyond all doubt, no kind of man deserves such a punishment. Such books are harmful. At times he visits us. For some reason he could not sleep. Why do you not answer me? I did not understand your question, therefore I did not answer. People do not understand one another, and therefore they hold themselves aloof. For every reason that is the best. I once loved you. What lives must of necessity sometime die. When shall you go away? In the moonlight night, when all were asleep, then she sat on the edge of the ship. Be forever blessed. She had never seen a dog before. Vocabulary 20a. Mono, money, mono. Monujo, purse, monujo. Juneco, youth,
juneco. Reto, net, reto. Ideo, idea, ideo. Gajno, gain, gajno. Taug, befit, suitable, taug. Fart, be, fair, as to health, fart. Monto, mountain, monto. Ganto, glove, ganto. Opinio, opinion, opinio. Vocio, voice, vocio. Preside, preside, preside. Alpren, adopt, alpren. Stranga, strange, curious, stranga. Comprenebla, understandable, comprenebla. Subita, sudden, subita. Ie. Kie estas la knaboj? Kien vi iris? Mi restas tie ĉi. Li perdis sian monujon ie en la urbo, sed kie li perdis ĝin, li ne scias. Mi volonte el tie venis tien ĉi. Li petis ŝin, ke ŝi diru al li, de kie si venas. Por la juneco ĉie staras retoj. Ĉie estas floroj, kaj nenie oni povas trovi pli belajn. Iel, kiel bela. Ĉu mi taŭgas kiel reĝo? Tiel finiĝis la feliĉa tago. Ili brilis kiel diamantoj. Kiel vi fartas? Iel li malkomprenis min. Mia edzino pensis tiel same kiel mi. Mi neniel povas kompreni kion vi diras. Tre stranga kaj neniel komprenebla. Mi elektis lin kiel prezidanto. Mi elektis lin kiel prezidanton. Ies. Kies kanto tiu ĉi estas? Mi neniam malprenas ties opinion. Subite ŝi ekaŭdis ies fortan malagrablan voĉon. Ĉies ideo estas diversa. Bona amiko, sen kies helpo li neniam ekvidus tiun ĉi landon. Ies perdo ne estas ĉiam ies gajno. Ies perdo estas ofte nenies gajno. Where are the boys? Where did you go? I am staying here. He lost his purse somewhere in the town, but where he lost it he does not know. I willingly came from there here. He begged her to tell him whence he came, whence she comes. For youth there are snares everywhere. Everywhere are flowers, and nowhere can one find more beautiful ones. How beautiful! Am I fit for a king? So finished the happy day. They shone like diamonds. How are you? Somehow he misunderstood me. My wife thought the same as I. I cannot understand at all what you say. Very strange and quite incomprehensible. I as president elected him. I chose him as president. Whose glove is this? I never take that one's opinion. Suddenly she heard somebody's loud, disagreeable voice. Everybody's idea is different. A good friend, without whose help he would never have seen this land. Somebody's loss is not always somebody's gain. Somebody's loss is often no one's gain. Vocabulary 20b. Ornamo, ornament,
ornamo. Pupilo, pupil of eye, pupilo. Centimo, centime, centimo. Forto, strength, power, forto. Nesto, nest, nesto. Fortuno, fortune, fortuno. Funto, pound, weight or money, funto. Lungo, tongue, lungo. Gusto, taste, gusto. Oculo, eye, oculo. Chino, Chinese, chino. Decido, decision, decido. Ced, give up, yield, cede, ced. Forlas, forsake, leave, forlas. Prudenta, reasonable, prudent, prudenta. Firma, firm, stable, firma. Sterlinga, sterling, sterlinga. Contrao, against, opposite, contrao. Pro, for, owing to, pro. Io, mi sentas ke io okazas. Neniam mi ion al vi donis. Mi volas fari al vi ion bonan. Kio tio ci estas? Kia ornamo tiu ci estas? Kion mi vidas? Tio ci estas cio pri kio mi parolis. Mi nenion cedos al vi. Nenion faru kontraŭ la patrino. Antau cio estu fidela al vi mem. Si exsentis ion tian, kion si mem komence ne povis kompreni. Iom. Si parolis iom kolere. La pupiloj de la okuloj iom post iom malgrandigis. Kiu estas tiom senprudenta, ke li povas ĝin kredi? Kiom da mono vi havas? Mi havas neniom. Donu al mi tiom da akvo, kiom da vino. Iu venas. Kiu ĝi estas? Ĉu iu kuraĝus tion fari? Ĉiu penis sin savi, kiel li povis? Lingvo, en kiu neniu nin komprenos. Neniu el ili povis savi la dronanton. Li al neniu helpis iam eĉ per 1 centimo. Ni iros ĉiuj kune. Mi konas neniun en tiu urbo. Tio ci estas super ĉiuj homaj fortoj. I feel that something is happening. Never did I give you anything. I wish to do something good for you. What is this? What kind of ornament is this? What do I see? This is all I spoke of. I will give up nothing to you. Do nothing against your mother. Before all, be faithful to yourself. She began to feel something such as she herself in the beginning could not understand. She spoke a little angrily. The pupils of the eyes little by little contracted. Who is so unreasonable or senseless that he can believe it? How much money have you? I have none. Give me as much water as wine. Somebody comes. Who is it? Would anybody have the courage to do that? Everybody tried to save himself as he could. A language in which nobody will understand us. None of them could save the drowning person. He helped nobody ever, never helped anybody, even with 1 centime.
We shall go all together. I know nobody in that town. This is beyond all human strength. 20c. De kie mi veturas, kien kaj pro kio, mi nur povas respondi, mi ne scias. Oni petis lin atendi iom kun lia forveturo. Tiu ci nestoi ofte estas pli grandai ol la dometoi de la tieai homoi. Li forveturis kun firma decido forlasi por ciam tiun ci sendankan landon. Se iu tion vidus, li malbenus la fortunon. Mi donus 100 funtoin sterlingain. Se bova lango povus havi por mi tian bonan guston kiel por vi. Kioma horo estas? Baldau la 12 horo. Key to exercise. Where I am travelling from, whither and why, I can only answer, I know not. They begged him to delay a little with his departure. These nests are often larger than the huts of the people of that place. He departed with a firm resolve to leave forever this ungrateful land. If any one were to see that, he would curse fortune. I would give £100 sterling if Ox Tongue could have for me such a good taste as for you. What time is it? Nearly 12 o'clock. End of Lesson 20. Lesson 21 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 21. The suffixes eg and et. The suffixes eg and et are opposites. Eg denotes a great size or degree, and et a small size or degree, of that which the word signifies, as domo, a house; domego, a mansion; dometo, a cottage; shnuro, a cord; shnurego, a rope; shnureto, a string; monto, a mountain; montego, a huge mountain; monteto, a hill; ami, to love; amegi, to idolize; ameti, to have a liking for; ridi, to laugh; ridegi, to shout with laughter, to guffaw; rideti, to smile. Eg and et denote a greater or smaller size or degree than is expressed by very large or very small. The adjective ega means enormous, huge, and eta means tiny. Vocabulary. Arbaro, a wood; arbaro. Bruo, a noise; bruo. Kalesho, carriage; kalesho. Corto, courtyard; corto. Piedo, foot; piedo. Teruro, terror; teruro. Militistaro, army; militistaro. Serio, series; serio. Somero, summer; somero. Campo, field; campo. Piedego, poor; piedego. Forir, go away; forir. Murmur, murmur; murmur. Varma, warm; varma. Densa, dense; densa. En varmega tago mi amas promeni en arbaro. On a hot day I like to walk in a wood. Kun bruo
Oni malfermis la pordegon, kaj la kaleŝo enveturis en la korton. They opened the gate noisily, and the carriage drove into the courtyard. Tio ĉi estas jam ne simpla pluvo, sed pluvego. This is no longer simple rain, but a downpour. Grandega hundo metis sur min sian antaŭan piedegon, kaj mi de teruro ne sciis kion fari. A huge dog put its forepaw on me, and from terror I did not know what to do. Antaŭ nia militistaro staris granda serio da pafilegoj. Before our army stood a great series of cannon. En tiu nokto blovis terura ventego. In that night a terrible gale blew. Kun plezurego, with delight. Li desiregis denove foriri. He longed to go away again. Tui post la heito, la forno estis varmega. Post unu horo, gi estis nur varma. Post du horoj, gi estis nur iom varmeta, kaj post 3 horoj, gi estis jam tute malvarma. Immediately after heating, the stove was hot. In an hour it was only warm. In 2 hours it was only just warm, and after 3 hours it was already quite cold. Mi aĉetis por la infanoj tableton kaj kelke da saĝetoj. I bought for the children a little table and some little seats. En nia lando sin ne trovas montoj, sed nur montetoj. In our country there are no mountains, but only hills. En somero ni trovas malvarmeton en densaj arbaroj. In summer we find coolness in thick woods. Li sidas apud la tablo kaj dormetas. He sits near the table and dozes. Malarĝa vojeto kondukas tra tiu ĉi kampo al nia domo. A narrow path leads through this field to our house. Sur lia vizaĝo mi vidis ĝojan rideton. On his face I saw a joyful smile. Antaŭ la virino aperis malgranda beleta hundo. Before the woman appeared a pretty little dog. Pardonu, li murmuretis. Pardon, he whispered. End of Lesson 21. Lesson 22 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Lesson 22. The suffix il. The suffix il denotes the instrument by means of which something is done, as rasi, to shave, rasillo, a razor, rigli, to bolt, riglillo, a bolt, butero, butter, buterillo, a churn, curazzi, to treat, as a doctor, curazzillo, a medicine. Vocabulary. Viando, meat or flesh. Viando. Poscio, pocket. Poscio. Corco, cork, the substance. Corco. Argento, silver. Argento. Telero, plate. Telero. Sano, health. Sano. Butero, butter. Butero. Huck, chop or hew. Huck. Seg, saw. Seg. Foss, dig. Foss. Coudre, sew. Coudre. Tond, clip or shear. Tond. Comb, comb. Comb. Stop,
stop up, stop. Schloss, lock, schloss. Glit, to glide or slide, glit. Direct, direct, steer. Defect, damage, defect. Montre, show, montre. Pes, to weigh something, pes. Tir, draw, pull, tir. Vetur, drive in a vehicle, vetur. Frosta, frosty, frosta. Magneta, magnetic, magneta. Per hakillo ni hakas. With or by means of an axe we chop. Per hakillo ni hakas. Per segillo ni segas. With a saw we saw. Per segillo ni segas. Per fosillo ni fossas. With a spade we dig. Per fosillo ni fossas. Per kudrillo ni kudras. With a needle we sew. Per kudrillo ni kudras. Per tondillo ni tondas. With scissors we clip. Per tondillo ni tondas. La tranĉilo estis tiel malakra, ke mi ne povis tranĉi perdi la viandon, kaj mi devis uzi mian poŝan tranĉilon. The knife was so blunt that I could not cut the meat with it, and I had to use my pocket knife. Ĉu vi havas koktirilon por malŝtopi la botelon? Have you a corkscrew to uncork the bottle? Mi volis ŝlosi la pordon, sed mi perdis la ŝlosilon. I wished to unlock the door, but I had lost the key. Ŝi kombas al si la harojn per arĝenta kombilo. She combs her hair with a silver comb. En somero ni veturas per diversaj veturiloj, kaj en vintro per glitveturillo. In summer we travel by various vehicles, and in winter by a sledge. Hodiaŭ estas bela frosta vetero, tial mi prenos miajn glitilojn kaj iros gliti. Today it is beautiful frosty weather, therefore I shall take my skates and go skating. La direktilisto de Pinta defectis la direktilon. The steersman of the Pinta injured the rudder. La magneta montrilo. The magnetic needle. La unua montrilo en la plej multaj malsanoj estas la lango. The first indicator in most illnesses is the tongue. Li metis ĝin sur la teleron de pesillo. He put it on the plate of a pair of scales. End of Lesson 22. Lesson 23 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 23. The suffixes an and est. The suffix an signifies a member or an inhabitant of a country, town, etc., or a member of a party, society, religion, etc. Europano, a European. Londanano, a Londoner. Urbo, a town or city. Urbano, a citizen. Klubo, a club. Klubano, a member of a club. Ano, a member. Est denotes the head of a state, town, society, etc. Regno, a state. Regnestro, a ruler of a state. Urbestro, the head of a town, a mayor. Lernejo, a school. Lernejestro, the principal or headmaster of a school. Imperio, an empire. Imperiestro, an emperor.
Vocabulary. Pariso, Paris, Pariso. Regno, state, regno. Imperio, empire, imperio. Polizo, police, polizo. Cristo, Christ, Cristo. Lutero, Luther, Lutero. Calvino, Calvin, Calvino. Germano, German, Germano. Franzo, Frenchman, Franzo. Russuio, Russia, Russuio. Provinzo, province, provinzo. Religio, religion, religio. Regimento, regiment, regimento. Locomotivo, engine, locomotivo. Logio, box, at the opera, or lodge, for a Freemason, etc. Villaggio, village, villaggio. Obe, to obey, obe. Confess, confess, avow, acknowledge, profess, confess. Enir, to enter, enir. Rusa, sharp or cunning, rusa. Sufficia, sufficient, sufficia. Ordinara, ordinary, ordinara. Naiva, simple, naiva. Saggia, wise, saggia. Severa, strict or severe, severa. Justa, just, righteous, justa. Egala, equal, egala. Fiera, proud, fiera. Energia, energetic, energia. La shipanoi devas obei la shipestron. The sailors must obey the captain. Ciui loĝantoj de regno estas regnanoj. All the inhabitants of a state are citizens of the state. Urbanoj estas ordinare pli ruzaj ol vilaĝanoj. Townsfolk are usually sharper than villagers. La Parizanoj estas gajaj homoj. The Parisians are gay folk. Nia urbo havas bonajn policanojn, sed ne sufiĉe energian policestron. Our town has good policemen, but not a sufficiently energetic chief constable. Luteranoj kaj Calvinanoj estas kristanoj. Lutherans and Calvinists are Christians. Germanoj kaj Francoj, kiuj loĝas en Rusujo, estas Rusujanoj, kvankam ili ne estas Rusoj. Germans and Frenchmen who live in Russia are Russian subjects, although they are not Russians. Li estas nelerta kaj naiva provincano. He is an awkward and simple provincial. La loĝantoj de unu regno estas samregnanoj. La loĝantoj de unu urbo estas samurbanoj. La konfesantoj de unu religio estas samreligianoj. The inhabitants of one state are fellow countrymen. The inhabitants of one town are fellow citizens. The professors of one religion are co-religionists. Tiuj, kiuj havas la samajn ideojn, estas samideanoj. Those who have the same ideas are fellow thinkers. La regnestro de nia lando estas bona kaj saĝa reĝo. The ruler of our country is a good and wise king. Nia provincestro estas severa sed justa. The governor of our province is strict but just. Nia regimentestro estas por siaj soldatoj kiel bona patro. Our regimental chief, colonel, is like a good father to his soldiers. Ili estas egale fieraj kiel domestrino pri sia domo. They are as proud as a housewife of her house. Sur la locomotivo la locomotivestro sidis sola. On the engine driver sat alone. La imperiestro, accompagnata de la imperiestrino,
jus eniris en sian loĝion. The emperor, accompanied by the empress, had just entered his box. End of lesson 23. Lesson 24 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 24, suffixes ar and er. The suffix ar signifies a collection of the persons or things named, as arbo, a tree, arbaro, a wood, homo, a human being, homaro, mankind, militisto, a soldier, from milito, war, militistaro, an army, vorto, a word, vortaro, a dictionary, vortareto, a vocabulary, aro, a flock, anaro, a company or troop. Er signifies a particle or one of things of which the name denotes a mass, as greno, corn, grenero, a grain of corn, polvo, dust, polvero, a speck of dust, pulvo, gunpowder, pulvero, a grain of gunpowder, hailo, hail, hailero, a hailstone, neggio, snow, neggero, a snowflake, koto, mud, kotero, a speck of mud or dirt. Vocabulary: pulvo, gunpowder, pulvo, stupo, step, stair, stupo, tegmento, roof, tegmento, herbo, grass, herbo, bruto, brute, beast, head of cattle, bruto, lano, wool, lano, persono, person, persono, floreno, florin, floreno, shilingo, shilling, shilingo, penso, penny, penso, glasso, a glass or tumbler, glasso, brando, brandy, brando, tuco, a cloth, tuco, telertuqueto, a serviette, telertuqueto, schnuro, a cord, schnuro, sablo, sand, sablo, shafo, a sheep, shafo, fairo, a fire, fairo, met, to put or set, met, pasht, to feed or cause to feed, to pasture, pasht, sekv, to follow, sekv, bar, obstruct, bar, batal, battle, fight, batal, explode, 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 brava, brave, brava, cruta, steep, cruta, hispana, Spanish, hispana, vasta, vast, spacious, vasta, precipe, chiefly, particularly, precipe, prescau, almost, prescau, inter, between, among, inter. Nia lando venkos, char nia militistaro estas granda kaj brava. Our country will conquer, for our army is large and brave. Sur kruta ŝtuparo li levis sin al la tegmento de la domo. On a steep ladder he raised himself to the roof of the house. Mi ne scias la lingvon hispanan, sed per helpo de vortaro hispana germana mi tamen komprenis iom vian leteron. I do not know the Spanish language, but by help of a Spanish-German dictionary I nevertheless understood your letter a little. Sur tiuj ĉi vastaj kaj heboriĉaj kampoj paŝtas sin grandaj brutaroj, precipe aroj da belanaj ŝafoj. On these vast and grassy fields
feed great herds of beasts, especially flocks of fine-wooled sheep. La vagonaro consistis preskaŭ nur el personvagonoj. The train consisted almost entirely of passenger coaches. Oni metis antaŭ mi manĝilaron, kiu consistis el telero, kulero, tranĉilo, forko, glaseto por brando, glaso por vino, kaj telertuketo. They put before me a cover, table requisites, which consisted of a plate, spoon, knife, fork, a small glass for brandy, a glass for wine, and a serviette. Sur la maro staris granda ŝipo, kaj inter la ŝnuregaro sidis ĉie ŝipanoj. On the sea was a great ship, and among the rigging everywhere sat sailors. Lia sekvantaro staris en la posto de la logio. His escort stood at the back of the box. Malumaj montegaroj baras la vojon. Dark ranges of mountains bar the way. Floreno, ŝilingo kaj penso estas moneroj. A florin, a shilling, and a penny are coins. Sablero enfalis en mian okulon. A grain of sand fell into my eye. Unu fajrero estas sufiĉa por eksplodigi pulvon. One spark is enough to explode gunpowder. End of Lesson 24. Lesson 25 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 25. The suffix ul. The suffix ul denotes a person characterized by the quality, etc., which the word expresses, as justa, just, righteous; justulo, one who is just; babili, to chatter; babilulo, one who chatters, a babbler; avara, avaricious; avarulo, a miser; kun, with; kunulo, a companion. Vocabulary. Legendo, legend, legendo. Ombro, shadow, ombro. Rajto, right, authority, rajto. Profeto, prophet, profeto. Mensogo, a lie, mensogo. Tagmanĝ, to dine, tagmanĝ. Entrepren, to undertake, entrepren. Propra, own, propra. Avara, avaricious, avara. Potenza, powerful, potenza. Infecta, infectious, infecta. Ĉe, at or with, ĉe. Malriĉa saĝulo tagmanĝis ĉe avara riĉulo. A poor wise man dined with a miserly rich man. Malsaĝulon ĉiu batas. A fool everyone beats. Li estas mensogisto kaj malnoblulo. He is a liar and a despicable man. Timulo timas eĉ sian propran ombron. A coward fears even his own shadow. Tiu ĉi maljunulo tute malsaĝiĝis kaj infaniĝis. This old man has become quite silly and childish. Uno instruitulo entreprenis gravan sciencan laboron. A learned man undertook an important scientific work. Nur sanktuloj havas la rajton enveni tien ĉi. Only saints have the right to enter here. Li solo estas la grandulo, la potenculo. He only is the great, the powerful.
Gi ne estas la legendo pri la belulino Zobeido. It isn't the legend about the beautiful Zobeida. Post infecta malsano oni ofte bruligas la vestojn de la malsanulo. After an infectious disease, the clothes of the patient are often burnt. La malbeno de la profeto staras super la capo de maldankulo. The curse of the prophet is over the head of an ungrateful one. Post kelkaj minutoj la kuraĝulo eliris. After a few minutes the brave man went out. Ĉiuj sanktuloj, helpu! All the saints, help! End of lesson 25. Lesson 26 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 26. The following words, which have already been used in the previous lessons, are always placed before nouns or pronouns to show the relation of position, etc., between the thing for which the noun stands and another thing or an action. Al, to, towards. Apud, beside, near, by. Da, of, indefinite quantity. De, of, from, by. El, out of. En, in, into, within. Exter, outside. Gis, until, till, as far as. Inter, between, among. Kontraux, against, opposite. Kun, in company with. Lau, according to. Per, by means of, with. Post, after, behind. Pri, concerning, about. Por, for the sake of. Sen, without. Super, above or over. Sur, on or upon. Tra, through. Trans, across, on the other side. Je, has no definite meaning. These words are called prepositions, which means placed before. The other simple prepositions are anstataux, instead of. Antau, before. Che, at or with. Circau, about or around. Krom, besides, except. Malgrau, notwithstanding, in spite of. Po, at the rate of. Pro, for, as in a cause or owing to. Preter, past, beyond, by. Spite, in despite of. Sub, under. The prepositions anstatau, antau, ol, and por are also used before infinitive verbs, as anstatau diri, instead of saying. Antau ol paroli, before speaking. Por lerni, in order to learn. In Esperanto all the prepositions except je have a definite meaning, and care must be taken to use the one which conveys the exact sense. The same word cannot be used for with in the two sentences "He went with his father" and "He cut it with a knife," or for about in "He spoke about his child" and "They stood about the stove." In the first example, with, as in with his father, is kun, in company with. Li iris kun sia patro. And with, a knife, is per, by means of. Li tranĉis ĝin per tranĉilo. About, in about his child, is pri, concerning. Li parolis pri sia infano. But about, in about the stove, is ĉirkaŭ, around. Ili staris ĉirkaŭ la forno. When we cannot decide which is the correct preposition to use in any case, we may use je,
the only preposition which has no special meaning of its own, or the preposition may be left out altogether, and n added to the noun or pronoun, provided that no want of clearness ensues. See lesson 27. As Mi ridas pro lia naiveco, or Mi ridas je lia naiveco, or Mi ridas lian naivecon. I laugh at his simplicity. When we wish to express motion towards something, and the preposition does not of itself express it, n is added to the noun or pronoun, as in the case of adverbs. See or listen to lesson 12. Li estas en la domo. He is in the house. But li iras en la domon. He is going into the house. Note, there are three cases in which the noun or pronoun takes n. 1. When it is the direct object of the verb, as mi vidis lin, I saw him. 2. To show direction, as li iris en la ĝardenon, he went into the garden. 3. When the preposition is left out. This is usually done in the case of dates and expressions signifying duration of time, as Georgo Washington estis naskita la 22 de februaro de la jaro 1732. George Washington was born the 22nd of February 1732. Vi restos tie ĉi la tutan vivon, dum la tuta vivo. You will remain here the whole of your life. All the prepositions whose meaning allows of it can be used as adjectives, adverbs, etc., by adding the proper endings, as from antau, before, we get antaŭa, former, antaŭe, formerly or previously, and antaŭen, forward. Prepositions are also joined to other words and to prefixes or suffixes, as antaŭdiri, to foretell, apud mara urbo, a seaside town, senigi, to deprive of. Sometimes the preposition is both prefixed to the verb and used after it before the noun, as li eliris el la domo kaj eniris en la ĝardenon. He went out of the house and entered into the garden. End of lesson 26. Lesson 27 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 27. Al. Al signifies to or towards a person or place. It is also used before the noun or pronoun which signifies person, after such verbs as give, tell, etc., which take two objects in different relations to the verb, as give him or give to him the book, donu al li la libron. Tell him or tell to him the truth, diru al li la veron. Write or write to him a letter, skribu al li letteron. In such cases we can say pardonu lin, pardon him, if the thing or the object is not mentioned, but we cannot say pardonu lin la kulpon, forgive him his fault. It must be pardonu al li la kulpon. The pronoun with al is sometimes used instead of the possessive pronoun adjective mia, etc., as mi tranĉis al mi la fingron, for mi tranĉis mian fingron, I cut my finger. Ŝi kombis al si la harojn, instead of ŝi kombis siajn harojn, she combed her hair. Al is frequently used as a prefix as well as after the verb, as aldoni, to add, alpreni, adopt, aligi, to adhere, aljuĝi, to award. Vocabulary. Sorĉisto, sorcerer, sorĉisto. Detranĉ, cut off, detranĉ. Promes, promise, promes. Ambaŭ, both, ambaŭ. Ŝi revenis al la palaco de sia patro.
she returned to her father's palace. Ili ambau iris al la urbestro. They both went to the mayor. Ĉu mi ne faris al vi bonon? Did I not do you good? Ŝi nenion al ili rakontis. She told them nothing. Ŝi skribis al li leteron. She wrote him a letter. Ĉiutage li instruas al la homoj ion, kion ili ne scias. Every day he teaches the people something which they do not know. Ili flugis al la suno. They flew towards the sun. Unu fratino promesis al la alia rakonti al ŝi kion ŝi vidis kaj kio la plej multe plaĉis al ŝi en la unua tago. One sister promised the other to tell her what she saw and what most pleased her the first day. Eble li al vi pardonos. Perhaps he will forgive you. Ŝi ne kredis al siaj propraj oreloj. She did not believe her own ears. Li ne sciis ke al ŝi li devas danki la vivon. He did not know that he had to thank her for his life. Si savis al li la vivon. She saved his life. La sorĉistino detranĉis al la virineto de maro la langon. The witch cut off the tongue of the mermaid. End of lesson 27. Lesson 28 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Lesson 28. Ĉe and apud. Ĉe indicates a certain place, time, or point of thought, discourse, etc., as li estis ĉe mia patro. He was with my father, or at my father's house. Ĉe la momento, at the moment. Li estis ĉe la pordo. He was at the door. Ĉeesti, to be present. Apud means close by or beside. It applies to place only, as la knabo staris apud la patro. The boy stood by or beside the father. Vocabulary. Fundo, bottom, fundo. Brako, arm, brako. Torĉo, torch, torĉo. Serpento, serpent, serpento. Statuo, statue, statuo. Saliko, willow, saliko. Halt, stop, halt, halt. Ramp, creep, crawl, ramp. Plant, to plant, plant. Multecosta, precious, valuable. Multecosta. Au, au, either or. Au, au. Mi logis ĉe ŝia patro. I lived with her father. Ĝi falis sur la fundon de la maro ĉe la rompiĝo de la ŝipo. It fell to the bottom of the sea on the breaking up of the ship. Ĉe lumo de torĉoj. By the light of torches. Brako ĉe brako. Arm in arm. Captis lin kelka timo ĉe la penso. There seized him some fear at the thought. Nenio helpas, oni devas nur kuraĝe resti ĉe sia opinio. Nothing helps, one must only bravely remain of one's own opinion. Ŝi ridis ĉe lia rakontado. She laughed at his recital. Ĉe ĉiu vorto, kiun vi diros, el via buŝo eliros aŭ floro aŭ multekosta ŝtono. At every word which you speak, out of your mouth will come either a flower or a precious stone. Li haltis apud la pordo. He stopped near the door.
La serpento rampis apud ŝiaj piedoj. The serpent crawled about her feet. Kiam li estis ĉe mi, li staris tutan horon apud la fenestro. When he was with me, he stood a whole hour by the window. Mi logis en arbo apud via domo. I lived in a tree near your house. Ŝi plantis apud la statuo roza ruĝan salikon. She planted near the statue a rose-red willow. La apudvojaj arboj. The wayside trees. End of lesson 28. Lesson 29 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 29. En. En means in, inside. When, however, the letter N is added to the noun which it precedes, it means into, as Kie vi estas? Mi estas en la domo. Kien vi iras? Mi iras en la ĝardenon. Where are you? I'm in the house. Where are you going? I'm going into the garden. Malamiko venis en nian landon. An enemy came into our country. Vocabulary. Hispanujo, Spain, Hispanujo. Humoro, humour, temper, humoro. Pazzo, peace, pazzo. Pinglo, pinglo, pin, pinglo. Nascotago, birthday, nascotago. Faruno, flower, faruno. Parto, part, parto. Muel, to grind, muel. Turn, to turn, turn. Divid, divide, divid. Do, then, do. Juste, exactly, just, juste. Quasau, as if, quasau. La birdo flugas en la ĉambro. Ĝi estas en la ĉambro kaj flugas en ĝi. The bird flies in the room. The bird is in the room and it flies about in it. La birdo flugas en la ĉambron. Ĝi estas ekster la ĉambro kaj flugas nun en ĝin. The bird flies into the room. It is outside the room and now flies into it. Mi vojaĝas en Hispanujo. I'm travelling in Spain. Mi vojaĝas en Hispanujon. I am travelling to Spain. Kion do fari en tia okazo? What is there to do in such a case? Mi estas en bona humoro. I am in good humour. Li murmuretis al la reĝino en la orelon. He whispered to the queen in the ear. En sekvo de tiu ĉi okazo. In consequence of this occurrence. Mi preferus resti en paĉo tie ĉi. I would prefer to stay here in peace. Ŝia naskotago estis ĝuste en la mezo de vintro. Her birthday was exactly in the middle of winter. Li ekrigardis en la okulojn de la infano. He glanced into the child's eyes. Li estis bela granda viro en la aĝo de 40 jaroj. He was a tall, handsome man of the age of 40 years. En la daŭro de mia tuta vivo. In the whole of my life. En la fino de la jaro. At the end of the year. Mano en mano, hand in hand. Enirinte en la vagonon, ŝi sidis kvazaŭ sur pingloj. Entering the carriage, she sat as if on pins. La greno mueliĝas en farunon. Corn is ground into flour. Aleksandro turniĝis en polvon. Alexander turned into dust. Li dividis la pomon en du partojn.
He divided the apple into two parts. End of Lesson 29. Lesson 30 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 30. Inter, exter and el. Inter means between, among, or amongst. It is largely used as a prefix, as inter paroli, to converse, inter natia, international, inter consento, agreement, sin intermetti, to interfere. Exter means out of, outside, as exter dangero, out of danger. It is used as a prefix, as exterordinara, extraordinary. El means out of. It applies 1. To place, signifying motion from, as mi eliris el la domo, I went out of the house. 2. Chosen from among, as unu el miaj infanoj, one of, from among my children. 3. Made out of, as in tiu cxi stofo estas farita el lano. This cloth is made out of wool. El is used as a prefix and means out, outright, or thoroughly, as elfosi, to dig out, ellerni, to learn thoroughly. Vocabulary. Colono, column, pillar. Colono. Marmoro, marble. Marmoro. Figuro, figure, figuro. Muro, wall, muro. Canapo, sofa, canapo. Arto, art, arto. Vivezzo, liveliness, vivezzo. Chrono, crown, chrono. Uso, use, uso. Occaso, occasion, occaso. Alfabeto, alphabet, alfabeto. Divid, to divide something, divid. Product, to produce, product. Interne, inside, interne. Inter Russujo kaj Francujo estas Germanujo. Between Russia and France is Germany. Ili dividis inter si 12 pomojn. They divided among them 12 apples. Inter la deka kaj dekunua horo matene. Between 10 and 11 o'clock in the morning. Inter la kolonoj staris marmoraj figuroj. Between the pillars stood marble figures. Apud la muro inter la fenestroj staris kanapo. Near the wall between the windows stood a sofa. Longe ili parolis inter si. They talked long among themselves. Ĉe tiu ĉi malsano unu horo povas decidi inter vivo kaj morto. In this disease an hour may decide between life and death. En la intertempo inter la paroloj oni produktas artajn fajrojn. In the interval between the speeches they set off fireworks. Mi staras ekster la domo, kaj li estas interne. I am standing outside the house, and he is inside. Li estas ekster la pordo. He is outside the door. Nun ni estas ekster dangero. Now we are out of danger. Li loĝas ekster la urbo. He lives outside town. Starante ekstere li povis vidi nur la eksteran flankon de nia domo. Standing outside he could only see the outer side of our house. Li montris eksteren en la malumon. He pointed outside into the darkness. Mi lasis lin ekstere. I left him outside. La ekstero de tiu ĉi homo estas pli bona ol lia interno. This man is better outwardly than within.
Li eliris el la urbo. He went out of the town. Li estas jus reveninta el la eksterlando. He has just returned from foreign parts. Kun eksterordinara viveco ŝi elsaltis el la vagono. With extraordinary vivacity she jumped out of the carriage. Ŝi metis al ŝi kronon el blankaj lilioj sur la harojn. She put a crown of white lilies on her head. Li faris uzon el la okazo. He made use of the opportunity. Tiu ĉi nestoj estas farataj tute el tero. These nests are made wholly of earth. Ŝi estis la plej kuraĝa el ĉiuj. She was the bravest of all. Jen vi elkreskis. Now you have grown up. Li eliris el la dormoĉambro kaj eniris en la manĝoĉambron. He went out of the bedroom and entered the dining room. La Esperanta alfabeto konsistas el 28 literoj. The Esperanto alphabet consists of 28 letters. End of lesson 30. Lesson 31 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 31. Sur, super and sub. Sur means on, upon, touching. Li sidas sur la kanapo. He is sitting on the sofa. Followed by the accusative with n, it means onto, as sidiĝu sur la kanapon, sit down on the sofa. Influi sur la karakteron means to have influence on the character. Super means over, above, not touching. Super la maro flugis la nuboj. Over the sea floated the clouds. Followed by the accusative, it shows motion over and above a thing, as li ĵetis ŝtonon super la muron. He threw a stone over the wall. Sub means under, underneath. La hundo kuŝis sub la tablo. The dog lay under the table. With the accusative, sub shows motion to and beneath, as la hundo kuris sub la tablon. The dog ran under the table. Vocabulary. Aero, air, aero. Sono, sound, sono. Benko, bench, benko. Kato, cat, kato. Lito, bed, lito. Fructo, fruit, fructo. Genuo, knee, genuo. Muso, mouse, muso. Musico, music, musico. Ponto, bridge, ponto. Sofo, sofa, sofo. Suprajo, surface, suprajo. Schultro, shoulder, schultro. Ferdeko, deck, ferdeko. Balance, to swing something, balance. Frapp, to strike, to slap, frapp. Influ, to have influence on, influ. Prem, to press, prem. Nudge, swim, nudge. Forestanta, absent, forestanta. Nobla, noble, as in quality, nobla. Alta, high, alta. Mi sidas sur seĝo kaj tenas la piedojn sur benketo. I am sitting on a seat and have my feet on a little bench. Li revenis kun kato sur la brako. He came back with a cat on his arm. Mi metis la manon sur la tablon. I put my hand on the table.
Li falis sur la genuojn. He fell on his knees. Ne iru sur la ponton. Do not go on the bridge. Li ĵetis sin malespere sur seĝon. He threw himself in despair on a seat. Li frapis lin sur la ŝultron kaj premis lin malsupren sur la sofon. He slapped him on the shoulder and pressed him down onto the sofa. Mi sidigis min sur la lokon de la forestanta hejtisto. I seated myself in the place of the absent stoker. La fruktoplantado devas influi noblige sur tiujn kiuj sin okupas je ĝi. Fruit culture must influence for good those who are occupied with it. Super la tero sin trovas aero. Over the earth is air. Liaj pensoj alte leviĝis super la nubojn. His thoughts rose high above the clouds. Ŝi ricevis la permeson sin levi super la supraĵon de la maro. She received permission to rise above the surface of the sea. Ili povis sin levi sur la altajn montojn, alte super la nubojn. They could rise on the high mountains, high above the clouds. Li staras supre sur la monto kaj rigardas malsupren sur la kampon. He stands above on the mountain and looks down onto the field. Ŝi sidis sur la akvo kaj balanciĝis supren kaj malsupren. She sat on the water and swung up and down. El sub la kanapo la muso kuris sub la liton, kaj nun ĝi kuras sub la lito. From under the sofa the mouse ran under the bed, and now it runs about under the bed. Ŝi ofte devis naĝi sub la akvon. She often had to dive under the water. Sub la sonoj de muziko ili dancis sur la ferdeko. To the sound of music they danced on the deck. Ekfloris sub ŝia rigardo la blankaj lilioj. Under her gaze blossomed the white lilies. Ŝi subiĝis sub la akvon. She sank under the water. Ŝi suprennaĝis ĉe la subiro de la suno. She swam up at sunset. End of Lesson 31. Section 33, that is Lesson 32 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 32. Tra, trans and praeter. Tra means through, as tra la truo, through the hole, tra la mondo, through the world. Trans means at the other side, across, as in li loĝas trans la rivero. He lives on the other side of the river. With the accusative it means to the other side, as li naĝis trans la riveron. He swam to the other side of, or across, the river. Praeter means past, by, or beyond. It conveys the idea of coming up from behind and passing on in front, as mi pasis praeter via frato, or mi praeter pasis vian fraton. I passed your brother. The difference between tra, trans, and praeter is clearly shown by the sentence trapasinte la arbaron, li preterpasis la preĝejon, kaj tiam transpasis la riveron per la ponto. Having passed through the wood, he passed by the church, and then passed over the river by the bridge. Vocabulary. Kameno, hearth, fireside. Kameno. Poto, pot. Poto. Caldrono, cauldron, kettle.
caldrono. Vaporo, steam, vapor, vaporo. Hirundo, swallow, hirundo. Tunelo, tunnel, tunelo. Oceano, ocean, oceano. Momento, moment, momento. Abato, abbot, abato. Penetre, penetrate, penetre. Bol, boil, bol. Turn, turn, a thing or oneself. Turn. Larga, wide or broad. Larga. Sentences. Li estas tiel dika, ke li ne povas trairi tra nia mallarĝa pordo. He is so stout that he cannot go through our narrow door. Ŝi rigardis supren tra la mallume blua akvo. She looked up through the dark blue water. Tra la palruĝa aero lumis la stelo de la vespero. Through the roseate air shone the evening star. La sonado de la sonoriloj trapenetras malsupren al ŝi. The sound of the bells penetrates down to her. Ili traglitas inter la branĉoj. They glide among the branches. Sur la kameno inter du potoj staras fera kaldrono. El la kaldrono en kiu sin trovas o troviĝas bolanta akvo eliras vaporo. Tra la fenestro kiu sin trovas o troviĝas apud la pordo la vaporo iras sur la korton. On the fireplace between two pots stands an iron kettle. Out of the kettle, in which is boiling water, goes steam. Through the window, which is near the door, the vapour goes out into the court. La hirundo flugis trans la riveron, ĉar trans la rivero sin trovis o troviĝis aliaj hirundoj. The swallow flew across the river, for across, on the other side of, the river were other swallows. Ili povas flugi sur ŝipoj trans la maron. They can fly on ships across the sea. Kial Hannibalo iris trans la Alpojn? Why did Hannibal go across the Alps? Ĉar tiam la tunelo ne estis ankoraŭ preter. Because then the tunnel was not yet ready. Estas neeble ke ili estu transirintaj trans la oceanon. It is impossible that they should have gone across the ocean. Ĉio transturniĝis la fundo supren. Everything was turned upside down. Ni pasis preter la stacio. We passed by the station. En tiu ĉi momento preteriras la abato. At this moment the abbot passes by. Preterirante mi demandis lin ĉu jam estas la dekdua horo. In passing, I asked him if it were yet 12 o'clock. La muelilo ne povas mueli per akvo preterfluinta. The mill cannot grind with water that is past. End of Lesson 32. Section 34, that is Lesson 33 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 33. Antau and post. Antau, in relation to time, means before. Ni revenos antau mardo. We shall return before Tuesday. In relation to place,
it means in front of. Antau la domo, before the house. Before verbs, antau ol is used, as lavu vin antau ol mangi. Wash yourself before eating. Post, in relation to time, means after. In relation to place, it means behind. Care must be taken in using antau and post to arrange the sentence so that there can be no doubt as to whether time or place is referred to. He came before his father, in place or position, i.e. in front of his father, is li venis antau sia patro. But if before in time is meant, it must be li venis antau ol lia patro, or li venis antau ol lia patro venis. Li venis post sia patro means he came behind his father. If we mean after his father came, we may use kiam and say li venis post kiam lia patro venis. To express time past or ago, antau is used, as antau 3 tagoj, 3 days ago; antau longe, a long time ago; antau nelonge, not long ago. To express in a time to come, post is used, as I will come in 3 days; mi venos post 3 tagoj; post nelonge, in a short time. Vocabulary: preĝejo, church, place of prayer; preĝejo. Ordo, order, ordo. Riĉeco, wealth; riĉeco. Paŝo, step; paŝo. Paĝo, page; paĝo. Vek, to waken, i.e. waken someone; vek. Bala, sweep; bala. Rauka, horse; rauka. Avida, eager, greedy; avida. Ofte, often; ofte. Publique, publicly; publique. Sentences: Antau ili staris preĝejo. Before them stood a church. Antau tiuj homoj estas inde paroli. Before such men it is worth while to speak. Ofte en la nokto ŝi staris antau la fenestro. Often in the night she stood before the window. Mi estas peka antau vi. I am guilty before you. Antau unu horo, an hour ago. Antau mallonge li vekiĝis tre rauka. A short time ago he woke up very hoarse. Antau nelonge oni vendis la domon publike. Not long ago the house was sold publicly. Ne iru antau ol vi scias ke ĉiu estas en ordo. Do not go before you know that everything is in order. Mi devos lasi ilin elbala la ĉambron antau ol ni komencos danci. I must let them sweep out the room before we begin to dance. Mi estis tie en la antaŭa jaro. I was there the previous year. Antaŭe mi neniam pensis pri riĉeco. Formerly I never thought about wealth. Estis al ŝi kiel la sorĉistino antaŭdiris. It was with her as the witch prophesied. Li restis post la pordo. He remained behind the door. Iom post iom, little by little. Ŝi komencis avide legi paĝon post paĝo. She began eagerly to read page after page. Ŝi rigardis post lin kun rideto. She looked after him with a smile. Post kelkaj minutoj leviĝis la suno. After some minutes the sun rose.
Si ĵetis siajn brakojn posten kaj antaŭen. She threw her arms backwards and forwards. Ni restos kelkajn semajnojn en Parizo. Poste ni vojaĝos en Germanujon. We shall stay some weeks in Paris. Afterwards we shall travel into Germany. End of Lesson 33 of The Esperanto Teacher. Section 35, that is Lesson 34 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 34. Dum, gis, and circau. Dum means during, as dum mia tuta vivo, during my whole life. It is not much used as a preposition, that is, before a noun. En la daŭro de, being better, as in en la daŭro de mia tuta vivo, in the duration of my whole life. Or the preposition is omitted altogether, as la tutan tagon mi laboradis. I used to work all day long. Dum, meaning while or whilst, is often used at the beginning of a sentence. Dume means meanwhile or in the meantime. Gis means till, until, up to, as far as. Attendo gis sabato, wait until Saturday. Iru gis la rivero, go as far as the river. Circau means about or around, somewhere near or more or less. Ili ludis circau la arbo. They played around the tree. Circau maio ni foriros. About May we shall go away. Vocabulary. Concerto, concert, concerto. Flanco, side, flanco. Sorto, fate, sorto. Radio, ray, radio. Cupolo, cupola, dome, cupolo. Rublo, ruble, rublo. Etaggio, story of a building, etaggio. Doloro, pain, ache, doloro. Vitro, glass, the material, vitro. Globo, globe, globo. Collect, to collect, collect. Prepar, to prepare, prepar. Pes, to weigh something, pes. Exist, exist, exist. Pere, perish, pere. Proxime, near to, proxime. Sentences. Dum la tuta tago, au la tutan tagon, li restis sola. During the whole day, or simply the whole day, he remained alone. Dum, au en la daŭro de kelkaj monatoj, ŝi ne eliradis el sia ĉambro. During, or for, some months she did not leave her room. Li dormis dum la tuta concerto, au la tutan concerton. He slept during the whole concert, or for the whole concert. Dum dauris la preparoj, li estis gasto ĉe la reĝo. While the preparations lasted, he was a guest of the king. Dum li veturas sur la vojo al Grenada, en Santa Fe estas decidata lia sorto. While he is journeying on the road to Granada, in Santa Fe his fate is being decided. Ili laboradis gis profunda nocto. They used to work until late at night. La telero de la pesilo mallevigis gis latero.
The plate of the scales sank to the ground. Giai radioi sin levadis gis la cupolo. Its rays crept up to the dome. Pruntu al mi 10 rubloin gis morgau. Lend me 10 roubles until tomorrow. Li laboradis de frua mateno gis malfrua nocto. He worked on from early morning till late at night. Li batalos gis la fino mem. He will fight to the very end. Ni levadis nin ciam pli cae pli alte gis la kvara etajo. We kept going up, always higher and higher, to the 4th story. Gi existos gis la mondo pereos. It will exist until the world shall perish. La regio venis circa tagmezo en la villagion Reading. The king came about midday into the village of Reading. Circa la mateno la ventego finigis. About morning the gale ended. Estos suffice circa 10 metroi. About 10 meters will be sufficient. Ciui collectigis circa la vitra globo. All gathered around the glass globe. Oni povas rigardi tre malproxime circaue. One can look very far round about. Circaue nagis grandae montoi de glacioi. Great mountains of ice floated around. Li rigardis circauen sur ciui flancoi. He looked around on all sides. End of Lesson 34 of the Esperanto Teacher. Section 36, being Lesson 35 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 35. De and da. De means of, from, or by. It denotes 1. Possession, as la ĉapelo de la patro, the father's hat. 2. The agent of an action, as la letero estis skribata de Johano, the letter was written by John. 3. Cause, li mortis de febro, he died of fever. 4. Starting point, from or since, as de tiu tempo neniu lin vidis, since that time nobody has seen him. Li venis de Pariso, he came from Paris. Da means of. It is used after words signifying quantity, when the noun following has a general, not a particular sense, as dekduo da kuleroj, a dozen spoons. Funto da teo, a pound of tea. Pezzo da pano, a piece of bread. But if some particular tea, bread, etc. is specified, de must be used, as funto de la teo, pound of the tea. Pezzo de la pano, a piece of the bread. La cannot be used after da. Vocabulary. Plazzo, place or square. Plazzo. Velo, sail. Velo. Drapo, cloth. Drapo. Ovo, egg. Ovo. Kilometro, kilometer. Kilometro. Bordo, shore. Bordo. Amaso, crowd. Amaso. Autunno, autumn. Autunno. Turo, tower. Turo. Cevalo, horse. Cevalo. Pezzo, piece. Pezzo. Sumo, some. Sumo. Inco, ink.
inko, najbaro, neighbor, najbaro. Mezuro, measure, mezuro. Sufer, to suffer, sufer. Signif, mean, to signify, signif. Nigra, black, nigra. Plena, full, plena. Sentences. La lumo de la luno, the light of the moon. En la mezo de la placo staris domo, in the middle of the square stood a house. Li povis havi la aĝon de dekses jaroj, he might be of the age of 16 years. La tempo de ilia vivo estas ankoraŭ pli mallonga ol de nia, their lifetime is still shorter than ours. Ili sin levis de apud la tablo, they rose from beside the table. Mi pensis ke vi de tie jam ne revenos, I thought that you would never return from thence. La ŝipanoj demetis la velojn, the sailors took down the sails. Li deiris de la ĉevalo, he dismounted from the horse. Glaso de vino estas glaso en kiu antaŭe sin trovis vino, aŭ kiun oni uzas por vino. Glaso da vino estas glaso plena je vino. A wine glass is a glass in which there was wine previously, or which is used for wine. A glass of wine is a glass full of wine. Alportu al mi metron da nigra drapo, bring me a meter of black cloth. Metro de drapo signifus metron kiu kuŝis sur drapo, aŭ kiu estas uzata por drapo. Metro de drapo would mean a yard measure which was lying on cloth, or which is used for cloth. Mi accetis dekon da ovoj, I bought a half score of eggs. Tiu ĉi rivero havas 200 kilometrojn da longo. This river has a length of 200 kilometers. Sur la bordo de la maro staris amaso da homoj. On the seashore stood a crowd of people. Multaj birdoj flugas en la aŭtuno en pli varmajn landojn. Many birds fly in the autumn into warmer lands. Sur la arbo sin trovis multe aŭ multo da birdoj. On the tree were many birds. Kelkaj homoj sentas sin la plej feliĉaj kiam ili vidas la suferojn de siaj najbaroj. Some people feel happiest when they see the sufferings of their neighbours. En la ĉambro sidis nur kelke da homoj. In the room were only a few people. Da post ia vorto montras ke tiu ĉi vorto havas signifon de mezuro. Da after any word shows that this word signifies measure. Ĝi estas bela peco da ŝtofo. It is a beautiful piece of stuff. Sur la teleron li metis milojn da pecoj da arĝento. On the plate he put thousands of pieces of silver. La lumoj brilas kiel centoj da steloj. The lights glitter like hundreds of stars. Knabo eccetis boteleton da inko. A boy bought a little bottle of ink. Ili konstruas turetojn enhavantajn multe da ĉambretoj. They construct little towers containing many little chambers. Li donis al ili grandan sumon da mono. He gave them a great sum of money. End of Lesson 35 of The Esperanto Teacher. Lesson 36 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording
All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Paradise Camouflage. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 36. Per, kun, sen. Per and kun represent different uses of our word with, so care must be taken to use the correct word. Per signifies by means of. It denotes the instrument by means of which something is done, as per akilo ni akas, by means of an axe we chop. Kun means in company with, accompanying. Li iros kun mi, he will go with me. Sen means without, as teo sen sukero, tea without sugar. It is used as a prefix to denote absence of something, as sen utila, without use, useless. Compare with mal, which denotes the exact opposite. Malutila means harmful, noxious. Vocabulary: envio, envy. Folio, leaf. Scialmo, foam, froth. Fadeno, thread. Fiscio, fish. Lud, play. Posto, tail. Pentre, paint. Pentraggio, painting. Flar, smell something. Regido, prince, king's son. Pel, drive. Princo, prince. Covre, cover. Ondo, wave. Chess, cis. Membro, member. Move, move something. Tataro, tartar. Cune, together. Mi mangias per la buŝo, kaj flares per la nazo. Ci surpasis per piedo sur la serpenton. Ci encovris la belegan lilion per blanca ŝaŭmo. La corpo finigis per fiŝa vosto. Ĉiuj muroj estas ornamitaj per grandaj pentraĵoj. Per tie ĉi, kaj ne per alia vojo, la ŝtelisto forkuris. Per kia maniero oni povas veni in la landon de oro? Per tia maniero. Per unu vorto. La stelo Venus ekbrulis per envio. Ŝi volis ludi kun ili, sen kun teruro ili forkuris. Kun kia atento ŝi aŭskultis tiun ĉi rakontojn. La plej bela el ili estis la juna reĝino kun la grandaj nigraj okuloj. Tien ĉi alnaĝis la virineto de mano kun la bela princo. Kun plezuro. Kun ĉiu jaro la nombro de la membroj rapide kreskis. La tataro restis sen bona ĉevalo kaj sen manĝo. Li preskaŭ sen vivo estis pelata de la ondoj. Ili teksis per ĉiu fortoj, sed sen fadeno. Li senforte obeis. La folioj sin movis, or movigis senĉese. Li kreis sennombrajn birdojn. Key to exercise. I eat with my mouth and smell with my nose. She trod with her foot on the serpent. It covered the lovely lily with white foam. The body ended in a fish's tail. All the walls are decorated with great paintings. By here and by no other way the thief escaped.
In what way can one come into the land of gold? In such a way. In one word, the star Venus began to burn with envy. She wished to play with them, but they ran away in terror. With what attention she listened to these tales! The most beautiful of them was the young prince with the great black eyes. Hither swam the sea maiden with the beautiful prince, with pleasure. With every year the number of members rapidly increased. The Tartar remained without a good horse and without food. Almost without life he was driven about by the waves. They wove with all their might, but without threads. Without a word he obeyed. The leaves moved ceaselessly. He created numberless birds. End of Lesson 36, Section 37. Recording by Andy from Inverness, melys.ws. Lesson 37 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Paradise Camouflage. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 37. Por pro. Por means for, in order to, for the purpose of, for the benefit of, as li accetis inkon por scribi. He bought ink in order to write. Por is one of the three prepositions used before verbs in the infinitive. Pro means for, because of, on account of, for the sake of, as li demandi ŝin pro kio ŝi ploras. He asked her for what reason or cause she weeps. Por looks forward to the aim or purpose of the action, to that which comes after the action, while pro looks back to what came before the action and caused it to be done. As in, mi mangias pro malsato por vivi. I eat because of hunger in order to live. Vocabulary. Officio, office. Vend, sell. Mastro, master. Convinc, convince. Caffo, coffee. Contenta, content, pleased. Pieno, property. Sata, satiated. Causo, cause. Li sincuratsis por resanici. She havis multege por raconti. Li iris en la preĝejon por fare la confeson. Por iel pasigi la tempon. Nenio pli bone taŭgas por sia ofico, ol li. Li uzis ŝajn fortojn por kontentigi sian mastron. Por mi estas tute egale, kie ajn mi loĝas. Prenu la pagon por la kafo. Li mortis pro aŭ de malsato. Mi havis tre bonan bienon, kiu estis vendita por ŝuldoj. Pro la cielo ne fara tion ĉi. Li estis konvinkita, ke li pro si ne devas timi. Pro tio ĉi Venus lumas pli forte ol multaj aliaj steloj. Ĉu pro tio, aŭ ĉu pro ia alia kaŭzo? Mi ne scias. Key to exercise. He treated himself in order to regain his health. She had a great deal to tell. He went into the church to make his confession.
in order to pass the time somehow. Nobody is more fit for the post than he. He used all his might to please his master. For me it is all one wherever I live. Take the pay for the coffee. He died of hunger. I had a very good estate, which was sold on account of debts. For heaven's sake, do not do this. He was convinced that on his own account he need not fear. On this account Venus gives more light than many other stars. Whether for that or for some other reason, I know not. End of Lesson 37. Recording by Andy from Inverarnon, mailys.ws. Lesson 38 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Paradise Camouflage. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 38. Pri, lau. Pri means concerning, in regard to, about, as ni parolis pri nia amigo. We spoke about, or concerning, our friend. Pri pensi, to think about, to consider. Pri paroli, to speak about. Pri scribi, to describe. Lau means according to, in accordance with, as lau mia opinio, according to, or in my opinion. Lau longe, lengthways. Vocabulary: congo, shell. Affero, affair, matter. Comando, command. Onestezzo, honesty. Exterajo, exterior. Convena, suitable, proper, respectable. Portreto, portrait. Songe, dream. Bonezzo, goodness. Shine, seem, appear. Foglio, time. Si volis credi che la ebreo parolas pri più alia. Nun la virino havas ĉion, ŝi pri nenio povas peti. Pri tio ĉi ne pensu. Tion oni vere ne povas diri pri vi. Estis ankoraŭ multaj aferoj, pri kiu ili volis scii. Li ne povis eĉ sonĝi pri ŝi. Ŝi demandadis pri tio la maljunan avinon. Mi restas tie ĉi laŭ la ordeno de mia estro. Li ekiris laŭ ĉu ĉi rivero. Ili havis la permeson suprenire ĉufoje laŭ sia volo. Ŝi povis laŭ sia plaĉo fosi kaj planti. La konkoj sin fermas kaj malfermas laŭ la fluo de la akvo. Laŭ sia eksteraĵo li ŝajnis konvena homo. Laŭ la komando 3 vi ekpafos sur la arbon. La pli juna filino estis la plena portreto de sia patro, laŭ sia boneco kaj honesteco. Key to exercise. She wished to believe that the Hebrew spoke of someone else. Now the woman has everything, she can ask for nothing.
Do not think about this. One cannot truly say that about you. There were still many things about which they wanted to know. He could not even dream about her. She used to ask the old grandmother about that. I remain here by order of my chief. He began to go along this river. They had permission to go up, always according to their own will. She could dig and plant as she pleased, according to her liking. The shells closed and opened according to the flow of the river. From his outward appearance he seemed a respectable man. At the command 3, you will shoot at the tree. The younger daughter was the very picture of her father in her goodness and honesty. End of Lesson 38, Section 39. Recorded by Andy from Infernet, mailys.ws. Lesson 39 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox, librivox.org. Recording by Paradise Camouflage. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 39. Kontrao anstataŭ krom. Kontrao means against, opposite, or in opposition to, as li coraĝe batalis kune kun ni kontraŭ niaj malamikoj. He courageously fought with us against our enemies. It is also used in the sense of overlooking, as la fenestro kontraŭ la strato, the window overlooking the street, and of facing, as visaĝo kontraŭ visaĝo, face to face, kontraŭdiri, to contradict. Anstataŭ means instead of, in the place of, as mi iris Londonon anstataŭ Parizon. I went to London instead of to Paris. Mi iris ieraŭ anstataŭ morgaŭ. I went yesterday instead of tomorrow. Anstataŭ piediri li veturis. Instead of going on foot, he drove. Anstataŭi, to take or be in the place of. Anstataŭigi, to put in the place of, to replace by. Krom means not including, in addition to, besides, as in la ĉambro estis neniu krom li. In the room there was nobody except him. La knabo estas granda, kaj krom tio li estas bona. The boy is tall, and besides that he is good. Vocabulary. Rimedo, a means, remedy. Sukero, sugar. Kutimo, custom. Gremo, cream. Professoro, professor. Propositio, preposition. Reflectoro, reflector. Vocalo, vowel. Fianĉo, betrothed. Abomeno, disgust. Flanco, side. Ordinara, ordinary. Teo, tea. Vi havas rimedojn kontraŭ ĉiu malsanoj. Kion povas fari li sola kontraŭ 100 homoj? Kontraŭ sia kutimo, la profesoro nenion diris. Ĝi flugis kontraŭ la reflektoron.
kontraŭ sia propra volo, ŝi tion ĉi konfesis. Li eksentis ian abomenon kontraŭ ŝi. La kontraŭa flanko. Ili sidiĝis una kontraŭ la alia. Ŝi estis maljusta kontraŭ li. Kontraŭ la ordinaro, la nombro de la dancantoj estis granda. Anstataŭ li oni sendis lian fraton. Anstataŭ eliri, li restis en la domo. Okulo anstataŭ okulo, kaj dento anstataŭ dento. Anstataŭ kafo, li donis al mi teon kun sukero, sed sen kremo. Anstataŭ la, oni povis ankaŭ diri l, sed nur post prepozicio, kiu finiĝas per vokalo. En la salono staris neniu krom li kaj lia fianĉino. Krom la malplena tekstilo nenio estis. Krom ni mem ni havis tre malmulte por enporti. Ŝi volis havi, krom la ruĝaj floroj, nur unu belan statuon. Ĉiu dormis, krom la direktilisto apud sia direktilo. Krom la membroj alveturas multe da gastoj. Key to exercise. You have remedies against all diseases. What can he alone do against 100 men? Contrary to his custom, the professor said nothing. It flew against the reflector. Against her own will she confessed this. He began to feel a certain disgust against himself. The opposite side. They sat down one opposite the other. She was unjust towards him. Contrary to usual, the number of dancers was great. Instead of him, his brother was sent. Instead of going out, he remained in the house. An eye for an eye, and a tooth for a tooth. Instead of coffee, he gave me tea with sugar, but no cream. Instead of la, one can say la, but only after a preposition which ends in a vowel. In the drawing room, there was nobody except him and his fiancée. Besides the empty room, there was nothing. Besides ourselves, we had very little to bring in. She wished to have, beside the red flowers, only one beautiful statue. All slept save the steersman beside his tiller. In addition to the members, many guests journeyed there. End of Lesson 39. Recorded by Andy from Invernon. malys.ws. Lesson 40 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. This recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 40. Malgraŭ spite po je. Malgraŭ means in spite of, notwithstanding, as li sukcesis malgraŭ ĉio, he succeeded in spite of everything. Spite is a stronger expression than malgraŭ. It means in defiance of all opposition, despite, as li faris tion spite la malpermeso, he did that in spite of being forbidden. Po means at the rate of, as
Mi accetis 12 da ovoj po unu penso. I bought a dozen eggs at the rate of a penny each. Po duone, by halves. Po grande, wholesale. Po malgrande, retail. As already said, see lesson 26, je is the only preposition which has no meaning of its own. It is used when a preposition is needed and none of the others properly express the idea, as la kruĉo estas plene je akvo, or la kruĉo estas plene de akvo. The jug is full of water. Mi enuas je la hejmo. I am tired of home. Vocabulary. Mastrumaĵo, household affairs. Mastrumaĵo. Fungo, mushroom. Fungo. Senso, sense, meaning, senso. Regulo, rule. Regulo. Clarezzo, clearness, clarezzo. Accusativo, accusative, accusativo. Nobelezzo, nobility of birth, nobelezzo. Honoro, honor, honoro. Liberezzo, freedom, liberty, liberezzo. Culpo, fault, culpo. Simila, similar, like, simila. Comuna, common to, comuna. Cri, cry, cri. Sopir, sigh for, long for, sopir. Exemple, for example, exemple. Li multe laboris, sed malgraŭ ĉio li ne sukcesis. Estis ankoraŭ sufiĉe varme, malgraŭ ke la suno staris malalte. Ili estos severe punataj, se ili, malgraŭ la malpermeso, pekos kontraŭ la libereco de la vojo. Spite ĉiuj miaj penoj por malhelpi lin, li foriris. Por miaj 4 infanoj mi aĉetis 12 pomojn, kaj al ĉiu el la infanoj mi donis po 3 pomoj. Ili povas kosti po 3 ĝis 5 ŝilingoj. Tiu ĉi libro havas 60 paĝojn, tial se mi legos en ĉiu tago po 15 paĝoj, mi finos la tutan libron en 4 tagoj. Mi aĉetis 4 librojn po 6 pensoj. Ni estis nur okupitaj je kelkaj mastrumaĵoj. La konstruo estas simila je fungo. Ili forkuris kiam la virino ekkriis je ili. Je la vespero la ĉielo kovriĝis je nuboj. El timo je Karagara mi forkuris. Ŝi estis tre fiera je sia nobeleco. La hundo sincere malĝojis je li. Neniu el ili estis tiel plena je deziroj kiel la plej juna knabino. Je vorto de honoro. He worked hard, but in spite of everything he did not succeed. It was still fairly warm, notwithstanding that the sun was low. They will be severely punished if, notwithstanding the prohibition, they shall offend against the freedom of the road. Despite all my endeavours to prevent him, he went away. For my 4 children I bought 12 apples, and to each of the children I gave at the rate of 3 apples. They may cost 3 to 5 shillings each. This book has 60 pages, therefore if I shall read every day at the rate of 15 pages, I shall finish the whole book in 4 days. I bought 4 books at 6pence each. We were only engaged about some household affairs. The structure is similar to a mushroom. They ran away when the woman cried out at them.
In the evening the sky became covered with clouds. For fear of Karagara, I ran away. She was very proud of her high rank. The dogs sincerely mourned for him. None of them was so full of desires as the youngest girl. On word of honor. 40a. Se ni bezonas uzi prepozicion, kaj la senso ne montras al ni kian prepozicion uzi, tiam ni povas uzi la komunan prepozicion je. Sed estas bone uzadi la vorton je kiel eble pli malofte. Anstataux la vorto je, ni povas ancau uzi accusativon sen preposicio. Mi ridas je lia naivezzo, au mi ridas pro lia naivezzo, au mi ridas lia naivezzon. Je la lasta foio mi vidis lin ce vi, au la lastan foion. Mi veturis 2 tagoin cae 1 nocton. Mi sopiras je mia perdita felicio, au mian perditan felicion. El la dirita regulo sekvas, che se ni pri ia verbo ne scias, ĉu ĝi postulas post si la akuzativon, tio estas ĉu ĝi estas aktiva aŭ ne, ni povas ĉiam uzi la akuzativon. Exemple ni povas diri obei alla patro kaj obei la patron, anstataŭ obei je la patro. Sed ni ne uzas la akuzativon tiam, kiam la clareco de la senso tion ĉi malpermesas. Exemple, ni povas diri pardoni alla malamiko kaj pardoni la malamikon, se ni devas diri ĉiam pardoni alla malamiko lian kulpon. Key to exercise. If we need to use a preposition and the sense does not show us what preposition to use, then we can use the general preposition je. But it is well to use the word je as seldom as possible. Instead of the word je, we can also use the accusative without a preposition. I laugh at his simplicity, or I laugh on account of his simplicity, or I ridicule his simplicity. The last time I saw him with you, I travelled 2 days and 1 night. I sigh for my lost happiness. From the said rule it follows that if we do not know as to any verb whether it requires the accusative case after it, that is, whether it is active or not, we can always use the accusative. For example, we can say obei alla patro and obei la patron instead of obei je la patro. But we do not use the accusative when the clearness of the sense forbids it. For example, we can say pardoni alla malamiko and pardoni la malamikon, but we must always say pardoni alla malamiko lian kulpon. End of lesson 40. Section 42 of being lesson 41 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 41. Suffixes age and ets. Age denotes a thing, one, made from or of the substance named, or 2, having the quality or character named, or 3, resulting from the action expressed by the word to which it is added, as ovo, an egg, ovaggio, something made of eggs, an omelette, mirinda, wonderful, mirindaggio, a wonderful thing, a wonder, trovi, to find, trovaggio, or trovitaggio, a thing found. Ets denotes quality,
It forms the name of a quality, as bona, good, bonezzo, goodness, riĉa, rich, riĉeco, richness, accurata, accurate, prompt, accurateco, accuracy, mola, soft, molaĵo, a soft thing, molezzo, softness, amico, a friend, amicaĵo, a friendly act, amikeco, friendliness, friendship, etso, quality. Vocabulary. Kuko, cake, kuko. Ligno, wood, i.e. the substance. Ligno. Alcoholo, alcohol, alcoholo. Araneo, spider, araneo. Ceremonio, ceremony, ceremonio. Heroo, hero, heroo. Frandaĵo, a dainty, frandaĵo. Acido, acid, acido. Vinagro, vinegar, vinagro. Sulfuro, sulfur, sulfuro. Azotacido, nitric acid, azotacido. Lago, lake, lago. Obiecto, object, thing, obiecto. Tren, to drag, tren. Photograph, photograph, photograph. Confit, to preserve with sugar, confit. Pack, to pack, pack. La ceterae, the rest, the remainder, la ceterae. Mirinda, wonderful, mirinda. Pesa, heavy, pesa. Opportuna, convenient, opportuna. Sentences. La fotografisto fotografis min, kaj mi sendis mian fotografaĵon al mia patro. The photographer photographed me, and I sent my photograph to my father. Vi parolas sensencaĵon, mia amiko. You talk nonsense, my friend. Mi trinkis teon kun kuko kaj konfitaĵo. I drank tea with cake and jam. Akvo estas fluidaĵo. Water is a fluid. Mi ne volis trinki la vinon, ĉar ĝi enhavis en si ian malklaraĵon. I did not wish to drink the wine, for it had in it a certain muddiness. Sur la tablo staris diversaj sukeraĵoj. On the table were various sweetmeats. Mi manĝis bongustan ovaĵon. I ate a tasty omelette. Kiam mi ien veturas, mi neniam prenas kun mi multon da pakaĵo. When I travel anywhere, I never take with me much luggage. Glaciaĵo estas dolĉa glaciigita frandaĵo. An ice is a sweet frozen dainty. La tuta supraĵo de la lago estis kovrita per naĝantaj folioj kaj diversaj aliaj kreskaĵoj. The whole surface of the lake was covered with floating leaves and various other plants. La lignisto vendas lignon, kaj la lignaĵisto faras tablojn, seĝojn kaj aliajn lignajn objektojn. The timber merchant sells wood, and the joiner makes tables, chairs, and other wooden objects. Mi uzas nenian alkoholaĵon. I use no sort of alcoholics. Lia maljuna patrino kondukis la mastraĵon de la domo. His old mother carried on the management of the house. Malbonan eksteraĵon li havis, respondis la Hebreo. An evil appearance he had, answered the Jew. Ŝi pripensis la faritaĵojn de la tago pasinta. She thought over the doings of the past day. Ĝi estas tiel malpeza kiel araneaĵo. It is as light as a cobweb.
la trenaĵo de la vesto estis longa. The train of the dress was long. Ili sinmovas kiel vivaj estaĵoj. They move like living beings. Li amas tiun ĉi knabinon pro ŝia beleco kaj boneco. He loves this girl on account of her beauty and goodness. Lia heroeco tre plaĉis al mi. His heroism greatly pleased me. Mi vivas kun ili en granda amikeco. I live with them in great friendship. Ni estas ja en la proksimeco de la rivero. We are, in fact, close to the river. Tio ĉi estas la plej grava eco. This is the most important quality. Cortega ceremonio postulas malopportunecon. Court ceremony necessitates inconvenience. La riĉeco de tiu ĉi homo estas granda, sed lia malsaĝeco estas ankoraŭ pli granda. The wealth of this man is great, but his foolishness is still greater. En tiuj ĉi boteletoj sin trovas, aŭ troviĝas, diversaj acidoj, vinagro, sulfuracido, azotacido kaj aliaj. In these little bottles are various acids, vinegar, sulfuric acid, nitric acid, and others. La acideco de tiu ĉi vinagro estas tre malforta. The acidity of this vinegar is very weak. Via vino estas nur ia abomena acidaĵo. Your wine is only some abominable acid thing. Tiu ĉi granda altaĵo ne estas natura monto. This great eminence is not a natural mountain. La alteco de tiu monto ne estas tre granda. The height of that mountain is not very great. End of Lesson 41. Section 43 being Lesson 42 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 42. The suffixes a, ui, and ing. The suffix a denotes a place specially used for a certain purpose, as tombo, a tomb, tombejo, a cemetery, ĉevalo, a horse, ĉevalejo, a stable, mallibera, a captive, malliberejo, a prison. Ui denotes that which contains or produces or bears, as countries, fruit trees, receptacles, etc., as Anglo, an Englishman, Anglujo, England, Hispano, a Spaniard, Hispanujo, Spain. Lando is also used, as Scotlando, Scotland. Pomo, an apple, Pomujo, an apple tree. Arbo is also used, as Pomarbo. Abelo, a bee, Abelujo, a beehive, Sukerujo, a sugar basin, Ujo, a receptacle. Ing signifies a holder, a case or sheath for one thing, as fingro, a finger, fingringo, a thimble, piedo, a foot, piedingo, a stirrup, glavo, a sword, glavingo, a sword sheath, ingo, a sheath. Vocabulary. Scatolo, a box, scatolo. Hufo, hoof, hufo. Pantalono, trousers, pantalono. Cigaro, cigar, cigaro. Tubo, a tube, tubo. Monajo, monk, monajo.
Magazeno, magazine, warehouse. Magazeno. Objekto, object, thing. Objekto. Glavo, sword. Glavo. Consil, to counsel, to advise. Svit, to sweat, to perspire. Svit. Sorb, to absorb. Sorb. Ban, to bathe, oneself or another. Ban. Sentences. La domo en kiu oni lernas estas lernejo, kaj la domo en kiu oni preĝas estas preĝejo. The house in which one learns is a school, and the house in which one prays is a church. La kuiristo sidas en la kuirejo. The cook sits in the kitchen. La kuracisto konsilas al mi iri en ŝvitbanejon. The doctor advises me to go into a vapour bath. La ĉevalo metis unu hufon sur serpentejon. The horse put one hoof on a serpent's nest. La virino promenadis tra belegaj arbaroj kaj herbejoj. The woman used to walk through lovely woods and meadows. Li venis en sian loĝejon. He came into his lodging. Li haltis apud la pordego de la monaĥejo. He stopped by the gate of the monastery. La rusoj loĝas en Rusujo, kaj la germanoj en Germanujo. The Russians live in Russia, and Germans in Germany. Mia scribilaro consistas el inkujo, sablujo, kelke da plumoj, crayono, kaj inksorbilo. My writing materials consist of an inkstand, a sandbox, a few pens, a pencil, and a blotter. En la poŝo de mia pantalono mi portas monujon, kaj en la poŝo de mia surtuto mi portas paperujon. Pli grandan paperujon mi portas sub la brako. In my trousers pocket I carry a purse, and in my overcoat pocket I carry a pocket book. A larger portfolio I carry under my arm. Metu sur la tablon la sukerujon, la teujon, kaj la tekruĉon. Put on the table the sugar basin, the tea caddy, and the teapot. Magazeno en kiu oni vendas cigarojn aŭ ĉambro en kiu oni tenas cigarojn estas cigarejo. Scatoleto aŭ alia objekto en kiu oni tenas cigarojn estas cigarujo. Tubeto en kiun oni metas cigaron kiam oni ĝin fumas estas cigaringo. A shop in which one sells cigars, or a room in which one keeps cigars, is a cigar store. A box or other object in which one keeps cigars is a cigar case. A little tube in which one puts a cigar when one smokes it is a cigar holder. Scatoleto en kiu oni tenas plumojn estas plumujo, kaj bastoneto, sur kiu oni tenas plumon por skribadi, estas plumingo. A little box in which one keeps pens is a pen box, and a little stick on which one holds a pen to write is a pen holder. En la candelingo sidis brulanta candelo. In the candlestick was a burning candle. End of Lesson 42 of The Esperanto Teacher. Section 44 being Lesson 43 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 43. The prefix ge, the prefix bo, the suffix id, the prefix pra, and the suffixes ch,
and ny. The prefix of ge signifies both sexes taken together, as gepatroi, parents, gefratoi, brothers and sisters, geregioi, king and queen. The word formed is, of course, always plural. The prefix bo denotes relationship by marriage, as bopatro, father-in-law, bofilo, son-in-law. The suffix id signifies the offspring or descendant, as regio, a king, regido, a king's son, a prince, cato, a cat, cartido, a kitten, schafo, a sheep, schafido, a lamb. The prefix pra means of generations ago, great, grand, as avo, grandfather, pra-avo, great-grandfather. It is also used for descendants, as pranepo, great-grandson, praa, primitive or primeval. The suffix ch is added to men's names, and ny to women's names, to form pet names, part of the name being left out, as Petro, Peter, Peccio, Pete, Claro, Clara, Clario, Clary, Paccio, from patro, papa, pagno, mamma. Vocabulary: altaro, altar, altaro, parenzo, relation, parenzo, doctoro, doctor, as in doctor of law, etc., doctoro, stato, state or condition, stato, coco, cock, coco, gratul, to congratulate, gratul, deven, to originate, to descend from, deven, address, to address, as in a letter, address, telegraph, to telegraph, telegraph. Sentences: patro kai patrino cune estas nomatoi gepatroi. A father and a mother together are named parents. Petro, Anno kai Elisabeto estas miai gefratoi. Peter, Anne, and Elizabeth are my brother and sisters. Gesignoro N hodiau vespere venos al ni. Mr. and Mrs. N will come to us this evening. La gefianĉoj staris apud la altaro. The engaged couple stood by the altar. Mi gratulis telegrafe la junajn geedzojn. I congratulated the young married pair by telegraph. La geregioj forveturis Cordovon. The king and queen left Cordova. Ŝi edziniĝis kun sia kuzo, kvankam ŝiaj gepatroj volis ŝin edzinigi kun alia persono. She married her cousin, although her parents wished to marry her to another person. La patro de mia edzino estas mia bopatro. Mi estas lia bofilo, kaj mia patro estas la bopatro de mia edzino. My wife's father is my father-in-law. I am his son-in-law, and my father is the father-in-law of my wife. Ĉiuj parenzoj de mia edzino estas miaj boparenzoj, sekve ŝia frato estas mia bofrato, ŝia fratino estas mia bofratino, mia frato kaj fratino, gefratoj, estas la bogefratoj de mia edzino. All my wife's relations are my relations by marriage. Consequently, her brother is my brother-in-law, her sister is my sister-in-law. My brother and sister are the brother-in-law and sister-in-law of my wife. La edzino de mia nevo kaj la nevino de mia edzino estas miaj bonevinoj. The wife of my nephew and the niece of my wife are my nieces by marriage.
Virino, kiu kuracas, estas kuracistino. Edzino de kuracisto estas kuracistedzino. A woman who treats the sick is a lady doctor. The wife of a doctor is a doctor's wife. La doctoredzino A visitis hodiaŭ la gedoktoroin P. Mrs. Dr. A visited Dr. and Mrs. P today. Li ne estas lavisto, li estas lavistinedzo. He is not a laundryman, he is a washerwoman's husband. La filoj, nepoj kaj pranepoj de regio estas regidoj. The sons, grandsons, and great-grandsons of a king are princes. La hebreoj estas Israelidoj, ĉar ili devenas de Israelo. The Hebrews are Israelites, for they are descended from Israel. Ĉevalido estas nematura ĉevalo, kokido nematura koko, bovido nematura bovo, birdido nematura birdo. A foal is an immature horse, a chicken an immature fowl, a calf an immature ox, a fledgling an immature bird. Tiu bela tero trovis sin en tre praa stato. That beautiful land was in a very primeval state. Johannon, Nicolaon, Erneston, Wilhelmon, Marion, Claron, kaj Sofion, iliai gepatroi nomas Johancio, au Iocio, Nicolcio, au Nicocio, au Nicio, Ernecio, au Ercio, Vilhelcio, au Vilhecio, au Vilcio, au Vicio, Magno, au Marino, Clanio, kaj Sonio, au Sofinio. John, Nicholas, Ernest, William, Mary, Clara, and Sophia are called by their parents Johnny or Jack, Nick, Ernie, Will, or Willie, or Bill, or Billy, Polly, or Molly, Clary, and Sophie. End of Lesson 43. Section 45 being Lesson 44 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Lesson 44. The suffixes ebl, ind, and m. These three suffixes are used to form adjectives. Ebl means possible to be what the word to which it is added signifies, as vidi, to see, videbla, able to be seen, audi, to hear, audebla, able to be heard or audible, movi, to move, movebla, movable, ebla, possible, eble, possibly. Ind means worthy of what the word denotes, as honoro, honour, honorinda, honourable, worthy of honour, honti, to be ashamed, hontinda, shameful, indo, worth, inda, worthy of. M means having an inclination towards, or propensity for, or being disposed towards something, as forgesi, to forget, forgesema, forgetful, servi, to serve, servema, willing to serve, obliging, ema, fond of. The difference between the three suffixes is shown by the following words. Credebla, possible of belief. Credinda, worthy of belief. Credema, having a tendency to believe readily, credulous. Legebla, able to be read. Leginda, worthy of being read. Legema, fond of reading, inclined to read. Vocabulary. Stalo, steel, stalo. Spirito, spirit, spirito. Bagatelo, trifle.
bagatelo. Flex, to bend, flex. Loud, to praise, loud. Renvers, to turn over, renvers. Memor, to remember, memor. Excite, to excite, excite. Venge, to revenge, venge. Credeble, probably, credeble. Compreneble, of course, compreneble. Sentences. Stalo estas flexebla, sed fero ne estas flexebla. Steel is flexible, but iron is not flexible. Ne ĉiu kreskaĵo estas manĝebla. Not every plant is edible. Vitro estas rompebla kaj travidebla. Glass is breakable and transparent. Via parolo estas tute nekomprenebla, kaj viaj leteroj estas ĉiam skribitaj tute nelegeble. Your speech is quite incomprehensible, and your letters are always written quite illegibly. La mallumo estas ne trapenetrebla. The darkness is impenetrable. Li rakontis al mi historion tute nekredeblan. He related to me a story altogether incredible. Eble mi povos helpi al vi. Perhaps I will be able to help you. Ĉu vi amas vian patron? Do you love your father? Kia demando! Compreneble ke mi lin amas. What a question! Of course I love him. Mi credeble ne povos veni al vi hodiaŭ, ĉar mi pensas, ke mi mem havos hodiaŭ gastojn. Probably I shall not be able to come to you today, for I think that I myself shall have guests today. La tablo staras malrekte, kaj credeble baldaŭ renversiĝus. The table stands askew and will probably soon fall over. Li faris sian eblon. He did his best. Li estas homo nekredinda. He is a man unworthy of belief. Via ago estas tre laudinda. Your action is very praiseworthy. Tiu ĉi grava tago restos por mi ĉiam memorinda. This important day will remain for me forever memorable. Ĝi estas vesto de granda indo. It is a coat of great worth. Ĝi ne estas inda je danko. It is not worthy of thanks. La ŝipanaro montriĝas ne inda je sia estro. The crew show themselves unworthy of their leader. Lia edzino estas tre laborema kaj ŝparema, sed ŝi estas ankaŭ tre babilema kaj kriema. His wife is very hard-working and economical, but she is also very fond of talking and noisy. Li estas tre ekkolorema kaj ekscitiĝas ofte ĉe la plej malgranda bagatelo. Tamen li estas tre pardonema, li ne portas longe la koleron, kaj li tute ne estas venĝema. He is very irascible and often becomes excited at the merest trifle. Nevertheless, he is very forgiving. He does not bear anger long, and he is not at all revengeful. Li estas tre kredema, eĉ la plej nekredeblajn aferojn, kiujn rakontas al li la plej nekredindaj homoj, li tuj kredas. He is very credulous. Even the most incredible things, which the most untrustworthy people relate to him, he immediately believes. Li estas tre purema, kaj eĉ unu polveron vi ne trovos sur lia vesto. He is very cleanly, and you will not find even one speck of dust on his coat. Li estas bonega knabo, sed tre ema credi spiritojn. He is an excellent boy, but very apt to believe in spirits. End of Lesson 44. Lesson 45 of the Esperanto Teacher.
This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. This recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a Simple Course for Non-Grammarians by Helen FRYER. Lesson 45. Dis The prefix dis denotes separation or scattering, as jeti, to throw, disjeti, to scatter, shiri, to tear, disshiri, to tear into bits, doni, to give, disdoni, to distribute. The suffix has no definite meaning. It is used in only a few words, of which the most important are aerumi, from aero, air, to expose to the air, aerumi, ventumi, from vento, wind, to fan, ventumi, columo, from colo, neck, collar, columo, manumo, from mano, hand, cuff, manumo, butonumi, from butono, button, to button, butonumi, gustumi, from gusto, taste, to taste something, gustumi, comunumo, from comuna, common, a community, comunumo, crutsumi, from cruzo, cross, crucify, crutsumi, malvarmumi, from malvarma, cold, take cold, malvarmumi, mastrumi, from mastro, master, keep house, mastrumi, plenumi, from plena, full, fulfill, plenumi, brulumo, from bruli, burn, inflammation, brulumo, calcanumo, from calcano, heel, heel of boot, calcanumo. Vocabulary: resultato, result, resultato, angulo, angle, corner, angulo, tolo, linen, tolo, chemizo, shirt, chemizo, ating, attain, reach to, ating, shir, tear, shir, kvankam, although, kvankam, simila, similar, simila, grava, important, grava. Ni ciui convenis por priparoli tre gravan aferon, sed ni ne povis atingi ian resultaton, cae ni disiris: malfelicio ofte cunigas la homoin, cae felicio ofte disigas ilin. Mi disŝiris la leteron, cae disjetis giain pezetoin en ciuin anguloin de la ĉambro. Post tio ci oni disiris heimen. La vojo disiris en kelkaj direktoj. Mi volonte plenumis lian desiron. En malbona vetero oni povas facile malvarmumi. Li disbutonumis la superveston. Si ludis kun sia ventumilo, ĉemizoin, kolumoin, manumoin, kaj ceterajn similajn objektojn oni nomas tolaĵo, kvankam ili ne ĉiam estas faritaj el tolo. We all came together to talk over very important business, but we could not reach any result, and we parted. Misery often unites people, and happiness often separates them. I tore up the letter and threw its bits into every corner, all corners of the room. After this they separated for home. The road branched in several directions.
I willingly fulfilled his desire. In bad weather one may easily take cold. He unbuttoned his overcoat. She played with her fan. Shirts, collars, cuffs, and other similar things we call linen, although they are not always made of linen. The suffixes on, obl, op have already been explained in Lesson 9. Ach. A new suffix ach has gradually come into use during the past few years. Its meaning is well shown in the following examples. Domo, house. Domacho, hovel, domacho. Virino, woman. Virinacho, hag, virinacho. Ridi, to laugh. Ridaci, to grin maliciously, ridaci. Cevalo, horse. Cevalacho, a sorry nag, a screw, cevalacho. Obstina, persistent, stubborn, obstinacha, pig-headed, obstinacha. Popolo, a people. Popolacho, populous, popolacho. Morti, to die. Mortaci, to die the death, mortaci. Lingvo, language. Lingvacho, a jargon, lingvacho. This suffix should only be used sparingly. End of Lesson 45. The Esperanto Teacher. Joining words, conjunctions, exclamations, interjections and compound words. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher. A simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Joining words, conjunctions, exclamations, interjections and compound words. Certain words are used merely to join words or sentences. Those already learnt are kai, and, kai, said, but, said, char, because, for, char, ankau, also, ankau, all, than, all, se, if, se, au, or, au, chu, whether, chu, ke, that, ke, kvazau, as if, kvazau, kvankam, although, kvankam, almenau, at least, almenau, tamen, however, tamen, do, then, therefore, do. The following are also useful. Kai, kai, both, and. Au, au, either, or. Chu, au, whether, or. Neck, neck, neither, nor. Ech se, even if. Same kiel, the same as. Same kiel. Chu, chu, whether, whether. Exclamations, interjections. The following are simply exclamations of joy, grief, surprise, etc. Ah! Aha! Ah! Ha! Ah! He! Hello! Hey! Hmm! Hmm! Ho! Oh! Oho! Ho! Hove! Alas! For! Away! Fee! For shame! Nu! Well, now! Nu do! Well, now, then! Ya! Indeed! Yen! There! Look! Behold! Bis!
Again, encore. Kia, what? Bone, good, all right. Brave, bravo. Hurrah, hooray. Vere, truly. Effective, really. Adiau, goodbye. Bonvenu, welcome. Compreneble, of course. Vivu, long live. Antauen, forward. Ĉu vere? Is it true? Ĉu ne? Is it not? Compound words. It is often convenient to form compound words as poŝtkarto, forpeli, ĉiuminute, stacidomo, senmove, telertuketo. When this is done, the word expressing the principal idea is placed last. Generally, it is sufficient to use the root of the qualifying word, but if the sound or sense requires it, the whole word is taken, as unutaga means of one day, unuataga of the first day. End of lesson. The Esperanto Teacher, Section 48. Arrangement of words in the sentence. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, A Simple Course for Non-Grammarians by Helen FRYER. Arrangement of words in the sentence. In English, the sense often depends entirely on the order of words, e.g., the sentence John saw George would mean something quite different if reversed. George saw John. But in Esperanto, thanks to the accusative n, the endings a and e for participles, and the pronoun si, the order of words may be varied without altering the sense. Georgon vidis Johano means exactly the same as Johano vidis Georgon. But though the meaning can in most cases be understood, whatever the order of the words, it is best to adopt the simplest arrangement, and to follow the natural course of thought, which is, first, that about which we think, then that which we think about it. English students may frame their sentences exactly as they would in their own language. In Esperanto, as in English, the arrangement is sometimes altered, either for emphasis, as Laudata estu Dio, praised be God, or to please the ear, as Oni min admiras, instead of Oni admiras min, people admire me. Note: care must be taken in placing the word ne. Its usual place is before the verb, when it negatives the whole sentence. Study the effect of placing ne in different positions in the sentence Mi deziras vidi Johanon kaj lian fraton. I wish to see John and his brother. 1. Mi ne deziras vidi Johanon kaj lian fraton. I do not wish to see John and his brother. 2. Mi deziras ne vidi Johanon kaj lian fraton. I wish not to see John and his brother, i.e., I wish to avoid seeing them. 3. Mi deziras vidi ne Johanon, sed lian fraton. I wish to see not John, but his brother. 4. Mi deziras vidi Johanon, kaj ne lian fraton. I wish to see John, and not his brother. Ne tute means not quite, while tute ne means not at all. Jam ne means no longer. Not yet is ankoraux ne. Words which are already international, such as microscope, telephone, automobile, etc., are adopted unchanged, except as to the spelling and termination, as microscopo, telefono, automobilo. End of lesson. Section 48. The Esperanto Teacher, Section 49. Words used with the object. This is a LibriVox recording.
All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Words used with the object. As already said, when an adjective or participle or a noun is added to the object simply as a describing word, it takes n like the object, as li perdis sian novan libron, au sian libron novan, he lost his new book. Ŝi trankviligis la kriegantan infanon, au la infanon kriegantan, she pacified the screaming child. Li visitis sian fraton Johanon, he visited his brother John. John shows which brother. But if the adjective, participle, or noun is used not merely to describe, but indirectly to tell something about the object, it does not take n. A comparison of the following sentences will make this clear. 1. Li trovis la pomojn maturajn. He found the ripe apples. Li trovis la pomojn maturaj. He found that the apples were ripe. 2. Li trovis la kruĉon rompitan. He found the broken jug. Li trovis la kruĉon rompita. He found that the jug was broken. 3. Li kolorigis la drapon ruĝan. He dyed the red cloth. Li kolorigis la drapon ruĝa. He dyed the cloth red. 4. Li tranĉis aŭ faris la veston tro mallongan. He cut or made the too short coat. The coat that was too short. Li tranĉis la veston tro mallonga. He cut the coat so that it was too short. 5. Li nomis la knabon mensogisto. He called the boy a liar. Compare this use of words with the following. He made his father angry, or be angered. Li kolorigis sian patron, or li igis sian patron kolera. The loss drove him mad. La perdo frenezigis lin, or igis lin freneza. It rendered the gun useless. Ĝi senutiligis la pafilon, or igis la pafilon senutila. End of lesson. Section 49. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recorded by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Complete Grammar of Esperanto by Dr. Zamenhof. A. Alphabet. A, bo, co, cho, do, e, fo, go, jo, ho, ho, i, yo, jo, ko, lo, mo, no, o, bo, ro, so, sho, to, u, wo, vo, zo. Remark. Presses which do not possess the accented letters can use instead of them ch, gh, hh, jh, sh, u. B. Rules. 1. There is no indefinite article. There is only a definite article, la, alike for all sexes, cases, and numbers. Remark. The use of the article is the same as in the other languages. People who find a difficulty in the use of the article need not at first use it at all. 2. Substantives have the termination o. To form the plural, the termination
"jo" is added. There are only two cases, nominative and accusative. The latter is obtained from the nominative by the addition of the termination "no". Other cases are expressed by the aid of prepositions, the genitive by "de", the dative by "al", the ablative by "per", or other prepositions according to sense. 3. The adjective ends in "a", case and number as with the substantive. The comparative is made by means of the word "pli", the superlative by "plej". With the comparative the conjunction "ol" is used. 4. The fundamental numerals, they are not declined, are unu, du, tri, kvar, kvin, ses, sep, ok, naŭ, dek, cent, mil. The tens and hundreds are formed by a simple junction of the numerals. To mark the ordinal numbers, the termination of the adjective is added. For the multiple, the suffix "obl", for the fractional "on", for the collective "op", for the distributive the word "po". Substantival and adverbial numerals can also be used. 5. Personal pronouns: mi, vi, li, she, gi, referring to thing or animal; si, ni, vi, ili, oni. The possessive pronouns are formed by the addition of the adjectival termination. Declension is as with the substantives. 6. The verb undergoes no change with regard to person or number. Forms of the verb: time being present takes the termination "as", time been past "is", time about to be future "os", the conditional mood "us", the ordering mood "u", the infinitive "i". Participles with an adjectival or adverbial sense: active present "ant", active past "int", active future "ont", passive present "at", passive past "it", passive future "ot". All forms of the passive are formed by the aid of a corresponding form of the verb esti, and a passive participle of the required verb. The preposition with the passive is "de". 7. Adverbs end in "e", degrees of comparison as with the adjectives. 8. All the prepositions require the nominative. 9. Every word is read as it is written. 10. The accent is always on the penultimate syllable. 11. Compound words are formed by simple junction of the words. The chief word stands at the end. The grammatical terminations are also regarded as independent words. 12. When another negative word is present, the word "ne" is left out. 13. In order to show direction, words take the termination of the accusative. 14. Each preposition has a definite and constant meaning, but if we have to use some preposition, and the direct sense does not indicate to us what special preposition we are to take, then we use the preposition "je", which has no meaning of its own. Instead of the preposition "je", we can also use the accusative without a preposition. 15. The so-called foreign words, that is, those which the majority of languages have taken from one source, are used in the Esperanto language without change, merely obtaining the spelling of the latter. But with different words from one root, it is better to use unchanged only the fundamental word, and to form the rest from the latter in accordance with the rules of the Esperanto language. 16. The final vowel of the substantive and of the article can be dropped and replaced by an apostrophe. End of the Complete Grammar of Esperanto by Dr. Zamenhof.
This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher Simple Course for Non-Grammarians by Helen FRYER. Common useful expressions. Tio estas, i.e., that is. Tio estas. Kaj cetere, etc. Kaj cetere. Kaj tiel plu, and so on. Kaj tiel plu. Kiel exemple, as for example. Kiel exemple. Kiel eble plej baldaŭ, as soon as possible. Kiel eble plej baldaŭ. Kio ajn okazos, whatever happens shall happen. Kio ajn okazos. Kondiĉe ke, on the condition that. Kondiĉe ke. Kun la kondiĉo ke, on the condition that. Kun la kondiĉo ke. Bonan tagon, sinjoro. Good day, sir. Bonan tagon, sinjoro. Kiel vi fartas? How do you do? Kiel vi fartas? Tre bone, mi dankas. Very well, I thank you. Tre bone, mi dankas. Mi dankas vin. I thank you. Mi dankas vin. Dankon. Thanks. Dankon. Multe da dankoj. Many thanks. Multe da dankoj. Vi estas tre gentila. You are very kind. Vi estas tre gentila. Or, vi estas tre afabla. Vi estas tre kompleza. You are very obliging. Vi estas tre kompleza. Mi malsatas. I am hungry. Mi malsatas. Mi soifas. I am thirsty. Mi soifas. Al mi estas varme. I am warm. Al mi estas varme. Al mi estas malvarme. I am cold. Al mi estas malvarme. Kiu estas tie? Estas mi. Who is there? It is I. Kiu estas tie? Estas mi. Sidiĝu, mi petas. Be seated, I beg you. Sidiĝu, mi petas. Kun plezuro, with pleasure. Kun plezuro. Kion vi bezonas? What do you want? Kion vi bezonas? Ĉu vi min komprenas? Do you understand me? Ĉu vi min komprenas? Vi estas prava. You are right. Vi estas prava. Vi estas malprava. You are wrong. Vi estas malprava. Tio estas vera. That is true. Tio estas vera. Estas vera ke. It is true that. Estas vera ke. Je kioma horo vi foriros? At what time are you going? Je kioma horo vi foriros? Kioma horo estas? What time is it? Kioma horo estas? Kiom kostas tio ĉi? How much does this cost? Kiom kostas tio ĉi? Ĝi kostas 3 ŝilingojn. It costs 3 shillings. Ĝi kostas 3 ŝilingojn. Kie vi estas? Where are you? Kie vi estas? Kien vi iras? Where are you going? Kien vi iras? Kian aĝon li havas? How old is he? Kian aĝon li havas? Antaŭ unu semajno. A week ago. Antaŭ unu semajno. Post 2 tagoj. In 2 days.
Post 2 tagoj. Li venos ĵaŭdon. He will come on Thursday. Li venos ĵaŭdon. Pasigu al mi la panon, mi petas vin. Pass me the bread, I beg you, please. Pasigu al mi la panon, mi petas vin. Estas li mem. It is himself. Estas li mem. Tiom pli bone. So much the better. Tiom pli bone. Oni diras ke. They say that. Oni diras ke. Neniu tion diras. Nobody says that. Neniu tion diras. Kio okazis? What has happened? Kio okazis? Ĉu vi konas sinjoron A? Do you know Mr. A? Ĉu vi konas sinjoron A? Mi scias kiu li estas, sed mi ne konas lin. I know who he is, but I do not know him. Mi scias kiu li estas, sed mi ne konas lin. Ĉu estas leteroj por mi? Are there letters for me? Ĉu estas leteroj por mi? Rapidu, be quick, rapidu. Ne diru tion. Do not say that. Ne diru tion. Ne faru tion. Do not do that. Ne faru tion. Kia estas la vetero? Kian veteron ni havas? What kind of weather is it? Kia estas la vetero? Kian veteron ni havas? Pluvas. Neĝas. It rains. It snows. Pluvas. Neĝas. Pluvis la tutan nokton. It rained all night long. Pluvis la tutan nokton. Estas bele, varmege. It is fine, hot. Estas bele, varmege. Ĉu mi tion faru? Shall I do that? Ĉu mi tion faru? Letters. A. Beginnings. Kara, dear. Kara. Mia cara, my dear. Mia cara. Estimata, esteemed. Estimata. Estiminda, estimable. Estiminda. Respectinda, respectworthy. Respectinda. Honorinda, honorable. Honorinda. Patro, amico. Father, friend. Samideano, fellow thinker. Samideano. Kunlaboranto, fellow worker. Kunlaboranto. Signoro, sir. Signoro. Signoroi, gentlemen, sirs. Signoroi. Signorino, madam, Mrs. Signorino. Fraulino, miss. Fraulino. B. Endings. Kun korai amicae salutoi. With hearty, friendly greetings. Kun korai amicae salutoi. Kun alta, granda estimo. With high, great esteem. Kun alta, granda estimo. Kun miai ciui bondesiroi. With my all good wishes. Kun multe da amo. With much love. Kun multe da amo. Via, la via, yours. Via tre vin amanta. You're very loving. Via tre vin amanta. You're very loving. Via tre sincere, fidele.
yours very, sincerely, faithfully, ciam via, yours always, ciam via, tre sincere via, very sincerely yours, tre sincere via. End of common useful expressions. Section 52. Translations from various languages. Pardonata foresto, correcto, naivezzo, and hawk. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Translations from various languages and some hilarious anecdotes. Pardonata foresto. Oni invitis junulon al festeno. Respondante alla invito, li diris: Mi venos plezure, se mi estos viva. Ho, diris la invitanta signorino, se vi estos sen viva, ni vin ne attendos. Festeno, banquet, dinner party. Festeno. El tutmonda anecdotaro. Correcto. Juna fraulino, ho, signoro professoro, kion povus raconti tiu ci maljuna kverko, se ci povus paroli? Professoro, ci dirus, pardonu min, mia fraulino, mina estas kverko, sed tilio. Tilio, lime tree. Tilio. El tutmonda anecdotaro. Naivezzo. Knabino sesjara havis katon kaj pupon. Iu demandis ŝin, kiun el la du ŝi preferas. Ŝi ne volis respondi. Fine ŝi diris al li en la orelon: Mi preferas mian katon, sed ne diru, mi petas vin, tion al mia pupo. El unua legolibro de Cabe. Hawk. Ciam la fama angla admiralo Hawk estis ancorau knabo, cae la patro unuo foie prenis lin sur shipon, li admonis lin bone conduti, cae aldonis: Tiam mi esperas vidi vin capitano. Capitano? Criis la knabo. Cara patro, se mi ne esperus farigi admiralo, mi ne consentus esti maristo. Admoni, to admonish, admoni. Conduti, to behave oneself, conduti. El unua legolibro de Cabe. End of lesson. Efficaruso from the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Efficaruso. Iu vilaĝano petis sian tre avaran najbaron, ke li metu sur la limon inter la du ĝardenoj palisan barilon, ĉar la najbara kokinaro vagadis dum la tuta tago en lia ĝardeno. Tamen la avarulo rifusis, kaj jam la najbaro intencis alvoki la helpon de la juĝistoj, kiam li ŝajne kontenta kvietiĝis. Subite, je ĉies miro, oni ekvidis la malamatan avarulon starigi tre fortan lignan barilon. Sed amico, demandis la vilaĝanoj, rakontu kiamaniere vi atingis tion. Nu, tre simple, li diris. Iun matenon mi sendis al la najbaro 3 aŭ 4 ovojn, dirante, ke liaj kokinoj demetis ilin en mia ĝardeno. Jam la sekvintan tagon li komencis konstrui la barilon. Tio estas ĉiam pli malkara ol doni okupadon al la advokatoj.
El tutmonda anecdotaro. Vocabulary. Peti, to beg, peti. Limo, boundary, limo. Paliso, palings, paliso. Vagi, to wander, vagi. Alvoki, to invoke, alvoki. Shine, apparently, shine. Subite, suddenly, subite. Quieta, quiet, quieta. Advocato, lawyer, advocato. End of efficaruso. Jupitero kai Cevalo from the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Jupitero kai Cevalo. Patro del bestoi cae del homoi, diris Cevalo, proximigiante alla trono de Jupitero. Oni diras che mi estas unu el la plei bellae bestoi. Mi mem credas tion, tamen shainas al mi che multon en mi oni devus plibonigi. Kion lau via opinio oni povus plibonigi en vi? Parolo, mi estas preta lerni de vi, diris Jupitero ridetante. Eble me curos ancora pli rapide, se miai piedoi estus pli longai cae pli maldicai, longa cigna colo ornamus miri, pli largia brusto, pli grandigus miain fortoin, cae char vi destinis min por porti vian favoratan homon, vi povus sur mian dorson meti pretan celon. Bone, diris Jupitero, attendo momenton. Cae li creis camelon. Ecvidinte la novan beston, la Cevalo extremis del timo cae abomeno. Jen la altae piedoi, ciain vi desiris, diris Jupitero, jen la longa cigna colo, largia brusto, cae preta celo. Ciu vi desiras, che mi tiel alformigu vin? El unua legolibro de Cabe. Vocabulary. Trono, throne, trono. Shiny, to seem, shiny. Preta, ready, preta. Signo, swan, signo. Ornami, to ornament, ornami. Brusto, chest, brusto. Destini, to destin, appoint, destini. Salo, saddle, salo. Tremi, to tremble, tremi. Abomeno, disgust, abomeno. End of Jupitero kai Cevalo. La homa corpo kai la sentoi from the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. La homa corpo kaj la sentoj. El serba esperantisto. Peto Johanon, ke li aproximiĝu, ke li paŝu al vi, por ke vi observu la trajtojn de lia vizaĝo. Lia frunto estas alta kun brune blondai haroi, liai vangoi estas rondai, lian mentonon kovras dika barbo, kiu kaŝas la gorĝon. Johanino jam faris longan marŝon. Ŝi jus haltis, ŝi spiras forte, ŝia kolo sin streĉas, ŝia brusto sin entendas, kaj skuiĝas ŝiaj flankoj. Ŝia koro forte batas. Ŝia sango rapide kuras en la arterioj kaj vejnoj. Ŝia haŭto fariĝis brula. Ŝi ŝajnas laca ne nur muskule, sed nerve kaj cerbe. Diru al ŝi, ke ŝi ripozu kaj ne restu stare.
ke si sidigu ŝin. Nun si sidas, si pene klinas siajn krurojn. Si povas movi nek la genuojn, nek la piedojn. Ec la brakoj rigide pendas de la ŝultroj. Si ne plu turnas la kapon. Si tuj ekdormos. Mi kuŝis sur la tero mem. Tiam la dorso, la ventro, la membroj, ec la ostoj iom suferis. Oculo blinda ne vidas lumon. Orelo surda ne audas sonoin. Buŝo muta ne diras vortoin. Coro fermita ne ĝuas amon. Tiu ĉi frukto, antaŭe acida, estas nun matura. La naso flaras ĝian odoron agrablan. La mano esploras ĝian glatan ŝelon. Baldaŭ la dentoj mordos ĝian molan karnon, kaj la lango gustumos ĝian dolĉan sukon. Momenta silentu, vi faros plezuron al mi, kaj mia kapdoloro malaperos. Vocabulary. Traito, feature, traito. Frunto, forehead, frunto. Bruna, brown, bruna. Vango, cheek, vango. Mentono, chin, mentono. Barbo, beard, barbo. Gorgio, throat, gorgio. Ettendi, to extend, stretch out, ettendi. Scui, to shake, scui. Sango, blood, sango. Arterio, artery, arterio. Veno, vein, veno. Hauto, skin, hauto. Muscolo, muscle, muscolo. Nervo, nerve, nervo. Cerbo, brain, cerbo. Cruro, leg, cruro. Ventro, belly, ventro. Membro, limb, member, membro. Osto, bone, osto. Giui, to enjoy, giui. Esplori, to examine, esplori. Glata, smooth, glata. Scello, rind, bark, scello. Carno, flesh, carno. Suco, juice, suco. End of La Homa Corpo kaj la Sentoj. Antaŭfabelo from the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Antaŭfabelo. El fabeloj al Helenjo, el rusaj rakontoj. Baju, baju, baju. Unu okuleto de Helenjo dormas, alia rigardas. Unu oreleto de Helenjo dormas, alia aŭskultas. Dormu, Helenjo, dormu, belulino, kaj paĉjo rakontos fabelojn. Credeble, ĉiuj estas tie ĉi. Kato kaj vilaĝa hundo, griza muzeto, kaj grileto sub la forno, makulkolora sturno en kaĝo, kaj malpacema koko. Dormu, Helenjo, tuj la fabelo komenciĝos. Jen la alta luno jam rigardas en la fenestron. Jen straba leporo, kiu lame forkuras, jen lupaj okuloj, kiuj eklumiĝas per flavaj fajretoj. Alflugas maljuna pasero al la fenestro, frapas per la beko sur vitron, kaj demandas, ĉu baldaŭ? Ĉiu estas ĉi tie, ĉiuj kolektiĝis, kaj ĉiuj atendas la fabelon al Helenjo. Unu okuleto de Helenjo dormas, alia rigardas. Unu oreleto de Helenjo dormas, alia aŭskultas. Baju, baju, baju. Mamin Sibiriak. Note. Baju,
Rusa interjekcio, rekantaĵo por domigi infanojn. Vocabulary. Aŭskulti, to listen. Aŭskulti. Fabelo, story. Fabelo. Griza, grey. Griza. Muso, mouse. Muso. Grilo, cricket. Grilo. Forno, stove. Forno. Maculo, spot. Maculo. Sturno, starling. Sturno. Straba, squinting. Straba. Leporo, hare. Leporo. Lupo, wolf. Lupo. Flava, yellow. Flava. Beco, beak. Beco. Paccio, daddy. Paccio. End of Antalfabelo. Section 57 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Sonia Ellen Kisa. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Section 57. Edziniĝo de ratino. El japanaj rakontoj. Maljuna rato havis filinon. Ĝi volis edzinigi tiun ĉi kun iu plej forta en la mondo. Ĝi unue iris al la luno, pensante ke la luno estas la plej forta en la mondo. Sed la luno diris: min tre ofte malhelpas la nubo, kaj mi neniel povas forpeli ĝin. Tiam ĝi sin turnis al la nubo, pensante ke la nubo estas pli forta ol la luno. Sed la nubo diris: min ĉiam dispelas la vento, kaj mi neniam povas al ĝi kontraŭstari. Trie ĝi iris al la vento, pensante che la vento estas pli forta ol la nubo. Sed la vento diris: la muro staras kontraŭ mi, kaj mi tute ne povas trapasi ĝin. Fine ĝi iris al la muro, pensante che la muro estas pli forta ol la vento. Sed la muro ankaŭ diris: via familio ĉiam min mordadas, kaj mi ne povas tion haltigi. Jen ĝi komprenis, ke ratino nur devas edziniĝi kun rato, kaj reveninte hejmen, ĝi edzinigis sian filinon kun juna rato de sia najbareco. Ko Kajiwara. Nubo, cloud. End of section 57. Recording by Sonia Ellen Kisa. www.kisa.ca. Chapter 58 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Mike Conway. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Chapter 58. Infana versaĵo. Eta manjo flindre sidis inter cindre. Etajn piedfingrojn ŝi varmigis. Ŝin vidis patrineto, punigis filineto, ĉar ŝi la novajn vestojn malpurgis. John Ellis, el The British Esperantist. Cindro, cinder, ash. Fingro, finger. End of chapter 58. Recording by Mike Conway, Denver, Colorado. www.dsemedia.com. La Domo de Jacques from the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording.
All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Mike Conway. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. La domo de Jacques. Jen estas la domo konstruita de Jacques. Jen estas la greno, kiu restis in la domo konstruita de Jacques. Jen estas la rato, kiu manĝis la grenon, kiu restis in la domo konstruita de Jacques. Jen estas la kato, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis in la domo konstruita de Jacques. Jen estas la hundo, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis in la domo konstruita de Jacques. Jen estas la bovino, kun kurba korno, kiu ĵetis la hundon, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis in la domo konstruita de Jacques. Jen estas tutsola la virgulino, kiu melkis la bovinon, kiu ĵetis la hundon, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis in la domo konstruita de Jacques. Jen estas la viro, ĉifone vestita, kiu kisis la virgulinon tutsolan, kiu melkis la bovinon, kiu ĵetis la hundon, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis en la domo konstruita de Jacques. Jen estas la preĝisto, tute razita, kiu edzigis la viron ĉifone vestitan, kiu kisis la virgulinon tutsolan, kiu melkis la bovinon, kiu ĵetis la hundon, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis en la domo konstruita de Jacques. Jen estas la koko, matene kriinta, kiu vekis la preĝiston tute razitan, kiu edzigis la viron, ĉifone vestitan, kiu kisis la virgulinan tutsolan, kiu melkis la bovinon, kiu ĵetis la hundon, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis en la domo konstruita de Jacques. Jen estas la farmomastro grensemanta, kiu posedis la kokon, matene kriintan, kiu vekis la preĝiston, tute razitan, kiu edzigis la viron, ĉifone vestitan, kiu kisis la virgulinon tutsolan, kiu melkis la bovinon, kiu ĵetis la hundon, kiu turmentis la katon, kiu mortigis la raton, kiu manĝis la grenon, kiu restis en la domo konstruita de Jacques. Rato, rat. Kato, cat. Curva, curved. Corno, horn. Sola, alone, solitary. Melki, to milk, milk is lacto. Cifono, rag. Farmi, to farm or take on lease. Semi, to sow, seed. Possedi, to possess. End of La Domo de Jacques. Recording by Mike Conway, Denver, Colorado. www.dsemedia.com. Section 60 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Sonia Allen Kisa. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Section 60. Ezopa fabelo. Unu azeno trovis leonan felon. Gi ricevis la ideon vesti sur sin la felon, cae, ŝajnigante sin leono, terurigi la homojn kaj bestoin. Pensite farite. La azeno ŝajnis esti potenca leono. La unua viva estaĵo, kiun ĝi renkontis, estis malriĉa sed talenta komercisto, portanta kelkajn komercaĵojn sur sia dorso. Li terurigis vidante la leonon, kio tre amusis la azenon. Nun la azeno, intensante pligrandigi la efikon, ekblekis. Ia, ia, ia.
Sed jen, nia komercisto rekonis la azenon per gia voĉo, captis gin, cae devigis gin vendi malcarege la leonan felon. El lingvo internacia. Azeno, ass. Felo, hide. Shiny, to seem to be. Commerci, to trade. Dorso, back. Intensi, to intend. Bleci, to cry like an animal. Cara, dear. Potenza, powerful. End of section 60. Recording by Sonia Allen Kisa, www.kisa.ca. Section 61 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Sonia Allen Kisa. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Section 61. Proverboi. Etso homara estas eraro. Nur tiu ne eraras, kiu neniam ion faras. Por riĉulo fasto, por malriĉulo festo. Mesuri laŭ sia metro. Kia la semo, tia la rikolto. Riĉigas ne enspezo, sed prudenta elspezo. Kun kia vi festas, tia vi estas. Ju pli da ĵuroj, des pli da suspekto. Corvo al corvo oculon ne picas. En infano vidiĝas, kia homo fariĝos. Unufoje ŝtelinta restas ĉiam ŝtelisto. Capo estas por tio, ke ĝi zorgu pri ĉio. Belaj rakontoj el trans la montoj. Mofo Zamenhof. Fasto, fast. Mesuri, to measure. Ricolto, harvest. Enspezo, income. Elspezo, outlay. Juro, oath. Suspecto, suspicion. Corvo, raven. Pici, to stab. End of section 61. Recording by Sonia Allen Kisa, www.kisa.ca. Section 62 of the Esperanto Teacher. Lizzie, Else, Elisabeth. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Lizzie, Else, Elisabeth, de Ferenc Herceg, el hungaraj rakontoj. Mi amis nur mian patrinon kaj Lizzie, krome neniun en la tuta mondo. Kun ŝi, kun Lizzie, mi jam ligis amikecon,
Ciam mia malgranda fratino mortis je angino, tiam farigis tre silente en nia domo. Malantaŭe, ĉirkaŭ la ĉevalstalo, bruis ja la knaboj poste, kiel antaŭe, sed al la loĝejo ili proksimiĝis nur sur la piedpintoj. Ili ne volis ĝeni la nigre vestitan virinon, kiu senĉese, kvazaŭ senspirite, la funebrajn ĉambrojn trapaŝis. De frua mateno gis malfrua vespero, en pensoen profundiginta, si travagis la loĝejon, senripose kiel la pendolo de l'orlogio, kvazaŭ si eterne iun aŭ ion serĉus. Iafoje si malfermis la ŝrankojn kaj tirkestojn laŭ vico. Tiam mi ciam vidis en ŝia mano malgrandajn infanorobojn, ŝuojn kaj antaŭtukojn, kiujn ŝi longe rigardis kaj karesis, por ilin denove remeti kun la pupoj, la skribkajeroj kaj ĉiuj aliaj objektoj, kiuj jam apartenis al mia malgranda fratino. Pri mi ŝi tute ne okupiĝis. Si nun pli amis la mortinton ol ĉiujn vivantojn, kaj tamen en mi ĉiam ŝteliris post ŝi. Se mi iafoje ŝian robon ekprenis aŭ ŝian brakon karesis, por ke ŝi min nur rimarku, ŝi ekrigardis min indiferente per ŝiaj karaj de nokta plorado lacaj okuloj, aŭ diris: "Kion vi volas, Janko? Ĉu mi devas doni al vi oranĝojn?" Ŝi tiam eltiris la tirkeston, kie la oranĝoj kuŝis, kaj lasis min elekti, kion mi volis. Kaj mi tute ne volis oranĝojn, mi nur restis jaluza je mia malgranda mortinta fratino. Vocabulary. Ligi, to bind, ligi. Angino, quinsy, angino. Stalo, stable, stall, stalo. Pinto, point, pinto. Geni, to trouble, disturb, geni. Funebro, mourning, funebro. Pendolo, pendulum, pendolo. Shranko, cupboard, shranko. Tirchesto, drawer, tirchesto. Vizo, turn, vizo. Antautuco, apron, antautuco. Lazza, weary, lazza. Jalousa, jealous, jalousa. End of lesson 62. Section 63 of The Esperanto Teacher. Ventega Nocto. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Ventega Nocto de Heinrich Bandlau, el Nordgermanaj rakontoj. La ventego kriegis kaj bruegis dum la malluma nokto, kaj blovege pelis la foliojn antaŭ si. Kia sonado estis en la aero! De malproksime venas la ventego, el la regiono kie estas la altaj montoj kaj la granda akvo, el la malvarma nordo. Ĉio, kion ĝi ekkaptas dumvoje, devas kunflugi. Ĝi pelas la foliojn alten, tiel ke ili kirle flugas, kaj en sia timo saltas unu super la alia. Jen ĝi permesas al ili dum memento reconciigi, ili opinias ke nun ĉesis la sovaĝa pelado, ke ili povas trankvile mallevigi teren.
Jen la sovaĝulo ree ekkaptas ilin, kaj la ludo denove komenciĝas. Nun ĝi estas en la torfejo. Tie ĝi trovas nenion kun kio ĝi povus petoli. Tiam ĝi atakas pluvnubon, kiu ĵus volis ekpluvi, puŝegas en ĝian flankon, ĝis ĝi tuj disflugas. Jen la blovulo venas en la arbaron kaj furiozas inter la arboj, kiuj ĝemas kaj krakas. Ankoraŭ salton, kaj nun ĝi estas ĉe la lerneja domo, kiu staras kaŝite en arbetaĵoj inter la du vilaĝoj. Ho, kiel ĝi ĝojkriegas ekvidante la malnovan kadukan domon. Tie ĉi mi devas eniĝi. Per ĉiuj pordoj ĝi bruegas kaj skuas ilin, provante malfermegi ilin, sed vane. Ec ne la lignan kovrilon de la truo en la frontono ĝi povas deŝiri, kvankam la rustiĝintaj hokoj preskaŭ ne plu povas teni ĝin. Sed almenaŭ ĝi klakas kaj frapegas per ĝi, tiom ke la edzino de la instruisto vekiĝas. Vocabulary. Nordo, the north, nordo. Kirli, to whisk, to twirl, kirli. Conscii, to be conscious, conscii. Opinii, to be of opinion, opinii. Torfo, peat, torfo. Petoli, to play, to tease, petoli. Furiosi, to rage, furiosi. Gemi, to groan, gemi. Cracchi, to crack, crackle, cracchi. Caduca, decayed, infirm, caduca. Scui, to shake, scui. Vane, in vain, vane. Frontono, gable, frontono. Rusti, to rust, rusti. Hoco, hook, hoco. Clacchi, to clack, to clap, clacchi. End of section 63. The Esperanto Teacher, section 64. En Pirin. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Section 64. En Pirin, de Ivan Minchev. El Bulgarai rakontoj. Klime perdis la vojon. La blovegoj estis kovrintaj ĉion, valojn, montetojn, vojojn, kampojn. Li eliris hieraŭ ĉe bona vetero el la vilaĝo. Kaj nun? Dum tutaj horoj li vagadis en Pirinmonto, kaj li ne scias kie li troviĝas, kien li iras, kion li renkontos. Li komprenis nur unu, ke malproksime li estas de sia vilaĝo, en nekonataj montaj dezertoj, en la regno del sovaĝaj bestoj kaj de la pereo. Subite li ekvidis tra la krepusko multajn nigrajn ombrojn, kiuj iris senbrue sur la neĝo. Kiu estas tiu ĉi? Ĉu lupoj? Ili estas tuta aro kaj venas de la dekstra flanko. Ili bojas, li ekkuregas. La malsata aro rapide lin sekvas kun sovaĝaj bojoj. Kiom da tempo li kuris, li ne memoras. Antaŭ li ĉiam nudaĵo, ĉiam dezerto, ĉiam neĝa kampo. Subite Klime vidas, ke antaŭe ekmoviĝas io.
lumai punctoi brilas, cae lin rencontas. La bestaro elsendis quelcain lupoin por fermi lian iradon. Clime vidis teruran ne eviteblan morton. Tiam li ree eccorregis kiel frenezulo maldextren al nova directo, sur ia crutajo malsupren, cae post li la lupoi. Li dufoje implicigis jes sia scarpo, cio trenis, cae li ecfalis. Troviginte en la valo, Clime gioie vidis che li eniras en ian villagion. Cia gi estas, ciu pomaca, ciu cristana, li ne pensas, char la luparo lin persecutas ec tienci. Gi iras post liai calcanoi. Li enŝovigis en ian pordegon, ciun verŝajne la ventego malfermis, cae li alcuris al la fenestro, ciu lumis, cae la lupoi ancau curas post li. Clime ŝovis malgentile la pordon, cae eniris en neconatan domon. Li ecgemis, li vidis bulgaran cristanan domon, cae la sanct figurujon, cae antau gi la sanct lapeton. La flamo malclare briletis, cae extingigis ancorau. El la crepusco eliris iai homoi. Li circau rigardis mirege, cia li trovigas? Subite Clime excias, che li estas en sia heimo. La ciopovanto estis directinta liain vagadoin al lia villaggio, al lia domo, ciam li pensis che li iras en tute malsaman directon. Footnote: Pomako estas bulgaro fariginta Mahometano. Vocabulary. Clime, a man's name. Clime. Blovego, storm. Blovego. Valo, valley. Valo. Sovagia, wild. Sovagia. Crepusco, twilight. Crepusco. Boyi, to bark. Boyi. Nuda, bare. Nuda. Puncto, point. Puncto. Eviti, to avoid. Eviti. Freneza, crazy. Freneza. Implici, to entangle. Implici. Scarpo, scarf. Scarpo. Persecuti, to follow in order to harm. Persecuti. Shovi, to shove, push. Shovi. Verŝajne, apparently. Verŝajne. Extingi, to extinguish. Extingi. End of section 64. The Esperanto Teacher, section 65. Somera pluvado. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Section 65. Somera pluvado de J. P. Jacobsen. El proso el danai norvegai autoroi. Estis premante varmege, la aero vibris pro varmo, cae crom tio estis tiel kvieta, nenio alia sin movis, ol la coccinelloi, tie sur la urticoi, cae kelke da velkitae folioi, cui puŝis sur la herbo, cae curbigis sin cun etae ecmovoi, quasau contiritae de la sunae radioi. Cae tiu homo sub la querco, li cuŝis spiregante cae melancolie. Senespere li rigardis supren alla cielo. Li cantetis iom, cae cedis, faifis per la buŝo, cae cedis ancau je tio, turnis cae returnis sin,
rigardis malnovan talpan terataĵeton, kiu tute helgrizigis pro sekeco. Subite eta ronda nigra maculo vidigis sur la grisa tero, ancora unu, du, tri, kvar, multai, ancora pliai, la tuta altaĵeto farigis malhelgrisa. La aero estas nur longai malhelai strekoi, la folioi clinigis cae balancigis, sibleto pli lautigiantigis sub lego, sonis, aquo fluegis teren. Cio briletis, faeretis, cracetis, folioi, branchioi, truncoi, cio brilis de aquagio, cio goteto falanta teren, herben, stonen, cien, disrompigis cae dissprucis en miloin da etae perloi. Malgrandai gutoi pendis tie iom da tempo cae farigis grandai gutoi, mal suprenfalis tienci, unuigis cun aliai gutoi, formis fluetoin, malaperis ensulcetoin, enfluis grandain truoin, cae elfluis malgrandain forconducis polvon, lignagetoin cae folio pezoin, fixigis sur rifoin, cae de nove liperigis, turnigis cae ree surifigis. Folioin ne istintain cune de la tempo, ciam ili estis burgionoi, collectis la aquajo. Musco, neni igita de sequezzo, exfelis cae farigis mola, cifa, verda cae sucplena. Cae scimo, quiu prescau farigis polvo, disfatigis en gratiae maculoi, cun brilo kiel silco. La convolvoloi lasis plenigi siain blancain calicoin gis la rando, interpusis ilin cae versis la aquon sur la capoin del urticoi. La dicae nigrae arbarlimacoi affablege rampis antauen, cae rigardis danke la cielon. Cae la homo? La nud capa homo staris mese en la pluvo, lasante la gutoin sibli en haroin, brovoin, oculoin, nason, buŝon, cracetis per la fingroi je la pluvo. Iom levis iafoje la piedoin, quasau li intensis danci. Excuis jam ca jam sian capon, ciam tro multe da aquo estes en la haroi, plengorge cantis sen pripensante tion cion li cantis, tiel plene la pluvado lin occupis. Vocabulary. Vibri, to vibrate, vibri. Coccinello, ladybird, coccinello. Urtico, nettle, urtico. Velki, to wither, velki. Fifi, to whistle, fifi. Talpo, mole, talpo. Streco, streak, streco. Clini, to bend, clini. Sibli, to hiss, sibli. Spruzzi, to spurt, to gush, spruzzi. Sulco, furrow, sulco. Truo, hole, truo. Rifo, reef, rifo. Burgiorno, bud, burgiorno. Musco, moss, musco. Sveli, to swell, sveli. Chifi, to crinkle, crumple, chifi. Scimo, mildew, mould, scimo. Grazia, graceful, grazia. Convolvolo, convolvulus, convolvolo. Calico, chalice, calix, calico. Limaco, slug, limaco. Brovo, brow, brovo. Nuda, bare, nuda. End of section 65. Somera pluvado. The Esperanto Teacher, section 66. Kion ne comprenas la hirundoi kai papilioi. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org.
The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. Section 66. Kion ne comprenas la hirundoi kai papilioi. De Victor Gomulitsky, el Pola Antologio. Iom pli malproxime cusis flava grencampo. Malalta barilo apartigis gin del construaĵoj kaj del malgranda placeto antau ili. La barilo formis angulon, kaj en la loko, kie kunigis du ĝiaj oblikvaj duonoj, ĝi havis pordegon, altan, larĝan, kaj en tiu momento tute malfermitan. Ni proximigis al la malalta barilo. Agno ne havis ancora sufficie da tempo por apogi al gi sian ombrelon, ca jam en la flava domo oni malfermis la pordon, ca viro starigis ce la soilo, ca laute demandis, "Ĉu vi iras eksterlandon?" Ni comprenis. La barilo, malzorge construita el curbai bastonoi, estis io pli grava ol limo de campara propraĵo. Ĉi tiu barilo apartigis du nacioin, du landoin, du civilizaioin. La sekalo, crescanta post ĝi, estis jam germana sekalo. La cejanoj, kiuj kiel bluoj lumetoj bruletis inter la spikoj, estis jam germanaj cejanoj. Germana estis ec la vento fluganta de tie cune cun la miela odoro del convolvoloi. Compreneble, Agno devis rifusi al si la ricigon de sia bucedo per germanai floroi, cae si tui sciigis prigi la laute demantan viron. Li reigis domon tranquilliginta, sed sendube quelcae paroi da viglai. Quancam nevideblai oculoi observis ciuin niain movoin. Cun stranga sento ni comencis rigardi circaue. Kial? Demandis Agno, large malfermante la oculoin. Sequi la spico, quiu elcrescis tie ci el graino al portita de tie de la vento, estas nia, sed milionoi da aliai spicoi, giai fratoi, estas fremdai nur tial, che ili crescas unu pasion pli malproxime. Mi penis clarigi al si, che tio ci estas tute natura, ec necessega. Por kiu? Anstatau respondo, mi levis la ŝultrojn. Occupatai de la penso pri la divido, ni turnis la oculoin alla cielo, serciante ancau sur ĝi liman linion. Sed la cielo estis nur unu, ne dividita. Ni rigardis la sunon. Ancau la suno estis nur unu, ne dividita. En la sama momento papilio, quiu sidis proxime de ni sur la barilo ca jen etendis, jen altiris siain rugiain flugiletoin cun argenta subajo, rapide levigis ca transflugis a la germana flanco. Gi longe flirtis tie super la balancigiantai spicoi, ca trovinte amicon au amicinon ancorau pli tranquille revenis. Samtempe, kelke da hirundoi, antau sentante proximigion de fulmotondro, comencis cun lauta pepado rond flugi mal proximen cae senpune trans la limon. Vi vidas! Crias Agno cun infana triumfo, la hirundoi cae papilioi no consentas la necessecon, pri quiu vi tiel sage parolis. Ci ciui sen considerai vortoi mal gioiigis min. Ah, Agno, diris mi riproce, ciu vi forgesis, che la homo estas pli sagia cretajo, ol la flirtemai birdoi, cae papilioi sen pripensai?
Vocabulary. Greno, corn, greno. Plazo, place, square, plazo. Apoghi, telenon, apoghi. Ombrello, umbrella, parasol, ombrello. Soilo, threshold, soilo. Lauta, loud, lauta. Secalo, rye, secalo. Ceyano, corn blue bottle. Ceyano. Mielo, honey, mielo. Bucedo, bouquet, bucedo. Paro, pear, paro. Spico, ear of corn, spico. Lineo, line, lineo. Papilio, butterfly, papilio. Flirti, to flutter, to wave, flirti. Fulmo, lightning, fulmo. Tondro, thunder, tondro. Pepi, to chirp, pepi. End of section 66. Section 67 of the Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Sonia Allen Kisa. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians. By Helen FRYER. Section 67. Printempo venos. Se la naturo rigidigas, deprem del vintro frostiganta, se tute per la neg covrigas je longe tero ectormanta. Amico cara, vi ne ploru? Printempo venos, cae somero, che la naturo ree floru, che verdu, revivigiu tero. A. Naumann. End of section 67. Recording by Sonia Allen Kisa, www.kisa.ca. The Esperanto Teacher, section 68. La vojo. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians, by Helen FRYER. Section 68. La vojo, de el Zamenhof, el fundamenta crestomatio. Tra densa mallumo brilletas la celo, al quiu courage ne iras, simile al stelo en nocta cielo, al ni la directon gi diras. Cae ne timigas la noctoi fantomoi, nec patoi del sorto, nec mocoi del homoi, char clara cae recta cae tre definita, gi estas la voi electita. Nur recte, courage, cae ne flancigiante, ni iru la vojon celitan, ec guto malgranda constante frappante traboras la monton granitan. L'espero, l'obstino, cae la pacienzo, jen estas la signoi, per quies potenzo, ni pasio, post longo laboro, atingos la celon en gloro. Ni semas cae semas, neniam lacigas, pril tempoi estontai pensante. Cent semoi perdigas, mil semoi perdigas, ni semas cae semas constante. Hot cesu, mocante la homoi admonas, ne cesu, en cor al ni sonas, obstine antauen, la nepoi vin benos, se vi patience eltenos. Se longa secezzo, au ventoi subitai, vel cantain folioin desciras, ni dankas la venton, cae repurigitai, ni forton pli freshan aciras. Ne mortos jam nia bravega anaro, gin jam ne timigas la vento, nec staro,
obstina gi pasas, provita ardita, al cel uno foion signita. Nur recte, courage, cae ne flancigiante, ni iru la voion celitan, ec guto malgranda, constante frappante, traboras la monton granitan. L'espero, l'obstino, cae la pacienzo, jen estas la signoi, per quies potenzo, ni pasio, post longa laboro, attingos la celon en gloro. Vocabulary. Celo, aim, celo. Simile, like, simile. Fantomo, phantom, apparition, fantomo. Sorto, fate, sorto. Moco, mockery, moco. Electi, to choose, electi. Flanco, side, flanco. Guto, drop, guto. Frappi, to strike, frappi. Bori, to bore, bori. Signo, sign, signo. Attingi, to attain, attingi. Lazza, weary, lazza. Semo, seed, semo. Cesi, to cease, cesi. Admoni, to exhort, admoni. Coro, heart, coro. Vento, wind, vento. Subita, sudden, subita. Velci, to wither, velci. Desciri, to tear from, pluck off, desciri. Acquiri, to acquire, acquiri. Provi, to make trial of, provi. Hardi, to harden, hardi. End of section 68. La voyo. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. This recording by Nicholas James Bridgewater. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER. El la parolo de doctoro Ludovico Lazaro Zamenhof en la Guildhall urbo Londono la 21 de Augusto 1907. La dua culpigo, kiun ni ofte devas audi, estas tio, ke ni esperantistoj estas malbonaj patriotoj. Char tiuj esperantistoj, kiuj traktas la esperantismon kiel ideon, predikas reciprokan justecon kaj fratecon inter la popoloj. Kaj, char laŭ la opinio de legentaj ŝovinistoj, patriotismo konsistas en malamo kontraŭ ĉio, kio ne estas nia, tial ni, laŭ ilia opinio, estas malbonaj patriotoj. Kaj ili diras, ke la esperantistoj ne amas sian patrujon. Kontraŭ tiu ĉi mensoga, malnobla kaj kalumnia kulpigo ni protestas plej energie, ni protestas per ĉiuj fibroj de nia koro. Vi staras nun antaŭ miaj okuloj, mia kara litovujo, mia malfeliĉa patrujo, kiun mi neniam povas forgesi, kvankam mi forlasis vin kiel juna knabo. Vi, kiun mi ofte vidas in miaj sonĝoj, vi, kiun nenia alia parto de la tero iam povos anstataŭi en mia koro, vi atestu, kiu vin pli multe, pli kore, kaj pli sincere amas. Ĉu mi, idea esperantisto, kiu revis pri frateco inter ĉiuj viaj loĝantoj, kvankam mi devis bedaŭrinde forlasi vin, simile al multaj centoj da miloj da aliaj viaj filoj, aŭ ĉu tiuj personoj, kiuj deziras, ke vi apartenu nur al ili, kaj ĉiuj aliaj viaj filoj estu rigardataj kiel fremduloj aŭ sklavoj?
Ho patriotismo, patriotismo, kiam fine la homoi lernos compreni giuste vian senson? Kiam via sancta nomo cessos esti armilo en la manoi de diversae malhonestuloi? Kiam fine ciu homo ricevos la raiton, cae la eblon, algluigi per sia tutta coro al tiu pezzo da tero, ciu li nascis. Longe dauros ancora malluma nocto sur la terro, sed ne eterne ci dauros. Venus iam la tempo, ciam la homoi cessos esti lupoi unui contra aliae, anstatau constante batali inter si, elŝiri la patrujon unui al aliae, per forte altrudi al si reciproce siain lingvoin cae moroin, ili vivos inter si pace cae frate, in plena interconsento ili laboros sur la terro, sur ciu ili vivas, cae contra tiui crudae fortoi de la naturo, ciui ilin ciuin egale atacas. Cae cune, cae interconsente, ili celados ciui al unu vero, al unu felicio. Cae se iam venus tiu felicia tempo, ci estos la fructo de constanta cae senlaca laborado de tiui homoi, quiuin vi vidas nun en ci tiu chambrego, cae quies nomo ancora tre mal multe conata, cae tre mal multe shatata, estas Esperantistoi. The British Esperantist. Culpo, fault, culpo. Trakti, to treat, trakti. Prediki, to preach, prediki. Gento, tribe, race, gento. Chauvinisto, chauvinist, chauvinisto. Litovujo, Lithuania, Litovujo. Sonjo, dream, sonjo. Attesti, to bear witness, attesti. Revi, to imagine, dream, revi. Bedauri, to regret, bedauri. Sclavo, slave, sclavo. Senso, meaning, senso. Raito, right, raito. Alglui, to glue to, stick to, attach. Alglui. Lupo, wolf, lupo. Trudi, to obtrude, trudi. Morro, manners, custom, morro. Pazzo, peace, pazzo. Consenti, to agree, consenti. Cruda, crude, rough, raw, cruda. Fructo, fruit, fructo. Shati, to prize, appreciate, like, shati. End of section. End of the Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen FRYER.